Aukafundur borgarstjórnar þann 27. nóvember settur. Gengið til dagskrá, tekið fyrir fyrsta dagskrámálið til að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins að Reykjavíkurborg hverfi frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu Orkuveitu Reykjavíkur. Til máls tekur Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér flutt tillaga Sjálfstæðisflokks að Reykjavíkurborg hverfi frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu Orkuveitunar og gjaldskrár verði lækkaðar til samræmis. Tillagan svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að hverfa frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu Orkuveitunar. Gjaldskrár Orkuveitunar verði lækkaðar og Reykvíkinga til samræmis. Fjármálaskrifstofu og stjórn Orkuveitunar verði falin nánari útfærsla gjaldskrárlækkana. Orkuveitan langverðmætasta eign Reykjavíkurborgar í fjárhagslegu tilliti. Borgin á tæplega 94% hlut í félaginu. Í kjölfar hrunsins réðist Orkuveitan í aðgerðir til að rétta við reksturinn. Það gerði flest fyrirtæki landsins. Orkuveitan bjó hins vegar við þann munað, ólíkt öðrum fyrirtækjum, að geta velt stórum hluta sinna rekstrarvandræða yfir á borgarbúa. Sérstakur árangur í rekstrinum var þannig að minnstum hluta fenginn með hefðbundinni hagræðingu, en að mestum hluta með gjaldskrárhækkunum, láni frá borgarbúum og frestun nauðsynlegra innviðafjárfestinga. Ráðstöfunum sem allar bitnuðu á borgarbúum. Þannig fólu tæplega 72% af hennu svokallaða plani í sér aðgerðir sem bitnuðu beint á borgarbúum. Aðgerðum sem leiddu af sér verri þjónustu sem borgarbúa neyddust þó til að greiða hærra verð fyrir í ljósi einangunarstöðu fyrirtækisins. Nú þegar rekstur Orkuveitunar hefur náð jafnvægi standa áform til ríflega 14 milljarða arðgreiðslna til eigenda næstu 6 árin. Samhliða birtast engin áform veglegar gjaldskrálækkanir til borgarbúa. Heimilin greiddu fyrir rekstrarvanda Orkuveitunar. Með sambærilegum hætti ættu þau að njóta ávaxtana þegar vel gengur. Reykjavíkurborg innheimtir nú þegar hæsta lögleyfða útsvar. Fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði eru í hámarki og krónutala fasteignagjalda fer hækkandi árlega samhliða síhækkandi fasteignamati. Þeir tekjustofnar sveitarfélagsins sem lög gera ráð fyrir eru nær fullnýttir. Þeir tekjustofnar sem löggjafinn áætlar að staðið geti undir grunnþjónustu sveitarfélags eru nær fullnýttir. Samt sem áður hefur Reykjavíkurborg ákveðið að seilast enn frekar í vasa borgarbúa með arðgreiðslukröfum á Orkuveituna, sem auðvitað leiða til óþarflega hárra þjónustugjalda á íbúa. Háar gjaldskrár sem leiða til arðgreiðslna í hendur stjórnmálamanna eru ekkert annað en dulbúin skattheimta. Það ekki lögmál að skattar og gjöld getu eingöngu hækkað en aldrei lækkað. Ef horfið yrði frá arðgreiðsluáformum mætti nýta samsvarandi fjárhæð til gjaldskrálækkana í Reykjavík. Auðvitað eru arðgreiðslur til eigenda í góðu árferði, sjálfsagðar og eðlilegar í hefðbundnum fyrirtækjarekstri. Orkuveitan þó annars eðlis. Hún orkufyrirtæki í almannaeigu. Hugmyndafræðin að baki fyrirtækinu var aldrei sú að reka veitur í hagnaðarskyni. Kjarnahlutverk Orkuveitunar og hefur alltaf átt að vera að veita trausta þjónustu og hagstæðu verði. Þann 1. október 2018 birti Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið yfirlit yfir lögmælt verkefni sveitarfélaga. Á listanum var tiltekinn rekstur rafmagnsveitna og hitaveitna. Má því skilgreina þjónustu Orkuveitunar sem hluta af grunnþjónustu Reykjavíkurborgar. Hér lagt til að Reykjavíkurborg hverfi frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu Orkuveitunar. Gjaldskrár verði lækkaðar og Reykvíkinga til samræmis. Þetta pólitísk ákvörðun. Hún byggir á þeirri pólitík að lækka skatta og álögur á íbúa. Hún byggir á því sanngirnissjónarmiði að skila rekstrar árangri Orkuveitunar aftur til borgarbúa, fólksins sem fjármagnaði planið á sínum tíma. Hún byggir á þeirri hugmyndafræði að einu eðlilegu arðgreiðslurnar af rekstri Orkuveitunar skulu renna í hendur raunverulegra eigenda, borgarbúa. Ávinningurinn væri tvíþættur. Orkuveitan færðist nær hlutverki sínu sem orkufyrirtæki í almannaeigu og borgarbúar fengi bót í heimilisbókhaldið. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar ræðunnar að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn, ég þakka Hildi Björnsdóttir borgarfulltrúa fyrir þessa yfirferð. Það auðvitað alveg hárrétt að Orkuveitan félag í eigu borgarbúa og ekki stjórnmálamanna og þess vegna langar mig að vita
af því að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi situr í stjórn Orkuveitunnar, hvort að það sé ekki hægt að gera hvort tveggja, bæði lækka gjaldskrár og greiða arð út til borgarbúa. Það fer auðvitað ekki í hendur stjórnmálamanna, það fer til borgarbúa og þetta er auðvitað pólitísk ákvörðun sem er tekin á vettvangi stjórnar Orkuveitunnar, gerir ráð fyrir. Og mér langar bara að vita hvort að loku sé skotið fyrir það að gera það. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, vissulega er hægt að gera þetta með ýmsum hætti, þetta er bara ákveðin leikfimi með fjármuni. Ég er hins vegar þeirrar skoðunar að einu eðlilegu arðgreiðslurnar séu að lækka gjaldskrár á íbúa, að skila fjármagninu beint aftur í hendur á íbúum. Þannig að ég lít ekki sem svo að við eigum annars vegar að greiða arð og hins vegar líka að lækka gjaldskrár. Við eigum bara að lækka gjaldskrár. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir á andsvaraður sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir þetta svar, en samkvæmt svona allri eðlilegri stjórnsýslu og mjög skýrri ábyrgð væri það þó ekki eðlilegt að taka þetta upp á vettvangi Orkuveitunnar. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er kannski rétt að árétta að þessi ákvörðun er ekki tekin á vettvangi stjórnar, heldur á vettvangi eigendafundar. Og það er einmitt eigendafundur hjá Orkuveitunni næsta föstudag og þá þykir mér eðlilegt að við í borgarstjórn sendum fulltrúum okkar sem sækja þann fund skýr fyrirmæli það hvernig við eigum að haga þessu í eigendastefnunni, arðgreiðslukröfum, sem ég legg hér til að við hverfum frá og lækkum öllu fremur gjaldskrár. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstur hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst prýðilegt að taka þetta til umræðu hér og það er ágætt tilefni í tengslum við eigendafund Orkuveitunnar sem er á föstudaginn, þó það séu raunar aðalfundir sem að taka ákvörðun arðgreiðslur hverju sinni. En ég verð að segja þó að þessi tillöguflutningur kemur nokkuð óvart og málflutningurinn sömuleiðis. Í stuttu máli þá er það þannig að frá upphafi hefur Orkuveita Reykjavíkur greitt eigendum sínum árlega greiðslur sem hafa verið ákveðnar á aðalfundum fyrirtækisins og hefur iðulega verið vísað til þeirra sem arðgreiðslna og slíka greiðslur höfðu einnig tíðkast hjá þeim borgarfyrirtækjum sem síðar runnu inn í Orkuveitu Reykjavíkur. Þetta hefur ekki verið einhver uppfinning þeirra sem hafa verið í borgarstjórn hverju sinni að því að auðvitað réð Sjálfstæðisflokkurinn mjög lengi ríkjum í borginni og tók þá út eðlilegan arð úr sínum fyrirtækjum. Heldur vert að minna á það þegar til Orkuveitunnar er stofnað með sérlögum að þá er sérstakt ákvæði þar sem að fjallar það að samkvæmt ákvæðinu skal við það miðað að Orkuveita Reykjavíkur skili eðlilegum arði með við það fjármagn sem er á hverjum tíma bundið í fyrirtækinu. Þetta er samkvæmt 4. málsgrein 6. greinar laga númer 139/2001. Það má eiginlega segja að þetta gildi almennt fyrirtæki í eigu sveitarfélaga og 5. málsgrein 7. greinar laga númer 45/1998 sveitarstjórnarlög segir mitt að með leyfi forseta sveitarfélög skulu setja sér stefnu arð og arðgreiðslu markmið í rekstri fyrirtækja sinna og stofnana og er heimilt að ákveða eðlilegan afrakstur af því fjármagni sem bundið er í rekstri þeirra. Tilvitnun lýkur. Þannig að vilji löggjafans og sýnin á þessi mál almennt er býsna skýr og
það þýðir raunar ekki að það hafi ekki verið deilt það stundum í borgarstjórn hvort að verið að taka eðlilega háar arðgreiðslur og jafnvel hefur verið deilt það og deilt á það að stundum hafi verið teknar of háar arðgreiðslur og það er ágætlega þetta fjallað í úttektarskýrslunni starfsemi Orkuveitunar sem að kom út 2012 en eitt frægasta dæmið strax eftir hrun þegar að rekstur fyrirtækisins stóð mjög höllum fæti, vægast sagt mjög höllum fæti og það hefði orðið í raun greiðslu þrot ef að ekki hefði verið gripið til þeirra björgunaraðgerða sem að meirihluti Bestaflokksins og Samfylkingarinnar greip til, að þá var deilt á það að undir forystu Sjálfstæðisflokksins var haldið áfram að taka arð út úr fyrirtækinu. Ég að rifja þetta upp til þess að undirstrika líka þrátt fyrir þessar deilur hvort á hverjum tíma væri tilefni eða nægilega sterk staða til að taka arð, að þá voru allir sammála eins og líka kemur fram í lögum og eigendastefnu fyrirtækisins sem allir flokkar stóðu saman að. Sammæli að vera eðlilegt að skilgreina og taka arð úr fyrirtækinu. Þannig haft eftir fyrrverandi borgarstjóra Hönnu Birnu Kristjánsdóttur sem að fór fyrir arðgreiðslu eftir hrun í úttektarskýrslunni með leyfi forseta. Það í lögum að fyrirtæki skuli taka eðlilegt afgjald af sínum rekstri til eigandans, skattgreiðanda. Þannig að það hefur aldrei verið umræða eða átökum þá á vettvangi borgarstjórnar hvort að ég greiða þetta. Þetta eðlilegt og sjálfsagt en hefur verið föstal í langan tíma, en það var algjörlega óverjandi að krefja öll svið borgarinn og alla þjónustu við almenning að taka á sig verulega lækkun kostnað vegna kreppunar en gera ekki slíka kröfur til OR, tilvitnun lýkur. Arður nefnilega ákveðin hagræðingakrafa til fyrirtækis eins og Orkuveitunar og arður líka afgjald af því fé sem bundið af hálfu almennings og borgarinnar sem eiganda í fyrirtækinu. Og það ekki lítið fé bundið í Orkuveitunni, það yfir 100 milljarðar og ég að rekja þetta hér vegna þess að þetta auðvitað heilmikil umræða sem löngu lokið víðast hvar hvort það sé eðlilegt að taka arð af því fé sem bundið í fyrirtækjum. Og það algjörlega ný stefna Sjálfstæðisflokksins bæði í sveitarstjórnum og þingi að það ekki gera það. Og ég saknaði þess mjög ekki væri færð einhver þungvæg rök fyrir þeirri grundvallar stefnubreitingu. Það var svona bara að því bara. Við getum verið minnug þess að þegar Orkuveita Reykjavíkur stofnuð þá áttum við fyrirtækið með fjölmörgum sveitafélögum hér í nágrenninu. Fjölmörgum. Garðabæ og Hafnarfirði svo dæmi sér tekið sem ákváðu að selja sinn hlut og láta borgarbúa bera kostnaðinn og áhættuna af því að binda fé í Orkuveitu Reykjavíkur til framtíðar en leystu sinn arð og eignarhlut út með greiðslum. Íbúar í þessum sveitafélögum komu ekki með neyðarlán eða björgunarlán til Orkuveitunar þegar hún stóð höllum fæti 2011. Það gerðu hins vegar borgarbúar og lánuðu 12 milljarða. Það þess vegna eðlilegt og eðlilegt í raun að þeir sem að eiga gæta hagsmuna borgarbúa kalla eftir eðlilegum arði af áhættunni sem fólki í því að eiga félagið, af ábyrðunum sem við stöndum í á bakvið lánum og arðinum af því fé sem bundið í Orkuveitinu og ekki að nýtast í aðra hluti á sama tíma. Þessar umræður hvort það væri verið að taka of mikinn arð og ég hélt eldheitar ræður gegn því að taka út arð úr nær gjaldþrota fyrirtæki hér eftir hrun, teka fram. Það var búið með áhættu sjónarmið og mikla ábyrgða leiðarljósi í arðgreiðslu skilyrðum sem að voru sett líka í sátt eftir að hinn formlega eigendastefna var komin til
og búið að búa fjárhagslega þætti og fjármál Orkuveitunar á miklu ábyrgari hátt heldur en áður eftir að Sjálfstæðisflokkurinn var farinn frá völdum. En hann var eins og málefnalegur í sinni þátttöku í þeirri umræðu og tók undir að það væri eðlilegt að taka arð og tók undir arðgreiðslu skilyrðin að öðru leyti. Það er athyglisvert að það verða að fetta fingur út í töku arðs frá síðustu árum. Skoðum aðeins tölurnar sem verið að gera athugasemdir við. Hagnaður Orkuveitu Reykjavíkur árið 2016 sem arðgreiðslurnar á síðasta ári tóku mið af var 13,4 milljarðar. Skuldir það ár lækkuðu 17,2 milljarða. Eigið fé jókst 6,7 milljarða og var 121,5 milljarður í árslok. Ef við skoðum hvað arðgreiðslurnar sem teknar voru, aðeins 750 milljónir, voru hátt hlutfall af eigið fé, það hlutfall 0,6%. 0,6%. Ef það má gagnrýna eitthvað, þá má gagnrýna það hversu íhaldssam þessi arðgreiðslumarkmið eru og það að féð beinlínis hleðst upp sem eigið fé hjá Orkuveitu Reykjavíkur fyrir vikið. Hærri arðgreiðslur myndu skapa aukið aðhald í rekstrinum og núna höfum við lagt fram og samþykkt tillögu stofnun ábyrgðasjóðs til þess að standa á bakvið ábyrgðir sem borgarsjóður í, meðal annars gagnvart B-hlutafyrirtækjunum og það er eðlilegt að borgarsjóður innheimti arð af fyrirtækjunum til þess að hafa til að dreifa þegar þarf að halda meðal annars í þessum ábyrgðasjóði. Þannig að þessi kúvending Sjálfstæðisflokksins nokkuð furðuleg, tímasetningin á henni ennþá furðulegri því að ekkert í afkomutölum eða fjárhag Orkuveitunar kallar á þetta, né heldur það að ekki hafi tekist að stíga skrefi að lækka gjaldskrár á undanförnum misserum því að það er nákvæmlega það sem að gert hefur verið og þess vegna legg ég til hið augljósa að þessi tillaga verði felld. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og næst. Og einn borgarfulltrúi, Hildur Björnsdóttir, hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti biður að gefa sér merki tímalega. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er svolítið sérkennilegt að setja hérna undir löngum söguskýringum það sem fólki sem löngu kannski horfið að vettvangi stjórnmálana kann hafa fundist arðgreiðslur og Orkuveitunni einhvern tímann í gamla daga. Það er bara málinu algjörlega óviðkomandi núna. Við erum að ræða stefnu okkar hér í dag, þessa hóps sem situr hér í þessum sal. Borgarstjóra Degi B. Eggertsssyni var tíðrætt að borgarbúar hefðu lánað Orkuveitunni 12 milljarða sem var partur af planinu. Það er vissulega rétt, en það var sérstaklega samið það hvernig þetta endurgreiða þetta lán. Að baki þessu láni liggja lánasamningar og það er samið að það skuli endurgreitt með afborgunum, vöxtum og verðbótum. Ekki afborgunum, vöxtum, verðbótum og arðgreiðslum. Það er algjörlega út í hött. Röksemdirnar að baki tillögunni eru mjög skýrar. Þetta er ekkert flókið mál. Númer 1. Borgarbúar greiddu fyrir rekstrarvanda Orkuveitunar. Með samsvarandi hætti á að skila rekstrarárangrinum aftur til borgarbúa. Þetta er leiðrétting. Númer 2. Gjaldskrár Orkuveitunar skila í dag hámarksleyfilegri arðsemi. Einu lækkanirnar á gjaldskrá hafa verið framkvæmdar vegna þess að arðsemi hefur verið orðin of mikil. Þannig að rétt eins og útsvari þá er gjaldskrám haldið í leyfilegu hámarki. Númer 3. Þetta er ekkert annað en dulbúin skattheimta og við viljum lækka skatta og álögur á íbúa. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það ansvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég heyrði engar nýjar röksemdir fyrir þeirri klassísku skoðun að það sé eðlilegt að
það er að segja gegn þeirri klassísku skoðun að það sé eðlilegt að taka arð af því fé sem bundið í fyrirtækjum. Og þetta hlýtur að vekja þær spurningar hvað með Faxaflóahafnir eða hvað með önnur fyrirtæki, er þessi nýja stefna sem að Sjálfstæðisflokkurinn er að innleiða, gildir það öll fyrirtæki í eigu borgarinnar. Og það er alveg rétt að lánasamningar að sjálfsögða bak við lán og skilyrði sem að á þessu hvíla að planinu sé fylgt. Við sem eigandi sem gerðum planið ásamt nýjum stjórnendum Orkuveitunar vildum tryggja að reksturunum yrði komið í rétt horf. Lánin voru þar hluti, lítill hluti, gjaldskrárhækkanir voru þar hluti, lítill hluti. Allt voru þetta hluti af stærra plani og sem gekk eftir. Það er hægt að halda því fram að það að fresta fjárfestingum hafi bitnað á borgarbúum, en það var eins og var ábyrgt og það eina sem var rétt að gera, og í raun afneitunin sem hafði verið hjá fyrri meirihluta var mjög óábyrg, eins og það að taka arðgreiðslu þá. Það er eins og algjörlega eins óábyrgt og í raun rakin popúlismi að boða það hér rakalaust að taka ekki arð af því fé sem bundið er í Orkuveitunni og að það sé ekki eðlilegt að borgarbúar njóti hans eins og nákvæmlega allir aðrir sem eiga fé bundið í fyrirtækjarekstri. Taki eðlilegan arð af því, ekki á mikinn en eðlilegan, og eins og ég segi að með við tölurnar þá má frekar spyrja sig hvort að gengið sé á varlega í því heldur en hitt. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara andsvari og veitir ansvar öðru sinni. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér kemur fram mjög skýr hugmyndafræðilegur ágreiningur það hverjir eru raunverulegir eigendur Orkuveitunar. Mér heyrist borgarstjóri Dagur B. Eggertsson telja hann eigi Orkuveituna eða við hér inni. En það eru borgarbúar sem eiga Orkuveituna og við ætlum að greiða arð í einhverju formi, þá gerum við það með gjaldskrárlækkunum til raunverulegra eigenda, borgarbúa. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Stjórn, ég frábiður mér að snúi sig út úr orðum mínum. Ég hef í máli mínu lagt áherslu á það að það eru borgarbúar sem eiga féð sem bundið er í Orkuveitunni og þess vegna er það borgarsjóður og þjónustan við borgarbúa sem að nýtur eðlilegs arðs af henni. Og ég tilfærði hér meira sér orð forvera míns, Hönnu Birnu Kristjánsdóttur, þáverandi borgarstjóra, sem var að útskýra samhengið á árunum eftir hrun að ef að þessara arðgreiðslna hefði ekki notið við, þá væri ekki verið að gera aðhaldskröfur til Orkuveitunar, heldur bara til þjónustunar við borgarbúa. Þetta er fé sem bundið þar inn í Orkuveitunni og eðlilegt þess að arðurinn komi í borgarsjóð. Gjaldskrárnar fara lækkandi vegna aðhaldsaðgerðanna. Vegna þess að það er aðhald í rekstri Orkuveitunar, þá er hægt að lækka gjaldskrárnar. Þannig njóta allir viðskiptamenn Orkuveitunar þess, en það er engar síður eðlilegt líka að gera arðkröfu til allra miðla Orkuveitunar og innheimta arð. Ef við berum síðan saman gjaldskrárnar hér og í annars staðar á landinu eða á höfuðborgum Norðurlanda í talningum eða annars staðar í heiminum, þá sést hvað íbúar hérna njóta góðs af góðum og hagkvæmum rekstri og aðgengi að auðlindum, og með því að taka arð úr Orkuveitunni erum við að taka arð af þessum auðlindum fyrir íbúa þessara borgar sem að eiga féð sem bundið er í Orkuveitunni. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og næstur hefur óskað eftir að taka máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti,
Ágætu borgarfulltrúar. Borgarstjóri hefur farið hér mikinn og leggur til að þessi tillaga verði felld og kannski kemur nú kannski mjög óvart þar sem að lækkun til borgarbúa yrði að ræða. En það þó öllum ljóst að Orkuveita Reykjavíkur að langstærstum hluta í eigu Reykjavíkurborgar. Nú Orkuveitan hækkaði gjöld á borgarbúa þegar illa árar, eins og hefur komið fram, og það hinn almenni borgari sem greiðir fyrir raforku annars vegar og hitaveitu hins vegar. Það var síðast gert í hruninu eins og menn muna, sem gjöld voru hækkuð. Nú hefur rekstur OR batnað til muna og því rétt að skila þessari hækkun til eigenda Orkuveitna sem eru að sjálfsögðu borgarbúar, meðal annars. Og þeir eiga svo sannarlega það skilið að fá eitthvað í sinn hlut, það að segja þannig að þeir finni fyrir lækkun orkuverðs. Það bæði fyrir lækkandi raforkuverði og hitaveitu. Þess vegna teljum við rétt að falla frá arðgreiðslukröfu borgarinnar og skila þannig arðinum til skattgreiðenda í Reykjavík. Þannig í borgin að koma til móts við borgarbúa með beinum hætti og ég tel það virkilegt atriði að koma þannig fram við borgarbúa að það verði gert með beinum hætti eins og tillagan gerir ráð fyrir. Og það svo sannarlega má segja kannski að þessi komin tími til að breyta. Já, þá hefur Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, hefur óskað eftir að veita ansvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ítreka það sem áður hefur komið fram í umræðunni að gjaldskrár hafa verið lækkaðar og þær hafa verið lækkaðar í skrefum, þær hafa verið lækkaðar í ábyrgum en í jöfnum skrefum og það einmitt stefnan að láta eigendur njóta afkomu samkvæmt arðgreiðsluskilyrðum með arði sem kemur í borgarsjóð og viðskiptavinir njóta bætt rekstrar í formi gjaldskrárlækkana, mismunandi eftir miðlum, eftir því hvernig þeir ganga, en þeir hafa verið látnir njóta bætt rekstrar á undanförnum misserum. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri, lokið við að veita ansvar og svara það ansvari Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil nú bara ítreka það, við teljum rétt að falla frá þessari arðgreiðslukröfu borgarinnar og skila þannig arðinum beint til skattgreiðenda í Reykjavík. Og þannig yrði borgin að koma til móts við borgarbúa. Það með beinum hætti. Þá Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið við að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni. Hann gerir það ekki. Næst hefur óskað eftir að taka máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Þetta eru sjónarmið. Flokkur fólksins hins vegar vill öfluga og sanngjarna samneyslu og telur að hægt sé að nota arðgreiðslur til að jafna kjörin, aðstaða þá sem minna og minnst mega sín með ákveðnum verkefnum. Með því að lækka orkugjald á alla jafnt þá græða þeir mest sem stæðstar eiga eignirnar. Flokkur fólksins hefur verið að ræða að lækka gjald skólamáltíða og fyrir liggur til að þess efnis að börn fátækra foreldra greiði ekki aukagjald á félagsmiðstöðum og fái gjaldfrjáls frístundaheimili. Flokkur fólksins flokkur sem vil bæta hag eldri borgar og öryrkja og barnafjölskyldna. Margt af þeim tillögum sem flokkurinn hefur lagt fram kallar á aukin útgjöld ef ekki næst hagræðing. Og það má nefna að flokkur fólksins hefur verið að reyna að koma með tillögur til að skrapa saman fé
til þess að rökstyðja tillögur sem bæta má hugsanlega hag þeirra verst settu. Þess vegna getur Flokkur fólksins ekki stutt tillögur sem minnka borgarsjóð, svo sem að hverfa frá arðgreiðslum Orkuveitunar. Reykjavík byggðu upp Orkuveituna, ekki nágranna sveitarfélögin. Eðlilegt að þeir sem byggðu fyrirtækið fái af þeim arð. Ef arðurinn lækkaður, þá í raun verið að deila arðinum til allara jafnt, líka til þeirra sem ekkert lögðu til við uppbygginguna. Þetta vissulega pólitísk ákvörðun og það mörg sjónarmiðin. En það ekkert slæmt við það að borgin útdeili þessu fjármagni úr borgarsjóði til nauðsynlegra verkefna sem koma borgarbúum til góðs. Orkuveitan sambærileg Landsvirkjun sem greiðir eigendum sínum arð sem nýtast öllum landsmönnum. En arðgreiðslur frá Orkuveitunni nýtast öllum Reykvíkingum. Tekjur Orkuveitunar ekki einungis frá borgarbúum, þær koma einnig frá stórfyrirtækjum og íbúum nágrannasveitarfélaganna. Áður hefur verið lagt til að lækka álögur á fyrirtæki og borgarfulltrúi sem hér stendur vill vísa í eldri bókun Flokks fólksins þar sem fram kemur að ef lækka á álögur ætti það fyrst og fremst að vera á barnafjölskyldur. Að taka arðgreiðslur og deila þeim út með sanngjörnum hætti til þeirra sem minnst mega sín kjarajöfnun. Takk. Þá verður Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að taka máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða tillögum að hverfa frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu Orkuveitunar, tillögu frá okkur Sjálfstæðismönnum og aðeins bara til þess að byrja þetta þá verð ég alltaf jafn hissa þegar borgarstjóri Davíð B. Eggertsson byrjar að tala að þarna að við séum að koma með einhverja grundvallarstefnubreytingu hjá Sjálfstæðisflokknum. Hún velti fyrir mig hvort að hann sé betur upplýstur nákvæmlega þessa hluti því að því miður einhverju hluta vegna þá hef ég ekkert fengið neina nestun nákvæmlega hvernig að hátta þessum málum. Beint úr Valhöll eða eitthvað slíkt. Við erum samstiga í þessari tillögu. Við erum nýtt fólk, við kannumst ekki við ástandið eins og var fyrir einhverja margt löngu. Við erum tilbúin til að gera breytingar og okkur finnst komin tími á að gera breytingar. Hafi þetta verið þessi háttur verið hafður á hingað til, að þá örugglega komin tími á að gera breytingar. Ég lít á Orkuveituna sem ekkert venjulegt fyrirtæki, heldur fyrirtæki í eigu borgarbúa eða sveitarfélagsins og sem að veita íbúum ákveðna þjónustu sem ég horfi á sem að þurfa að vera ákveðnu jafnvægi eins og gert ætla sér til að önnur fyrirtæki sem að veita íbúum sveitarfélaga þjónustu að þjónustugjöld eigi að vera í einhvers konar jafnvægi við þann kostnað sem að tilfellur við að veita þjónustuna. Að gjaldtakan sé einhver jafnvægi. Þannig ég vil nú ekki horfa á Orkuveituna sem hvert annað fyrirtæki og voni ég sé ekki að boða neina grundvallarstefnubreytingu þó að við horfum á Orkuveituna með öðrum hætti. En það svo sem allt í lagi að skoða það að það þurfa að veita rekstrarhald. Ég hlynntur því og það kann að vera arðgreiðslur út séu hluta af því. Ég þekki það ágætlega hvernig þessu málu var háttað fyrir margt löngu síðan. Ég þarf þá sem starfsmaður á atvinnuþróunarfélagi út á landsbyggðinni þegar við horfum upp á Orkuveituna undir stjórn Erlistans í þeim ævintýrum sem þar fóru. Kannski margir þekkja í dag, risarækjueldi og fleiri stórhuga verkefni sem að því miður fengu ekki þá framgöngu sem að til var ætlast á þeim tíma. Þetta eitthvað sem við getum rifið upp seinna en ég ætla ekki að horfa tilbaka, ég ætla að horfa fram á við og ég segi að núna lag, Orkuveitan búin að bæta sinni rekstur, staðan miklu betri og þess vegna mjög eðlilegt að þessi staða, hún skilir sér beint til þjónustu þegar, annarkvort í formi gjaldskrárlækkunar eða til innviðauppbyggingar. Að við þurfum að styrkja félagið eða fyrirtækið Orkuveituna inn á við því að ég tel að þar séu næg verkefni.
Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson spurði hvort að þetta væri einhverja stefnubreytingu að ræða, gagnvart arðgreiðslum fyrirtæki á vegum borgarinnar og spurði sérstaklega fyrir Faxaflóahafnir. Sjálfur sitjum nú í stjórn Faxaflóahafna og því einfalt að svara að já, það stefnubreyting hvað þetta var þar líka. Við teljum eðlilegt að arður sé ekki greiddur út úr Faxaflóahöfnum þó að það kannski sú starfsemi sé ekki byggð á þjónustugjöldum gagnvart borgarbúum heldur séu greitt fyrir það aðeila sem ekki þurfa sérstaklega að skila tilbaka með sama hætti eins og ég gerir kröfu eða ég gerir vonur að það verði með bættum rekstri Orkuveituna til borgarbúa. Þannig að já, ég segi það, ég vil setja Faxaflóahafnir undir sama hatt og Orkuveituna að við að sleppa þessum arðgreiðslum og ég held að við getum alveg örugglega styrkt eða veitt meira rekstraraðhald á þess að taka arðin út. Ég treysti þessum stjórnendum sem að stýra þessum fyrirtækjum til þess að veita reksturum það aðhald sem nauðsynlegt er. Og ég held að sé líka mjög mikilvægt að við höfum það í huga að þarna eru að taka út úr fyrirtæki sem eru vel rekin og er að styðja við rekstur sem að öllum er nauðsynlegur. Að ég held að því fé sé miklu betur varið innan fyrirtækjana í annarkvort innviðauppbyggingu eða gjaldskrárlækkun í stað þess að fá þetta inn í borgarsjóð því að því miður þá þekkjum við allt og vel ýmis verkefni sem hafa verið á vegum borgarinnar sem hafa verið að vekja athygli í fjölmiðlum og kannski eru ekki þess eðlis að þau séu dæmigerð rekstraraðhald eða góðan rekstur. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta var ennþá merkilegri stefnuyfirlýsing heldur en sú fyrri frá borgarfulltrúi Hildi Björnsdóttur því að hér var því beinlínis haldið fram að verkefni Faxaflóahafna og Orkuveitu Reykjavíkur væru hreint og beint mikilvægari heldur en verkefni sem falli undir borgarsjóð þannig að það væri betra að svo vísa sér orðrétt í ummæli borgarfulltrúans að stjórnendur þeirra fyrirtækja verðu því fé heldur en að arður færi í borgarsjóð til þess þá væntanlega að fara í velferðar og skólamál. Skýrara enn og ekki hægt að lýsa þessari kúvendingu sem hér er orðin en að því að borgarfulltrúin var að spurja hvernig ég skildi stefnu Sjálfstæðisflokksins að þá nú ekki lengra síðan á síðasta landsfundi Sjálfstæðisflokksins sem að flokkurinn samþykkti að arður af sameiginlegum orkuauðlindum ætti að renna í svokallaðan þjóðarsjóð að arður af orkuauðlindum og orkufyrirtækjum og reyndar sölu ríkisfyrirtækja ætti að renna í þjóðarsjóð. Þannig að spurningin er svo hvort að Sjálfstæðisflokkurinn sé þá með einhverja leynilega stefnu hér á ferð þar sem að arðurinn af orkuveitunni eða orkunni sem þar eigi að fara í einhvers konar þjóðarsjóð megi bara alls ekki fara í borgarsjóð. Vegna þess að verkefni þjóðarsjóðs og verkefni Faxaflóahafna og Orkuveitunnar sé svo miklu merkilegri heldur en skóla og velferðarmál og almenn þjónusta við borgarbúa. Þetta var nú bara samþykkt í fyrra að þegar hér var kallað eftir því til hvers ég væri verið að vísa stefnu Sjálfstæðisflokksins. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að veita andsvar og svarar þá andsvari Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég var ekki að tala skólamál, ég var ekki að tala velferðarmál, enda hérna eru þau fjármögnum með öðrum hætti. Ég var að tala verkefni á vegum borgarinnar sem hafa verið að vekja athygli fjölmiðla síðustu daga, vikur og misseri. Ég ætla ekki að koma hingað upp til þess að telja þau verkefni. Ég held að þó einhverjum sé ekki ljóst hvað ég er að fjalla, þá held ég að það sé alveg örugglega vel flestum. Við erum að tala brekkan, við erum að tala mathöllirnar, við erum að tala
Gröndalshús, við erum að tala endalaus mál sem hafa verið að vekja mikla athygli í fjölmiðlum og svo því sé algjörlega haldið til haga þá ég ekki að tala skólamál eða velferðarmál í þessu samhengi. Það sé ég tel að þessum fjármunum sé betur varið inn í þeim fyrirtækjum sem Orkuveitinu og Faxaflóahöfn. Þannig að það sé algjörlega hreinu, ég ekki að tala skólamál og ég ekki að tala velferðarmál. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þorláksson lokið við að svara andsvari og veitið ansvar öðru sinni Daða B. Eggertsson, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúanum til upplýsingar, þá renna arðgreiðslur í borgarsjóð og langstærstur hluti útgjalda borgarsjóðs fer einmitt í skólamál og velferðarmál. Og það var einmitt það samhengi sem að fyrrverandi borgarstjóri Hanna Birna Kristjánsdóttir var að draga fram þegar hún var að tala arðgreiðslur í samhengi við borgarsjóð. Þegar það nákvæmlega á aðalstímum að þá getur þurft á peningum að halda þarna eins og annar staðar í skóla og velferðarmálin. En ef við tökum ekki þá erum við ekki með sama aðhald í rekstri fyrirtækinu okkar eins og eðlilegt þykir almennt í atvinnulífinu. Og við erum auðvitað með í okkar borgarrekstri almennt líka. Þannig að þetta undirliggjandi misskilningur að fólk áttur sig ekki á því að arðgreiðslur renni í borgarsjóð sem aftur renna til að fjármagna skóla og velferðarmál, þá ég aðeins fann að skilja hvaðan þessi tillaga er komin, en það þó ætti að draga hana fram frekar en að fella hana, en ég herðist frekar í því að gera það heldur en hitt undir umræðinu. Og þá hefur borgarstjóri Daði B. Eggertsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og næstur hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Þú ert eftir honum. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum hér að ræða eigendastefnu Orkuveitu Reykjavíkur, merkilegs fyrirtækis sem að byrjar sem hitaveita, við erum með vatnsveitu, seinna rafveitu og virkjanir. En fyrirtæki hefur síðan farið og freistast til þess að fara langt út fyrir grunnþjónustuna sína sem að veita íbúum heitt vatn, hita húsin okkar, fara úr kolunum og vera með hitaveituna, veita okkur raforku á hagstæða verði, sjá holræsamálin á síðustu árum og hreint vatn. Þetta voru grunnþarfirnar. Við þurfum húsaskjól, mat og hita og þetta Orkuveitan að gera. Að líkja Orkuveitunni við til dæmis Landsvirkjun sem að selur fyrst og fremst stóriðinu raforku algjörlega fráleitt. Það eina sem það eiga sameiginlegt það að bæði fyrirtækin eru með túrbínu sem framleiða rafmagn, en Orkuveitan var stofnuð og þjónustustofnun fyrir borgina og nákvæmlega einhverju leyti líka. Og hún hefur í þeim efnum gert frábæra hluti. Hreina vatni sem kom í staðinn fyrir þess þegar við vorum að bera hérna dalla með vatni og þegar við vorum með heita vatni í staðinn fyrir kolin og rafmagn á góðu verði og það var ekki rafmagnslaust alltaf á jólunum eins og þegar ég var lítill. Þetta hefur allt verið bætt. En síðan hefur hún vilst að leið. Hún byrjaði að villast að leið þegar að Orkuveitan var gerð að einu fyrirtæki. Þegar vatnsveitan og rafveitan runnu saman, hitaveitan, og byrjaði á að byggja sér þetta mikla monthús sem kostaði 11 milljarða núvirt og núna ónýtt nokkrum árum seinna. Þá villtist hún að leið. Og hún hætti að vera í þjónustuhlutverki og eins og mörg fyrirtæki sem að búa sér til monthús, þá fór hún að horfa á vöxt en ekki þjónustu. Safna skuldum og fara í eitthvað sem hún átti alls ekki að vera í. Og bara, það nú búið að gera nokkrar úttektar skýrslur Orkuveituna en ein hérna sem gerð einmitt eftir hrun árið 2012 og margt fróðlegt í. Þar eru til dæmis talin upp fjárfestingaverkefni Orkuveitunar á síðustu árum, bara eftir aldamót fyrst og fremst. Það bara fór að lesa bara nokkur upp hérna með leyfi forseta. Það Lína.net HF sem að núna heitir Gagnaveitan. Það NCI fjarskipti og Orka HF, fjarskipti aftur, ekki Orka. Rafmagnslína EHF, Hrafnabjörg,
Hitaveita Rangæinga, þá hún farið svolítið út fyrir Hreppsmörk, Gagnaveita Reykjavíkur, Úlfljótsvatn, Frítímabyggð EHF, Frítímabyggð. Þarna átti alla Orkuveitan að fara í að búa til sumarbústaði. Fjárfest í þessu. Reykjavík Energy Invest, það er náttúrulega bara röð af verkefni sem var þar undir í Filippseyjum og víðar. Nú Orkuskólinn reist, jarðboranir, Vélamiðstöðin, Tetra Ísland, Afvaki, Vistorka, Feying, Netorka og síðan var keypt í Hitaveitu Suðurnesja eins og frægt og svo eignarhaldsfélagið Faræs í tvígang setti Orkuveitan okkar peninga, mikla peninga inn í sæstrengsævintýri sem allir töpuðust. Allir peningandi töpuðust. Og það er ekki svo langt síðan að það var síðast farið í að móka þar inn. Nú, hérna eru bara nokkur dæmi af því sem við talum upp í þessari skýrslu. Nú hérna, það er þetta að fara í að telja upp mörg önnur ævintýri sem voru gerð og önnur sem voru ekki gerð. En ekkert af þessu er grunnstarfsemi Orkuveitunar. Og þegar við horfum tilbaka þá sjáum við það að Orkuveitan, hún hefur bætt við sig gríðarlegum skuldum. Og það er gaman að rifja upp orð núverandi borgarstjóra sem er búin að koma hérna upp og mótmæla því að við lækkum gjaldskrár og talað fyrir því að borgin taki til sín meiri arð í staðinn. Tala fyrir því að Orkuveitan taki lán fyrir arðinum, því það er það sem er að gerast. Að hann sagði árið 2002 að Orkuveitan gæti orðið skuldlaus á 5 árum. Og hver var skuldin í Orkuveitunni þá? Jú, í byrjun árs árið 2002 þá skuldaði Orkuveitan uppreiknað með neysluvísitölu 44 milljarða. Og þessi 44 milljarðar áttu að hverfa á 5 árum samkvæmt orðum Dags B. Eggertssonar, borgarstjóra sem var hér að tala áðan gegn gjaldskrárlækkunum. Það er átt að hverfa. Hvað gerðist? Á þessum 16 árum sem hann er búin að vera hér í ráðhúsinu hafa skuldinar ekki lækkað úr 44 milljarða í 0. Þvert á móti þær hafa ekki bara tvöfaldast, þær hafa ekki þrefaldast, þær hafa fjórfaldast að raungildi. Þær hafa áttfaldast ef við tökum ekki verðbólguna með. Þannig að eitthvað klikkaði. Nú hérna, borgarstjóri segir hér í ræðu áðan að féð beinlínis hleðst upp sem eigið fé. Já, þetta eigið fé sem er reiknað til dæmis í afleiðum, það hleðst upp, en skuldirnar hækka líka. Það er gert ráð fyrir því að skuldir fari úr 167 milljörðum á síðast ári í 169 milljarða á þessu ári og í 170 milljarða á næsta ári. En áætlunin hún er nú sennilega mjög varfærin því að samkvæmt því sem að við höfum séð hjá Hagstofunni að þá hefur gengi gefið eftir og það er ekki búið að taka tillit til þess og mikið af skuldunum er í erlendri mynt. Þannig að skuldirnar verða alveg örugglega hærri heldur en þessi áætlun gerir ráð fyrir. Við gerum reyndar ráð fyrir því að það hljóta að vera hækkaðar í seinni umræðu fjárhagsáætlunar hérna eftir vikum. Nú hérna, féð beinlínis hleðst upp sem eigið fé var sagt. Og hvernig hleðst það upp? Já, við sjáum að skuldirnar hlaðast upp. En hvar er þetta fé sem hleðst upp? Ekki er það handbæra féð. Því að miðað við áætlun þá minnkar það á 2 milljarð á milli ára. Þannig að það er ekki eins og fé sé að hlaðast upp. Þráttur eru auknar á lántökur, þá minnkar handbært fé. Skuldir aukast og handbært fé minnkar. Hvernig er hægt að koma hér upp í ræðustól og segja að féð beinlínis hlaðist upp þegar skuldirnar hlaðast upp og bankabókin minnkar? Minnkar á bankabókin. Það er alveg augljóst að það er ekki handbært fé sem er aukast. Nú hérna, og þá var einmitt spurt hér svona í hæðnistón hvort að við værum ekki samansinnis með Faxaflóahafnir en þær eru einmitt skuldlausar. Það er munurinn. Faxaflóahafnir þurfu ekki að fara í lántöku til að borga arð hér inn. Orkuveitan þarf að gera það. Orkuveitan ætlar að gera það ef að þessi fjárhagsáætlun er samþykkt sem er hér til umræðu aftur í næstu viku. Það er það sem á að gera. Skuldsetja Orkuveituna til að borga inn hér aukafé. Nú, það er margt sem er þetta að ræðum og eitt af því sem var náttúrulega rætt hérna áðan eru gjaldskrárnar og ég ætla að leyfa mér að segja það að eitt af því sem hefur lagst einna þyngst á heimilin hérna eru gjaldskrárhækkanirnar. Þær voru ekkert smávegis. Þær voru
40% á einu bretti og þær gerðu tvennt. Þær hækkuðu rafmagnsreikningin þegar fólk átti lítinn penning, þær hækkuðu hitaveitureikningin og þú gast ekki sleppt að vera með hitaveitu í Reykjavík og þær hækkuðu lánin okkar því að allar þessar gjaldskrár í neysluvísitölunni. Á versta tíma þurfti því miður að hækka og var gert hressilega og það gerði það verkum að heimilishaldi var erfitt fyrir marga hér í Reykjavík sem að þurfti að borga þessar reikninga gátu ekki slökkt á hitavatninu og lánin þeirra hækkuðu líka, allt vegna orkuveitunar. Og ef að málin hafa nú lagað síðan þá, af hverju ekki þá að láta eitthvað ganga tilbaka? Af hverju ekki að sleppa borga út arðin og eiga pínulítinn buffer ef eitthvað skildi nú klikka í íslenska samfélaginu okkar? Það geti gerst. Þannig að það verður kannski skynsamlegt. Á 5 árum þá hækkaði kílóvastundin 48%. Dreifing raforku og flutningur hækkaði annars vegar 68% og hins vegar 22%. Við skiptum ekkert flutningin svo auðvitað. Dreifingin í föstum línum. Það einokunar starfsemi. Hún hækkaði miklu meira heldur en samkeppnin. Og síðan það þannig að árið 2010 hækkuðu gjaldskrárnar meðaltali 28,5% á einu bretti. Árið 2010 var mjög erfitt fyrir reykvískar fjölskyldur. Árið 2010 fenguðu þeir tvöfaldar reikning frá Orkuveitunni, gjaldskrárhækkun og lánin voru hækkuð út af því að neysluvísitalan undir. Heita vatnið, það var nú eitt af því sem að lánadrottnar Orkuveitunnar sögðu. Það náttúrulega alveg útilokað að fella niður lánin okkur því að þið eru með hitaveitu í Reykjavík. Hvernig eiga íbúarnir að sleppa því að borga heitt vatn? Þið hækki bara heita vatnið og sjálfsögðu gerir Orkuveitan það. Hún hækkaði heita vatnið 35% í einu. Því að reykvíska fjölskyldur geti ekki slökkt á heita vatninu. Það einokunar starfsemi. Nú arðurinn fyrir borgarsjóð og það var rakið hér áðan að hér erum við að tala um það að þetta eru aukagreiðslur sem komin í borgarsjóð og þær hafa verið á undanförnum að fara í alls konar gæluverkefni og við erum að minnka freistnivanda með þessari tillögu því að freistningarnar hafa verið margar og við viljum koma í veg fyrir þær. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið mál. Óskar borgarfulltrúi þetta veita andsvar. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það vöknuðu nokkra spurningar hérna hjá mér undir ræðu borgarfulltrúans sem að koma með ansi góða söguskýringar og ég þakka honum kærlega fyrir þá. Ég held að sé einmitt mikilvægt þó að Sjálfstæðisflokkurinn vilji nú horfa til framtíðar og frábiðja sér alla söguskýringar borgarstjóra til dæmis. Það finnst mér mjög gaman að þessu. Af því að þetta gefur okkur innsýn í líka hvernig málum háttað í dag. En nóg það. Hérna fór borgarfulltrúin yfir stöðu Orkuveitunnar, talaði auknar lántökur, skuldir aukast, handbært fé minnkar, en samt Sjálfstæðisflokkurinn hérna með tillögu í dag að lækka gjaldskrár Orkuveitunnar. Og ekki mátti ég heyra það af flutningi borgarfulltrúans að það veri rými til þess. Og þetta sýnir manni dálítið hvernig hlutum oft snúið á haus og hvað hluti geta oft verið flóknari en virðist í fyrstu. Og það var ekkert arðgreiðslur tillöguna sem liggur fyrir borgarstjórnin í dag, sem að mér fannst alls sérstakt. En þá einmitt rifjaðist upp fyrir mér að flokksfélagi hans, Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, talaði það að Orkuveitan væri að taka lán til þess að greiða eigendum sínum arð. Og þá langar mig að spyrja, ef við notum þann pening, ef að þetta rétt, gefum okkur að þetta sé bara hárrétt hjá henni, þá tillaga Sjálfstæðisflokksins hér í dag að lántaka Orkuveitunnar fari til þess að niðurgreiða gjaldskrár ekki bara borgarbúa, heldur byggðarsamlagana sem að koma að Orkuveitunni. Vegna þess að Reykjavíkurborg ekki eitt sveitafélag sem að á Orkuveituna, þó hún sé vissulega stærst, að þá langar mig að vita þetta. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur.
Það mikið svigrúm í Orkuveitunni til þess að lækka gjaldskrá og það þarf ekki að taka lán til að lækka gjaldskrá. Það þarf einfaldlega að hætta að setja peningana í það sem ekki nauðsynleg þjónusta Orkuveitunnar. Það var til þess ákveðið árið 2012 að selja helminginn í Gagnaveitu Reykjavíkur. Það ekki nema 6 ár síðan. Og hvað var gert síðan þá? Það var ekki selt. Heldur var farið í að setja 11 milljarða í viðbót í þetta verkefni. Það búið að setja 30 milljarða í þetta verkefni sem ekki hluti af upphaflegu Orkuveitunni og þar fullt af peningum að hafa, bara svo ég nefnir sér dæmi. Niðurgreiðsla, að taka lán fyrir niðurgreiðslu, því fer fjarri. Arðsemin einmitt svo mikil af bæði Hitaveitu og Rafmagnsveitu að hún orðin óþægilega mikil. Hún þarf nefnilega að vera hæfileg og hún má ekki vera óhófleg og hún komin á mörk þess að vera óhófleg og ólögleg þegar hún fer yfir strikið. Nú raforkan hér dýrari heldur en á Hitaveitu Suðurnesja og dýrari heldur en við sjáum fyrir norðan og heita vatnið dýrara heldur en í Mosfellsbæ. Þannig að hver staðan okkar? Hún þannig að við séum að koma á þeim mörkum að fara niðurgreiða þjónustuna? Nei. Hún óeðlilega ódýr þessi gjaldskrá? Nei, greinilega ekki. Og sérstaklega ekki í einokunarþættinum. Hitaveita einokunarþáttur. Gleymum því ekki. Stór hluti af raforkusölunni einokun vegna þess að dreifikerfið heim í hús í eigu Orkuveitunar. Það geti ekki aðrir fengið það. Sá hlutur hefur verið hækkaður ennþá meira heldur en samkeppnisþátturinn. Þetta alveg skýrt. Það verið að taka lántöku fyrir gæluverkefnunum og lántökur fyrir arðgreiðslunni og það ótrúlegt að heyra fulltrúa VG koma hér og tala fyrir þessari stefnu. Það mjög merkilegt. Við viljum minnka freistnivandann. Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara ansvari og veitir á ansvarið sinni Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn, já, það margt skrítið í kýrhausnum, allt í henni sjálfstæðisflokkurinn orðinn sósíalískur og allt í henni vinstri græn, bara grimmir kapitalistar. Skemmtilegt, en ekki þversögn í því að tala freistnivanda Orkuveitunnar og svo með vísan til fjárfestinga og vilja segja að arðurinn verður allir þar. Og ég velti líka fyrir mig vegna þess að það var auðvitað tilskipun, EES-tilskipun það að skipta upp Orkuveitunni vegna einmitt að hún á markaði. Þetta fyrirtæki á markaði. Og mér líka alveg hálf einkennilegt og sjálfstæðisflokkurinn var á alþingi þar og greiddi atkvæði með því og það stöðvaði það enginn og fékk undanþágur frá þessari uppskiptingu Orkuveitunar sem á Evrópumarkaði. Þannig að það bara ýmislegt sem á okkur lagt varðandi það. En það ber að hafa það í huga og ég held að sjálfstæðisflokkur viti það manna best að Orkuveitan fyrirtæki á markaði, samkeppnismarkaði og ég get að vissuleyti tekið undir með málflutningi borgarfulltrúa Flokks fólksins það að þessar arðgreiðslur eiga að renna í borgarsjóð þar sem að við getum sett peningana í skóla og velferðarmál og mér bara ekkert að því. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, það forseti ágæta borgarstjórn. Hér erum við sökuð sósíalisma vegna þess að við viljum að gjaldskráin sé hófleg. Það einmitt sósíalismi að leggja hærri álögur á íbúa. Og þegar að hitaveitan orðin dýrari hér heldur en í nágrannasveitarfélögunum þá eitthvað mikið að. Þessi fyrrum stærsta hitaveita heimsins, Hitaveita Reykjavíkur, sem að svo arðbær að unun að horfa á með aðra, aðrir öfund okkur af þessu, því að við fáum meira sem heitt vatn að raforkuframleiðslunni. Þannig að við erum að fá næstu ókeypis heitt vatn. Nú það sósíalismi að moka peningum í verkefni eins og gagnaveituna. Það að segja að félag sem í ábyrgð skattgreiðenda hér í Reykjavík fari fjárfestingar í óskyldur rekstri. Það sósíalismi. Það sósíalismi að kaupa í sæstreng fyrir fé Orkuveitunar sem á ábyrgð borgarinnar. Það sósíalismi. Það síðan þannig að uppskiptingin sem við erum að tala hún ekki svo skýr. Því að veitur í eigu Orkuveitunar. Það búið að ganga miklu lengra í uppskiptingunni á HS veitum þar og forstjóri Orkuveitunar hefur verið í
sem formaður stjórnar dótturfyrirtækjanna. Þannig ég á von á því að stjórn Orkuveitunar stígi skýrari skref í áttina að aðskilja rekstur. Nú við erum hér að tala það hvort að ég að taka peninga út úr Orkuveitunni og setja inn í borgarsjóð að því það sé svo góð verkefni. En á hverjum degi heyrum við einhver furðuverkefni sem fara gjörsamlega fram úr áætlun, það allir undir leiðir á bragganum, en hann ágætis svona saga, dæmisaga hvernig unnið, en bara núna síðustu daga höfum við séð hvernig Gröndalshúsið var, við höfum séð síðan mörgunum mál og Orkuveituhúsið sjálft stærsta skólabókardæmi framúrkeyrslu og mistök. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þakka Hildi Björnsdóttur, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins kærlega fyrir að hafa hafið þessa umræðu hér, löngu tímabær, og það alveg ljóst að þetta verður hér áfram í umræðunni, sérstaklega í ljósi þess að Orkuveitan hefur þegar kynnt að standa fyrir lántökum til þess meðal annars að geta staðið undir því að greiða út arð. Það mjög merkilegt að heyra hér málflutning borgarstjóra, hvernig hann reynir að koma sér undan þeim staðreyndum og rökum sem í málunni eru og benda sífellt á einhverja gamla tíð þar sem Sjálfstæðisflokkurinn var við völd. Svo þegar borgarstjóri fekk tækifæri til þess að svara mjög kröftugri ræðu oddvita Sjálfstæðisflokks í borgarstjórn, þá lét hann aðrum að svara þeim mótmælum sem komu fram. Og það ansvar var nú ekki mjög málefnalegt sem kom fram frá borgarfulltrúa Vinstri grænna vegna þess að það var hjólað í manninn en ekki málefnin sem sýnir enn og aftur algjört rökleysi í þessu máli. Það sem að skiptir hér miklu máli og hefur komið hér fram í máli borgarstjóra, það ákveðin rökleysa. Það rökleysa sem að birtist í því að hér talar borgarstjóri fyrir þeim sjóði sem var kynntur ekki fyrir svo löngu síðan inn í borgarráði sem að snýr að ábyrgðarsjóði Reykjavíkurborgar. Nú á stofna 5 til 7 milljarða ábyrgðarsjóð Reykjavíkurborgar til þess að geta mætt áföllum sem að verða sérstaklega og aðalega í B-hluta fyrirtækjunum. Ef að til dæmis Orkuveitan svo vel rekin eins og hefur komið hér fram og verið að halda fram, hversuna þessi sjóður þá ekki óþarfur? Hér var vísað í að þetta væri svipuðum anda eins og auðlindasjóður ríkisins og borgin þyrfti að hafa slíkan sjóð svona til þess að hafa smá svigrúm í sínu rekstri. Ég hafna þessu. Ég hafna þessu vegna þess að við verum að geta gert kröfu á B-hluta fyrirtækin okkar að þau séu það vel rekin að það þurfi ekki að koma til virkrar ábyrgðar borgarinnar. Nóg nú að Reykjavíkurborg skuli þurfa að vera í ábyrgð á þeim lánum sem þegar eru tekin hjá borginni. Hér verður umræða eftir félagsbústaði. Það ekki gott útlit með félagsbústaði og kannski þessum ábyrgðarsjóði akkurat líka ætlað að kannski standa undir því sem að þar á ferðinni. En það nú þannig að félagsbústaðir orðnir það illa reknir að það raunverulega verið að lýsa þeim sem ógjaldfæru félagi. Og þar var beðið það var verið að biðja það núna fyrir í haust að Reykjavíkurborg myndi ganga þar í ábyrgðir og taka þar með veð í útsvarsgreiðslum framtíða kynslóða til þess að geta staðið við þær ábyrgðir. Samt eru félagsbústaðir skylda sveitarfélagsins samkvæmt lögum. Það ekki neitt braggadæmi og það ekki nein uppbygging á mathöll. Það lögbundið hlutverk að sjá þeim sem minna mega sín fyrir félagslegu húsnæði. Til þess að ná þessu markmiði sínu sem hér til umræðu að greiða út arð sem áætlað að verði 14 milljarður næstu 6 árin, þá eins og ég sagði áðan þarf að Orkuveitan að standa í lántökum.
og þau rök sem hafa komið hér fram að það sé langt betra að Orkuveitan greiði arð inn í sjóði borgarinnar heldur að lækka gjaldskrána fóðru með því að þá sé hægt að nota þær greiðslur inn í leikskólana og skólakerfið. Sú alls ekki raunin hér í rekstri þessara borgar eins og við séð á fyrstu fjárhagsáætlun sem lögð hefur verið fram. Það nefnilega málið að þessi meirihluti vill fá þessar arðgreiðslur til sín til þess að geta leikið sér með viðkomandi fjármagn í gæluverkefni, þau gæluverkefni sambærilega eins og að birst okkur nú hér undanfarna mánuði. Það alveg merkilegt að meirihlutin skuli ekki taka undir þau sjónarmið að bættur hagur Orkuveitunar eins og birtist nú á þessum tíma skuli ekki farið það að lækka gjaldskrár. Það allra hagur. Það allra hagur sem búa í Reykjavík og svo jafnframt móteiganda Reykjavíkurborgar í Orkuveitunni. Það kemur sér vel fyrir alla, það kemur sér vel fyrir eldri borgara, það kemur sér vel fyrir öryrkja, barnafólk, barnlaust fólk, stúdenta, alla. Allir koma til með að bera sitt úr bítum verði farið í að lækka gjaldskrá. Nei, það ekki vilji meirihlutans. Meirihlutin vill fá arðinn inn í borgarsjóð til að geta útdeilt honum á ný í gæluverkefni og það finnst mér mjög alvarlegt mál að það skuli ekki vera hægt að sjá að þetta sé allra hagur þessi tillaga Sjálfstæðisflokksins. Ég ætla ekki að vera að endurtaka hér ræður og þau rök sem hafa komið hér fram, hvað hefur gerst hér og í rekstrinum og farið við það og gagnaveitan nú eitt og sér eitt stór skandall sem verður vonandi ræddur hér í borgarstjórn eða í borgarráði í vetur þegar betri tími gefst. En það sem ég hugsi yfir, það þær upplýsingar sem ég fékk frá fjármálaskrifstofunni í kjölfar fyrstu umræðu fjárhagsáætlun og það vaxtagreiðslur borgarinnar og B-hluta fyrirtækja. Ég sé á því í dag, eða nú í kvöld, að á þessar umræðu verði ég að fá vaxtagjöldin enn frekar greind niður, því að samkvæmt því, vegna þess að við erum að tala að það greiðast út 14 milljarðar úr Orkuveitunni næstu 6 ár, B-hluta fyrirtækin voru að borga bara í vexti árið 2017 6,5 milljarð, 2018 8,2, 2019 áætlað að verði tæpir 10 milljarðar, 2020 10,4, 2021 10,9, 2022 11,5 milljarða, bara í vexti. Og þá skiptir nú engu máli hvort að það sé verið að leika sig með 14 milljarða á 6 árum í arð út úr Orkuveitunni fyrst hún svona vel rekin ef að vaxtagjöldin með þessum hætti. Til þess að geta sanngirni, þá ætla ég að bera það saman að A-hluti borgarinnar að greiða á þessu tímabili tæpa 2 milljarða í vexti og það langt stabílli vöxtur í því, má segja, engin vöxtur með við áætlun. Þannig að þetta nú ansi mikil lántaka sem greinilega búið að fara fram í B-hlutafyrirtækjunum og eins og ég segi, ég ítreka það að ég ætla að fá þetta betur sundugreitt fyrir þriðjudaginn næstkomandi þegar við ræðum hér aðra umræðu fjárhagsáætlun því þetta verður bara að fá á hreint. Hver hlutur Orkuveitunar í þessum brjálæðislegu vaxtagreiðslum sem að B-hlutin að greiða. Ég styð þessa tillögu frá Sjálfstæðisflokknum og fagna því mjög að það sé komið loksins tillaga fram í þá veru að hér sé verið að leggja til gjaldskrárlækkun sem kemur öllum til góða, ekki bara litlum sérgreitum hópi. Nú, borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Forseti vill koma því á framfæri að hann hafi komið því á framfæri við Dag B. Eggertsson borgarstjóra að borgarstjóri hafi klárað sinn andsvara kvóta í ræðum við Björn Gíslason borgarfulltrúa og Örn Þórðarson borgarfulltrúa. Þannig að borgarstjóri gat ekki komið í andsvar við oddvita Sjálfstæðisflokksins Eyþór Laxdal Arnalds en nú hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsardóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd til að
Já, ágætu forseti, borgarstjórn, ég kem hingað upp til þess að bera með sakir. Vegna þess að hér hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi sakað mig að beita svokölluðum ad hominem eða persónuníð í garð borgarfulltrúa hér í salnum og ég frábið mér svona málflutning sem bara alls ekki réttur. Þetta bara rakin rökleysa hjá borgarfulltrúanum. Kemur hingað upp, talar að það sé hjólað í mannin en ekki málefnið og saka mig rökþrot. Og á mínu æskuheimili þá veit ég ekki annað en til þess að það sjálft séu rökþrot. Þannig að hingað kem ég upp til þess að bera með þessar sakir. Borgarstjórn hefur heyrt minn málflutning og getur vel dæmt það sjálf að hér fer ég ekki með persónuníð. Forseti var að athuga fundarsköp. Þá hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi til að bera af sér sakir. Forseti, þetta ansi skemmtilegt og borgarfulltrúan Líf Magnúsdóttir var mjög mikið niðri fyrir, en þetta ekkert nýtt og þetta hefur yfirleitt verið gert að það ráðist á mannin og persóna sem stendur hér í ræðustól og að flytja ræðu í stað þess að taka efnislega rökræðu við viðkomandi. Það ekkert nýtt og það stundað hér í þessum sal frá því ég tók sæti hér, hefur verið mikið notað á mig og ég bara get því mér ekki að því gert ef að borgarfulltrúin hefur tekið þetta svona illa upp, það ekki við mig að sakast. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að gera stutta athugasemd. Næstur hefur óskað eftir að taka mál Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér arðgreiðslur Orkuveitu Reykjavíkur til eigenda sinna, þar með talið Reykjavíkurborgar. Eins og borgarstjóri kom inn á í sinni ræðu hefur áratuga skeið tíðkast að Orkuveita Reykjavíkur greiði eigendum sínum arð þegar vel árar og reyndar líka dæmi það að borgin undir forystu Sjálfstæðisflokksins hafi blóðmjólkað Orkuveituna til að styrkja stöðu borgarsjóðs þegar illa áraði hjá fyrirtækinu, sem auðvitað afar vafasöm stefna svo ekki sem meira sagt. Mér heyrist í þessari umræðu að núverandi borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins séu okkur sammála það hér í meiri hlutanum að flokksfélaga þeirra á sínum tíma hafi vaðið í villu og svima með því að taka út úr fyrirtækinu arð þegar það var í slæmri stöðu. Það út af fyrir sig gott, en það ekki til umræðu hér í kvöld. Heldur spurningin það hvort að arðgreiðslur eru eðlilegar úr opinberum orkufyrirtækjum þegar vel árar hjá þeim eins og nú Orkuveita Reykjavíkur skilaði ríflega 16 milljarða hagnaði á síðasta ári, 2017, og stjórn fyrirtækisins lagði til við aðalfund í lok júní að greiddur yrði 1250 milljóna króna arður til eigenda. Stjórnin samþykkti líka þegar uppgjörið lá fyrir að lækka gjaldskrár vatnsveitunar 10% í Reykjavík og á Akranesi. Það nærtækt og fullkomlega eðlilegt að bera saman orkufyrirtækin Orkuveitu Reykjavíkur og Landsvirkjun og rök borgarfulltrúa Eyþórs Arnalds að það sé ekki hægt eða einhverju leyti frálegt í ljósi þess að Landsvirkjun selji fyrst og fremst í stóriðju en Orkuveitan ekki, halda auðvitað engu vatni í sögulegu samhengi því að Orkuveitan seldi hér áratuga skeið orku til stóriðjuna þó góðu hilli að hafi verið vikið frá þeirri stefnu eftir að Samfylkingin og Bestiflokkurinn höfðu forgöngu að bjarga Orkuveitunni frá gjaldþroti á árunum eftir hrun. Mér langar að vitna í ræður sem að flutt var á ársfundi Landsvirkjunar hér í vor með leyfi forseta. Þar sagði ræðumaður með leyfi forseta: Fjárhagsleg staða Landsvirkjunar hefur aldrei verið betri. Niðurgreiðsla lána verið umtalsverð á undanförnum árum, samhliða miklum framkvæmdum. Bætt lánshæfismat rennir enn styrkari stoðum undir þessa einu stærstu eign þjóðarinnar. Þessi góða staða gerir það að verkum að á næstu árum geta umtalsverðar arðgreiðslur runni til eigenda félagsins. Sá sem sagði þessi orð 15. maí 2018 var fjármála- og efnahagsráðherra landsins, Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins. Landsvirkjun skilaði 11 milljarða króna afgangi á síðasta ári. Afgangurinn sem sagt 5 milljörðum króna lægri en hjá Orkuveitunni, en engu að síður greiddi Landsvirkjun hærri arðgreiðslu til ríkisins heldur en Orkuveitan að borga til borgarinnar, eða 1,5 milljarð fyrir árið 2017. Og ekki nóg með það, forseti Landsvirkjunar hefur boðað ítrekað að sú arðgreiðsla muni hækka verulega
eða í hvorki meira en minna en 110 milljarða króna á árunum 2020-26. Það er það bil 10-20 milljarða króna á hverju einasta ári frá Landsvirkjun beint í ríkissjóð. Þannig að það opinberast í þessari umræðu að Sjálfstæðisflokkurinn er rótarklofinn í afstöðu sinni til arðgreiðslna frá opinberum orkufyrirtækjum. Formaður flokksins fagnar þeim þegar það renna í ríkissjóð, sérstaklega þegar fjármálaráðherrann er í Sjálfstæðisflokknum. En borgarfulltrúar flokksins hér í þessum sal finna arðgreiðslum Orkuveitu Reykjavíkur allt til foráttu. Ef orkufyrirtæki í meirihluta eigu borgarinnar greiða arðgreiðslur í borgarsjóð. Merkilegt. Skildi það vera því að Sjálfstæðisflokkurinn er í minnihluta hér í borginni og sér ofsjónum yfir því að Orkuveitan greiði eigendum sínum eðlilegan arð þegar að reksturinn er komin í svo gott horf sem að raun ber vitni. Þessum sömu eigendum og björguðu fyrirtækinu frá greiðsluþroti fyrir örfáum árum síðan. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er svolítið leiðilegt að við séum að eyða tímanum hérna okkar í það að útskýra grundvallaratriði, en Orkuveitan er í eðli sínu fyrst og fremst að þjónusta með einokunarhætti. Það er að segja, hitaveita er svo kallað physical monopoly. Það getur enginn skipt við aðra hitaveitu. Hann er tengdur við hitaveituna með röri og getur ekki valið sér annan aðila. Sama er að segja rafdreifikjörið. Það er beint tengt við húsin og það getur enginn annar valið sér annan aðila til að dreifa rafmagninu. Sama er að segja hálfræsin, þau eru beint tengt við húsin. Ekkert á þessu á við sölu á kílóvattstundum, en það er það sem að Landsvirkjun selur. Landsvirkjun er ekki beint tengt við heimilin í borginni. Hún selur þeim aðilum sem vilja kaupa í frjálsum samningum og í samkeppni við HS Orku, Orkuveitu Reykjavíkur og aðra. Þetta er grundvallarmunur. Annar aðilinn er með einokunarstöðu sem gerir það verkum að við þurfum að fara varlega í það hvað við hækkun gjaldskrána mikið. Orkuveitan er auk þess sá aðili sem hefur bestu færin í að framleiða heitt vatn og rafmagn saman á hagstæðan hátt, vegna þess að það er heitt vatn sem kemur frá raforkuframleiðslunni. Það gerist ekki á Landsvirkjun. Þannig að hagræðingin er það mikil að við ættum að sjá lægstu verðskránar hér bara út frá eðlilegri arðsemi. Nú hérna að það að ég þurfa að koma hérna upp og útskýra þetta finnst mér bara tímaðislega náttúrulega fyrir okkur, en það er alveg grundvallarmunur á fyrirtæki sem að framleiða rafmagn sem er selt í samningum og veitufyrirtæki sem að er með beina rörtengingu við húsin í bænum. Það fyrirtæki þarf að gæta sín að taka ekki á mikið af heimilunum í borginni. Og þegar það er búið að hækka 35 eða 40% í einu vetfangi og það árar betur, þá á að passa það að þetta lækki. Og síðast en ekki síst, félagið er að auka skuldir, Landsvirkjun er að vinna á sínum skuldum. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar og Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur óskað eftir að svara andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð að vera sammála borgarfulltrúi Eyþóri Arnalds að það er tímaðisla að vera að eyða tíma í málflutning af þessu tagi, eins og hann fór hér með í sínu andsvari. Ég var að vona að hann kæmi hér upp og reynda að útskýra fyrir okkur hvernig stendur á því að Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavíkurborg er með allt aðra stefnu varðandi arðgreiðslur orkufyrirtækja heldur en hann er með á landsvísu. Ég er heil brú í því. Ég er forvitin að vita hvernig menn rökstyðja það í Valhöll og hefði gaman að því að Eyþór Arnalds borgarfulltrúi myndi svara því í sínu seinna andsvari. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari og þá hefur Eyþór Arnalds borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvarinu sínu. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það þarf ágætt að fara þá bara nánar út í munin á Landsvirkjun og Orkuveitunni. Landsvirkjun hefur tekjur sínar fyrst og fremst af því að selja stóriðjun í landinu og það er fullkomlega eðlilegt að þjóðin njóti þess
í formi arðgreiðslna vegna þess að þjóðin fær bara óbeinan hagnað af raforkuverðinu því að það fyrst og fremst að fara til iðnaðarins. En Orkuveitan þjónar fyrirtækjunum hérna í borginni. Og þegar við erum með þá stöðu, þá eigum við að staldra við og athuga, erum við með eðlilega gjaldskrá, er nú há? Er Orkuveitan til dæmis með lægra heitt vatn heldur en Mosfellsbær? Og ef svarið er nei, þá eigum við að staldra við áður en við tökum út arð og tökum lán fyrir því. Við eigum fyrst að hugsa heimilinn og síðan að hugsa arðinn. Og við eigum aldrei góðari að vera að taka lán fyrir arði. Það er ekki góð stefna. Við hljótum að vera sammála um það. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Aldnars hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni. Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að það er bara opinberast í þessar umræðu að það er ekki heil brú í stefnu Sjálfstæðisflokksins varðandi arðgreiðslur hjá orkufyrirtækjum og menn þurfa bara að fara heim og læra aðeins betur og reyna að koma einhverju heilli brú í það hver stefna flokksins er í þessum málum. Sjálfstæðisflokkurinn stóð vissulega fyrir því á sínum tíma að selja hér orku til stóriðunar og fleiri svo sem gerðu það á sínum tíma. Það er mjög jákvætt að þeirri stefnu hafi verið ýtt til hliðar og við erum á betri stað núna og við erum á miklu betri stað með rekstur Orkuveitunar eftir að Samfylkingin og Bestiflokkurinn höfðu forgöngu það að stilla upp planinu sem að koma rekstrinum á góðan rekspul. Og reksturinn er sannarlega á mjög góðum stað í dag. Hann er jafnvel betri en hjá Landsvirkjun þrátt fyrir ótrúlega mikinn aðstöðumun þessara fyrirtækja að mörgu leyti. Og við sjáum að það er fullkomlega eðlilegt að það sé að fara hér milli rúmur milljarður á þessu ári í arðgreiðslu til borgarinnar. Vonandi verður hægt að halda því áfram á komandi árum þannig að Orkuveitan, hún taki þátt í því að skila góðum rekstri beint til borgarbúa í formi almanna þjónustunar sem við erum að standa fyrir hér. Þá hefur Skúli Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það hefur ekki orðið stefnubreyting hjá Sjálfstæðisflokknum. Við viljum standa með heimilunum í borginni. Við viljum lækka álögur á borgarbúa. Við höfum flutt fjölmargar tillögur í þá veru. En það hefur meirihlutinn hins vegar ekki gert. Hann hefur hækkað álögur, hækkað gjaldskrár. Hér er útsvarið í toppi, hér er öll gjöld í toppi. Eftir hrun árið 2010 þá hækkuðu orkugjöldin verulega. Það var ekki að standa með heimilunum í borginni. Og úr því að borgarstjóra var svo tíðrætt hér þáverandi borgarstjóra Hönnu Birnu Kristjánsdóttur, þá gleymdi hann alveg þeirri söguskýringu að álögur voru ekki hækkaðar hér í hennar borgarstjóratíð á borgarbúa. Og þess var gætt að fólki var ekki sagt upp vinnu. Heldur var ekki ráðið í störf og þegar fólk hætti vegna aldurs. En hins vegar var farið í fjölda uppsagnir hjá Orkuveitu Reykjavíkur árið 2010 í tvennu lagi. Í fyrstu lotu var 69 manns sagt upp og í seinni lotu varu 70 manns sagt upp. Þannig stóð þáverandi meirihluti og borgarstjóri og hans flokkar sem voru með honum hér í meirihluta í borgarstjórn með borgarbú. Ef við förum aðeins yfir hækkanir á orkugjöldum þá hækkuðu rafmagnsreikningar hér árið 2010 til 2016 úr 48.000 í 74.000 á meðalstór heimili. Ef gjaldskrá Orkuveitunar hefði fylgt vísitölu neysluverðs hefði rafmagnsreikningurinn verið 59.000 en ekki 74.600. Það er sanngjarnt og eðlilegt að þessi verulega hækkun sem varð á þessum tíma að henni verði skilað aftur til borgarbúa. Og við förum að standa með því fólki sem var seilst verulega djúpt í vasa að greiða hér há orkugjöld að það fái það tilbaka. Í stað þess að Reykjavíkurborg sé að taka hér arðgreiðslur.
og að borgarbúar fá að njóta þessa arðs með beinum hætti með því að lækka orkugjöldin. Þetta er okkar tillaga, hún er sanngjörn, hún er eðlileg og hún er skýr og það er óþarfa flækjana eins og hér hefur verið gert í kvöld. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á að bregðast við því sem kom fram hjá borgarfulltrúa Líf Magneuðdóttur hér fyrir í kvöld. Hún spurði hvort Sjálfstæðisflokkurinn leiði hér til að Orkuveitan myndi ráðast í lántökur til að standa undir gjaldskrárlækkunum með samsvarandi hætti og Orkuveitan hefur ráðast í lántökur til að greiða arð. Svarið við þessu er einfalt. Nei, alls ekki. Það er líka rétt að árétta, svo því sé til haga haldið, að eigendastefna Orkuveitunar setur arðgreiðslum tiltekin skilyrði. Ekki er unnt að greiða arð nema að þessum skilyrðum uppfylltum. Við í Sjálfstæðisflokki leggjumst alfarið gegn því að Orkuveitan sé skuldsett gagngert til þess að uppfylla þessi tilteknu skilyrði. Það var gert árið 2016. Síðasta virkadag þess árs var ráðist í 2,7 milljarða lántöku svo unnt væri að uppfylla arðgreiðsluskilyrði. Svo unnt væri að greiða Reykjavíkurborg arð. Þetta húlumhæ mun svo kosta Orkuveituna 1,5 milljarð næstu 10 árin í vaxtakostnað. Þetta var skaðleg ákvörðun fyrir fyrirtækið. Hún má aldrei endurtaka sig. Við leggjum gjaldskrár ekki með lántökum. Við leggjum gjaldskrár þegar fjárhagsleg skilyrði í rekstrinum gefa tilefni til. Svo er kannski ágætt að árétta við borgarstjóra Dag B. Eggertsson að hér erum við ekki að tala arð af orkuauðlindum. Hann hefur sagt þetta oftar en einu sinni á þessum ágæta fundi. Eðlilegt sé að borgarbúar fái arð af orkuauðlindum. Þetta er algjör grundvallar misskilningur. Eiginlega alveg ótrúlegur. Við erum hér aðalega að tala arð af rekstri veitukerfa. Veitukerfa sem eru hluti af grunnþjónustu borgarinnar. Veitukerfa sem eru rekin í hagnaðarskyni. Höldum því til haga að Veitur, dótturfyrirtæki Orkuveitunar, skilaði 4 milljarða hagnaði á síðasta rekstrarári. Þetta er óeðlilegt. Við eigum ekki að reka hér grunnþjónustu í hagnaðarskyni. Við eigum ekki að reka hér fyrirtæki á einokunarmarkaði í hagnaðarskyni. Við eigum að lækka gjaldskrár veitna, við eigum að lækka álögur á borgarbúa. Í Reykjavík er upphitun húsa dýrari en á Akureyri, Selfossi og Egilsstöðum, svo dæmi séu tekin. Sem dæmi má einnig nefna að kostnaður við að kynda hús í Reykjavík er tæplega 30% hærri en á Egilsstöðum. Þá má líka nefna að orkuverð hjá Orkuveitunni er hærra en hjá öðrum sveitarfélögum. En fyrst að ræða veitukerfin, þá er rétt að nefna að stærstur hluti þeirra reikninga sem heimilum borgarinnar berast frá Orkuveitu er einmitt gjöld vegna veituþjónustu, gjöld vegna grunnþjónustu. Svo virðist sem borgarfulltrúinn Skúli Helgason bara alls ekki skilji muninn á starfsemi Orkuveitu Reykjavíkur annars vegar og Landsvirkjunar hins vegar. Landsvirkjun hagnast aðalega á viðskiptum við stóriðju og nýtir þar orkuauðlindir landsmanna. Í því tilfelli er fullkomlega eðlilegt að þjóðin fái greiddan arð af auðlindinni. Það er erfitt að skila honum tilbaka með öðrum hætti. En Orkuveitan er allt annars eðlis. Hún hagnast fyrst og fremst á viðskiptum við heimili. Veitur bjóða grunnþjónustu á einokunarmarkaði í hagnaðarskyni. Það er óeðlilegt og þetta þarf að leiðrétta. Það má gera með því að hverfa frá arðgreiðslukröfum og lækka gjaldskrár til samræmis, líkt og hér er lagt til. Finnist fulltrúum þessa meirihluta svo eðlilegt og æskilegt að færa grunnþjónustu yfir í svokölluð B-hlutafyrirtæki og greiða svo á starfseminni arð, eigum þá ekki alveg eins að færa starfsemi leikskóla Reykjavíkurborgar yfir í sérstakt félag, reka þar leikskólana í hagnaðarskyni, því það er svo óbúslegt ævintýri að geta greitt borgarsjóði arð. Þetta er auðvitað algjör þvættingur. Borgarstjóri virðist sakna röksemda að baki tillögunni. Það er undarlegt. Að baki tillögunni eru fjölmargar röksemdir sem hér hafa verið kynntar. En fyrst kallað eftir frekari röksemdum þá má ég til að nefna að kannski er helsta röksemdin að baki þessari tillögu. Sú allra sterkasta og allra skynsamlegasta að þér, borgarstjóri, Dagur B. Eggertsson og þínum meirihluta treysti ég ekki fyrir horn að fara með almannafé. Ég sé enga ástæðu til þess að auka það fjármagn sem þú farað sýsla með fjálglega af ábyrgðarleysi. Ef þú þarft meira ráðstöfunarfé, kæri borgarstjóri, hagrætu þá í rekstri borgarinnar, ekki seilast í vasa borgarbúa. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur er óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að þurfi nú varla að segja mikið meira en loka orð þeirra sem hér talaði vegna þess að ég kallaði þetta lýðskrum í minni fyrirræðu eða allavega nálgast það, en þegar þetta er sett svona fram þá þarf eiginlega ekki að gefa þessu neina einkunn. Ég vildi bara hnykkja á því að Orkuveitan eins og annar stórrekstur tekur lán, greiðir upp lán og í fjárstýringu yfir árið, og lánin sem að borgarfulltrúi og stjórnarkonan Hildur Björnsdóttir hefur kallað lántöku fyrir arðgreiðslum einmitt hluti af eðlilegri fjárstýringu, og ótrúlegt í raun og veru að stjórnarmaður í fyrirtæki sem að meðal annars ber þær skyldur að ganga ekki fram þannig að halli ranglega orðspor fyrirtækisins skuli leyfa sér svona ódýran málflutning fyrirtækið. Arðgreiðslurnar lúta nefnilega ströngum skilyrðum og þær eru ekki greiddar út nema skilyrðum uppfylltum. Við höfum skilgreint á eigendavettvangi þessi skilyrði jafnframt sem fjárhagsleg markmið með rekstrinum. Við erum nefnilega búin að setja mælanleg markmið fyrir rekstur Orkuveitunar sem að stjórnarfólki og stjórnendum ætlað að fylgja eftir. Það er hægt að stíga pólitíska dansa í sölum borgarstjórnar eins og hér verið að gera, en ég bið þá að umræðunni, upplaupunum og lýðsköfuminni ljúki hér, en við taki eðlileg stjórnarseta í Orkuveitunni þar sem að hagsmunum fyrirtækisins gætt, en ekki sé verið að reyna að slá sér upp á kostnað hagsmuna þess. Stefnan sem að núverandi meirihluti rekur að notendur þjónustunar njóti bætt rekstrar í lægri gjaldskrám, en jafnframt að eigendur taki eðlilegan arð af þeim fjármunum sem bundnir í rekstrinum að ströngum íhalds- og aðhaldssömum skilyrðum uppfylltum, sem jafnframt eru þau markmið, þau fjárhagslegu markmið sem að við setjum stjórn og stjórnendum með rekstrinu. Þá hefur borgarstjóri Daði B. Eggertsson lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar við ræðu hans og verður því ræðutími styttur í 1 mínútu. Fyrst Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég sé mig núna til þess að koma hér upp í ansvar. Þetta var akkurat það sem ég var að lýsa hér í ræðu minni, hér rétt áðan sem lauk. Þegar rökin þrýtur þá hjólað í mannin. Í þessu tilfelli þá tók eða ætlaði borgarstjóri að taka borgarfulltrúan Hildi Björnsdóttir hér í kennslustund í siðafræði, hvernig hún ætti að haga störfum inn í borgarstjórn. Forseti, þetta algjörlega hreint borgarstjóra til háborinnar skammar þegar verið að færa hér fram rök og hvernig málin eru vaksin, sína fram á hvað Orkuveitan skuldug og að þeir alls ekki að greiða út arð á þessu tíma, heldur lækka gjaldskrána, þá eru þetta hinn taugaveikluðu viðbrögð borgarstjóra. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið veita ansvar og svarað þá ansvari Daði B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að öllum öðrum en Vigdísi Hauksdóttir borgarfulltrúa hafi verið það ljóst að hér var ég að bera af mér afar persónulega og ósmekklega árás af hálfu borgarfulltrúans sem hefði hæglega getað haga málflutningi sínum þannig að ekki hefði þurft að gera athugasemdir við, en bara til að hnykkja á því hvað við erum að ræðum hérna. Þá erum við að ræðum fyrirtæki sem var með árinu 2016 13,4 milljarða í hagnað, skuldir lækkuðu 17,2 milljarða, eigið fé jókst 6,7 og var 121,5 milljarður í árslok. Þannig að svona eitthvað tal slæma stöðu Orkuveitunar sem að hefur verið snúið á eftirtektarverðan hátt með miklu sameiginlegu átaki
starfsfólks, stjórnenda og eigenda, dæmir sig bara sjálft. Dæmir sig bara sjálft og tekur ekki neitt mið af staðreyndum. Þá hefur borgarstjóri Daði Birgisson lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, og hverjir hafa greitt úr pingju sinni inn í orkuveituna, aðrir en Reykvíkingar sem að eiga orkuveituna að 94%, fjölskyldunar í borginni, allir þeir sem ég taldi upp áðan, eldri borgarar, öryrkjar, ungt fólk, stúdentar, barnlaust fólk, fólk með börn, allir Reykvíkingar. Það er rétt að skila þessu fjármagn tilbaka og lækka gjaldskrána þó ekki væri nema frá Orkuveitu Reykjavíkur, því ekki ætlar þessi meirihluti að lækka útsvarið, svo mikið er víst. Í toppi eins og annað, svo að taka þetta út í formi arðgreiðsla. Skila peningunum tilbaka frá þeim sem reiddu þá af hendi, það voru Reykvíkingar. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, já ég ítreka það er stefna þessa meirihluta að lækka gjaldskrár en líka taka eðlilegan arð. Og það er einmitt fyrir þennan rekstrarbata að þakka að það hefur verið hægt að gera hvoru tveggja. Og því á að fagna. Því á að fagna. Þá hefur borgarstjóri Daði Birgisson lokið við að svara ansvari öðru sinni. Veitir þá ansvar Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér er enginn að slá sér upp á kostnað orkuveitunar nema einmitt borgarstjóri, sem hefur beitt orkuveituna pólitískum þrýstingi til að fara í lántökur svo unnt sé að greiða arð í hans hendur. Sem stjórnarkona í orkuveitunni ber ég hag fyrirtækisins fyrir brjósti og orkuveitan var misnotuð af pólitíkinni. Mér finnst rétt að vekja á því athygli, því þetta má aldrei endurtaka sig. Mér finnst rétt að eigendur vita þessu, mér finnst rétt að borgarbúar vita þessu, því þetta má aldrei endurtaka sig. Þá hefur borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Daði Birgisson. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú skal ég taka undir og það hraustlega vegna þess að aðeins 3 mánuðum fyrir borgarstjórnarkosningarnar 2010 þegar Sjálfstæðisflokkurinn stóð að því að taka arðgreiðslur út í orkuveitunni sem þá var komin að fótum fram fjárhagslega, rétt fyrir kosningar bókaði ég og stóð fyrir því í borgarráði og boðaði þar með kjósendum að það væri óumflýjanlegt að hækka gjaldskrár, skera niður og grípa til róttækra ráðstafana. Sjálfstæðisflokkurinn var í afneitun, ýtti vandanum á undan sér og tók arðinn. Þá var orkuveitan misnotuð í pólitískum tilgangi. Núna er verið að taka arð á grundvelli eigendastefnu sem allir í borgarstjórn samþykktu á grundvelli arðgreiðslumarkmiða sem allir í borgarstjórn samþykktu, þar til nú að einhverjum dettur í hug enn og aftur ætla að slá sér pólitískt upp á orkuveitunni. Gjörðu svo vel. Það gengur ekki vel. Nú, borgarstjóri Daði Birgisson hefur lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er dapurlegt þegar borgarstjóri svarar ekki efnislega, heldur vitna bara í gamla fundagerðir og vil snúa út úr fortíðinni, kannast ekki við það að það er R-listin sem bjóð til orkuveituna, kannast ekki við það að þegar hann tók við hérna í borgarstjórn og hefur stjórnað mest allan tíma síðustu 16 ár, þá voru skuldirnar 1/4 á núvirði sem þær eru núna. Og hérna, síðan er talað um það að við séum eitthvað að vega að orðspori orkuveitunar, en það hefur enginn gert meira heldur en einmitt núverandi borgarstjóri þegar hann var formaður borgarráðs ásamt Jóni Gnarr sem þá var borgarstjóri í umboði núverandi borgarstjóra, en þá einmitt var hann að fara mikið borgarstjóri í boði Dags og sagði að orkuveitan væri gjaldþrota og þá
segir í fréttum með leyfi forseta, samleita umleiti af Orkuveitunnar og hópa elstu lánveitenda sinna með endurfjármögnun milljarða lána ganga ekki sem skildi. Talar ummæli borgarstjóra og helstu stjórnenda Orkuveitunnar og báa fjárhagsstöðunar hafi haft þær áhrif. Það er að segja, það var þannig. Og ég ætla að koma síðan aftur upp og klára að svara þessu. Það er nóg að taka. Borgarfulltrúi Elþór Laxdal Aldars hefur lokið að veita andsvar og svar þá ansvari Davíð Bjargeirsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er rétt að þegar Sjálfstæðisflokkurinn skildi hér við 2010 og leyndið því fyrir borgarbúum að þá stemdi Orkuveitan í greiðsluþrot. Það ber öllum saman og það eru til afar mikil gögn vegna þess að þessi staða var kröfin ofan í kjölinn. Og ekki bara það, heldur var búið til björgunarplan sem að bjargaði Orkuveitinu frá þessu greiðsluþroti og lokaði 50 milljarða fjármögnunargati án þess að þurfa að reiða sig á ytri lántökur. Það var það sem var mikilvægt. Sumir fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í þessum sal töluðu fyrir því að við færum á hnjánum til kröfuhafana sem hefði væntanlega vilja skipta fyrirtækinu upp og tekið til sín bestu bitana. Við gerðum það ekki, heldur settum fram björgunaráætlun, stóðum við hana og gott betur. Jón Gnarr, fyrrverandi borgarstjóri, var hreinskilinn þessa stöðu. Já, á að gagnrýna hann núna eftir og fyrir það? Nei. Þá þakka hann. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Aldars borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilreyrendur, það er merkilegt að þessi meirihluti vilja ekki ræða tillögun efnislega en framtíðina, bara fortíðina, en kannast ekki við það að hafa sjálfu verið hér við stjórn eða allan tíman. Sjálfstæðisflokkurinn kom hérna í mýflugu mynd ef við horfum á síðustu 2 áratugi. Af hverju mynduðu skuldir Orkuveitunar? Þær mynduðust ekki vegna þess að Hanna Birna var borgarstjóri í stuttan tíma. Þær mynduðust vegna þess að það var farið í öllu þessi furðulegu fjárfestingaverkefni, tekin erlendi lána út í innlendum tekjum og það var áhættan sem var innifalinn. Það er ekki ennþá búið að svara því hér af hverju voru settir 11 milljarðar í gagnaveituna eftir 2012 þegar fyrir liggur samþykki núverandi borgarstjóra fyrir því að selja 49% í fyrirtækinu. Hann er ekki minnst orð á það. Orkuveituhúsið sem kostaði 11 milljarðar uppreiknað í byrjun, það var farið 4 milljarðar núna með við nýjustu plön, eiga að fara 4 milljarðar í að laga húsið. Það er ekki minnst einu orð á það. Þetta er nýlegt hús, monthús í raun og veru, byggt af verðlistanum sem að Dagur B. Eggertsson gekk til liðs við í byrjun. Þá hefur Eyþór Laxdal Aldars borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Dagur B. Eggertsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er kallað eftir umræðum ýmislegt, gagnaveitu og orkuveituhús. En við erum að ræða tillögu það að falla frá því eigendastefnu að greiða arð sem er eðlilegt þegar allur fyrirtækjarekstur er annars vegar. Og ég ítreka það að stefna núverandi meirihluta er að lækka gjaldskrár eins og reksturinn gefur til með til og taka arð eins og eðlilegt er að uppfylltum arðgreiðsluskilyrðum. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara ansvari öðru sinni. Ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs. Óskar borgarfulltrúi eftir að taka til máls. Þá er óskar eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Aldars borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þó þessi gaman á skautum, þá er ekki að leyfa sér að skauta hérna fram hjá aðalatriðunum. Við erum að ræða hér arðgreiðslu gjaldskrá í samhengi við það sem Orkuveitan er að gera. Orkuveitan hefur tekið þátt í einu furðulustu verkefnum. Við getum nefnt sumarhúsabyggð, 600 sumarbústaði sem átt að fara í, rækjueldið og fleira, Filippseyjar, Indónesíu, alls konar hluti, sem var gert hér á vakt erlistans aðalega og þeirra sem eftir komu og eru hér enn. Fyrir fundurum liggur þá til að borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins að Reykjavíkurborg hverfi frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu Orkuveitu Reykjavíkur.
verður þá greitt atkvæði tillöguna. Þeir sem styðja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan þá felld með 12 atkvæðum gegn 10. Nei. Við þurfum að ekki að vera ekki. Nei. Er ekki 12 gegn 9. Er ekki. Forseti ætlar að endurtaka atkvæðagreiðsluna til þess að þetta sé allt saman á hreinu. Þeir sem styðja tillöguna vinsamlegast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld með 12 atkvæðum gegn 9, 2 greiða ekki atkvæði. Þá tekið fyrir næsta dagskrármál, umræða Laugaveginn og stöðu borgarinnar að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Þá óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það er rétt að fagna því að þetta mál er hér á dagskrá núna, staða Laugavegarins og miðborgarinnar, þar sem að aðventan er að ganga í garð, von bráðar, og jólaverslun þar að leiðandi. Og það sem að hefur náttúrulega ekki komið óvart að venju að nú þegar er búið að birta náttúrulega nýja lokun hér á þessu svæði. Það var samþykkt á fundi skipulags- og samgönguráðs þann 15. nóvember 2018. Gamlir taktar eins og flestir vita og það er náttúrulega svo að venju ekki tekið tillit til neins annara en þarfar borgarinnar í því. Þegar staða Laugavegarins og miðbæjarins í heild er rædd, þá verður að hafa það í huga að það hefur verið aðför að þessu svæði allar götur síðan 2011. Aðgengi að verslunum og þeirri þjónustu sem hefur verið á þessu svæði hefur verið þrengt mjög mikið, allt með opnum augum og stefnumörkun þeirra stjórnvalda sem nú sita í Ráðhúsinu. Bara til þess að sýna fram á þrengingarstefnuna sem er keyrð gagnvart þessu svæði borgarinnar einu, þá hefur bílastæðum fækkað 300 á þessu tímabili og það er nú engin smá blóðtaka fyrir ekki stærra svæði en þetta. Ég tel að Reykjavíkurborg er að mismuna verslunastöðum, verslunarkjörnum með því að loka þessu svæði fyrir bílaumferð og við erum hér að tala líka það verkefni sem hefur verið í gangi varðandi sumargötur sem að átti nú að fara lengi og var gerð tilraun til og tókst að einhverju leyti og svo tillaga sem kom fram í þessu húsi hér varðandi það að loka Laugaveginum algjörlega fyrir bílaumferð en það var þó hægt að draga þá tillögu að einhverju leyti tilbaka með fulltingi Sjálfstæðisflokksins í þá veru að það þyrfti að vera stórkostlegt samráð við þá sem að bæði búa þarna og eru að skapa þarna þjónustu og eru að reka verslanir. En það átti að fara fram með offorsi og láta þetta gangi gegn næstu áramót, 1. janúar 2019. Meirihluti var rekinn tilbaka með þessa tillögu vegna andstöðu og jafnframt svika við þau loforð sem voru gefin hér að það ætti að vera mikið samráð. Hvað sem öðru líður þá var það nokkurs konar áfangasigur þegar það tókst en það sem að þeir sem að standi í rekstrinum á Laugavegi núna frá því að þessi ákvörðun var dregin tilbaka að loka ætti 1. janúar að þá hafa skyndilokanir á nokkurra haldbæra skýringa verið daglegt brauð á öllu þessu svæði. Mæti bara fólk á bíl og setur upp lokunumerki og það er verið að dytta hinn og þessu. Laugavegurinn til dæmis lokaður í 2 daginn vegna þess að það var verið að taka niður gamla jólaserjur
Og mér var send mynd af því og ég sagði allir Laugavegur verður það ekki lokaður í nýja 2 daga þegar verið að setja jólaseríunar upp. Ég átti erindi niður í miðbæ Reykjavíkur í hádeginu í gær og þá var akkurat eitt svona lokunarmerki á skólavörustignum. Bara síð svona, efst þarna fyrir miðjum skólavörustig og engar haldbæra skýringar og svo sjá þeir aðila sem eru þannig rekstri átt að segja ekki á því að það er kannski engin traffík en þá er bara akkurat búið að setja upp lokun bara í þessum götum og án viðvarana. Þetta er óþolandi að búa við þetta rekstrarumhverfi og það er það sem að mér finnst pínu óhugulegt í öllu þessu máli að það er eins og það hefur verið tekin upp ykkur refsistefna varðandi þessar lokanir eftir að meirihluti var rekið tilbaka með þess áform sín sem að átt að gangi í gegn núna á nýju ári. Það er allavega sett hér fram til umhugsunar. Nú þær staðreyndir sem við erum að líta til varðandi miðborgina, þá er það til dæmis það að til þess að geta nálgast Laugaveginn, Bankastræti og Skólavörustíg, þá þarf að ganga brekkur. Þetta er ekki flatt svæði þar sem hægt er að komast óhindrað Allir viðskiptavinir ekki í fantaformi og þá er ég að vísa til öryrkja, eldri borgara, foreldra með börn í vagni eða kerru og svo þá sem eru að þurfa að búa við þau skertu lífsgæði að þurfa að fara sinna ferða í hjólastól. Svo það annar hluti sem að þessu snýr, það veðráttan og myrkrið og leið og búið að loka á umferð þetta svæði, þá alveg hægt að rökstyðja það þá meira ofbeldisglæpi og annað slíkt sem að þrífst á þar þegar ekki stöðug umferð. Við skulum bara alveg átta okkur á því að Reykjavíkurborg orðin stórborg með þeim kostum og göllum sem því fylgja. Reykjavíkurborg höfuðborg landsins. Það sem að hefur líka farið úr miðborginni vegna þessarar lokunarstefnu meirihlutans, það þessi þjónusta sem hægt var að sækja þar daglega á sínum tíma áður en lokunarstefnan var innleidd þarna á þetta svæði sem veldur því að þeir sem að búa þarna og voru kannski áður þurfti ekki að eiga bíl að nú þurfa þeir orðið eiga bíl til þess að geta sinnt sínu daglega lífi til að komast til að kaupa sér aðföng og ná í þjónustu. Því að í þessu líka, þessu skipulagi sem verið að þröngva upp á þetta svæði, þá líka búið að færa strætóferðir í útjaðar þessa svæðis. Þannig að þeir sem gjarnan vilja koma og njóta þessa svæðins og njóta þess sem það hefur upp á að bjóða og tilheyrir þeim hópum sem ég taldi hérna upp áðan, gert að ókleift vegna þess að það svo langt að fara frá stoppistöðu strætó á þessa staði og langt að fara þá úr bílum, gangandi eða á hjólastól, þar sem hægt að fá stæði. Það segir sig sjálft að þeir eru búið að fækka svona stæðunum og þá þetta orðið nokkurs konar takmörkuð auðlind og hvað gerir borgin þá til þess að bregðast við því? Það var samþykkt hér á þar síðasta borgarstjórnarfundi að hækka gjaldskrá, meðaltalshækkun gjaldskrá Reykjavíkurborgar sem á að taka gildi í ársbyrju 2019 2,9%. Það aðgerðir sem að meirihlutin greip til, það var það að hækka aðrar gjaldskrár langtum meira og til dæmis það staðreynd og það búið að samþykkja það inn í fjárhagsárið 2019 að gjaldsvæði 1 á að hækka um 15,6% og skammtímagjöld í bílahúsum um 20%. Verið að hvetja fólk til þess að nota bílastæðahúsin með því að hækka gjaldskrána um 20%? Nei. Það nefnilega ekki verið að hvetja til þess.
Auðvitað eiga bílastæðahúsna vera langtum ódýrara fyrir þá sem þurfa að sækja sér þjónustu inn á þetta svæði. Nei, þá er tekið á það ráð að hækka þá þjónustu 20%. Þetta er alveg hreint með ólíkindum. Það liggur mikil fjárfesting hér á þessu svæði í bílastæðahúsum. Og það var stefna á sínum tíma að reyna að koma fleiru bílum þar inn og þess vegna var farið að byggja þessi bílastæðishús og þau hafa bara reynst vel, bara mjög vel. Fólk ber þeim vel reynsluna. En þá skal brugðið á það ráð vegna þess að meirihlutin ætlar með boðvaldi að útrýma einkabílum úr miðborg Reykjavíkur, þá skal þetta hækkað. Svo er það staðreynd sem að borgaryfirvöld sem að þessi mál véla átta sig ekki á að með því að hækka svo mjög skammtímastæðin að þá er verið að raunverulega að fæla viðskiptavinni frá þeirri þjónustu sem er í miðborginni. En þeir sem að nota þessi stæði dagstaglega, fyrir þessi stæði sem maður á að geta bara lagt í og borga fyrir þann tíma sem að tekur mann að sinna erindinu inn í viðkomandi þjónustufyrirtæki, þá eru þau öll full af bílaleigubílum. Því að þegar ferðamenninir koma hér inn til borgarinnar, þá eru þeir mjög margir á bílaleigubílum. Er þetta ekki 15 mínútur? Já, á bílaleigubílum og það eru þeir sem að dekka þessi stæði, það eru þeir sem að leggja í þessi stæði og láta bílaleigubílana vera langt fram á næsta dag þegar þeir hafa náð sér í sína gistingu. Forseti, það liggur svo mikið undir í þessu máli að úr því að fyrir ræðutíminn er búin þá verði ég að fá að biðja það að koma aftur á mælendaskrá. Forseti, verði við því Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Gunnlaugur Bragi Björnsson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn, líkt og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir þá fagna ég því að hér sé rætt miðborgina. Vissulega tilheyri ég hinum oft á tíðum umdeilda hópi kjörinna fulltrúa sem býr í miðborginni, en ég fagna umræðinu ekki síður vegna þess að fjölbreytt og mannvæn miðborg er gríðarlega mikilvæg fyrir samfélagið í heild. Miðborg er hjarta borgar, þar sem fólk kemur saman til að njóta samvista, sýna sig og sjá aðra eins og máltæki segir. Einmitt þess vegna þurfa miðborgir að vera lifandi vettvangur, samveru og upplifunar. En hver er staða miðborgarinnar? Við því er eflaust ekki til neitt eitt rétt svar, en í þeirri umræðu eins og svo mörgum öðrum skiptir máli að reyna að einblína á staðreyndir frekar en tilfinningar. Eðlilega hefur miðborgin breyst á síðustu árum og áratugum, enda eru breytingar almennt ekki slæmar í eðli sínu. Neysluhættir breytast og framboð á vörum og þjónustu þróast í takt við eftirspurn. Þetta leiðir auðvitað til þess að sumar verslanir loka eða flytja en aðrar opna í þeirra stað. Erlendum ferðamönnum hefur vissulega fjölgað mikið á stuttum tíma. Því hafa vissulega fylgt ýmsar áskoranir en allt bendir þó til að áhrifin séu á heildina litið jákvæð. Það er nefnilega ekki svo langt síðan að í miðborginni voru öllu færri á ferli en nú. Á virkum dögum sáust íbúar á leið í úr vinnu og helgar keyrðu fjölskyldur Laugaveginn eftir helgarbíltúrin í IKEA en áður en næturvakt hinna skemmtunarglöðu tók við. Staðan í dag er allt önnur og miðborgarlegri. Nú er ys og þys á flestum tímum sólarhrings. Það er eins og aukinn fjöldi erlendra gesta hafi einfaldlega vakið heimafólk af værum blundi. En fleira hefur breyst. Margar eldri byggingar hafa fengið andlitslyftingu og ný hús rísa á áður ónýttu landsvæði. Unnið eftir skýrri stefnu það hvernig þróa skuli miðborgina og það í nánu samstarfi við helstu hagsmunaaðila. Gerðar hafa verið tilraunir með göngugötur sem kannanir sína hafa mælst vel fyrir og það sem meira er, því oftar sem fólk sækir miðborgina, því ánægðara er það með þróun hennar. Það hlýtur að teljast góðs viti. Fyrir nokkrum árum tóku 10 evrópskar borgir þátt í samstarfsverkefni með það að markmiða að styðja við sjálfbært heildstætt byggðamynstur og þróun sinna miðborga.
Flestar voru þessar borgir minni en Reykjavík, en sáu samt hag í þéttri byggð, frekar en dreifðri og farsælli þróun miðborgar. Í skýrslum verkefni má sjá að mörgu að hyggja. Virkar götuhliðar, götutré og græn svæði, útlit verslana og viðburðir. Við alla hönnun þarf að leggja áherslu á öryggi og hún þarf að vera í samræmi við veðurfar. Já, borgir í útlöndum þurfa nefnilega líka að huga veðri. Svo það samgöngurnar. Allir helstu aðilar sem fjallum borgarskipulag virðast á sama máli. Nauðsynlegt að draga úr bílaumferð, ekki síst í miðborgum. Þar lykilatriði að hætta að skipuleggja borg fyrir bíla. Borgir á nefnilega að skipuleggja fyrir fólk. Það hefði þetta átt að vera strax ljóst á 7. áratug síðustu aldar þegar athuganir Jane Jacobs og Holly White sýndu að mannlíf dregur að fólk. Fólk laðast að öðru fólki, ekki bílum. Og þetta hægt. Það sést skýrt á árangri þeirra borga sem hafa stigið skrefin. Í olíukrísunni á 8. áratugnum voru sunnudagar gerðir bíllausir í Hollandi. Sú neyðaraðgerð varð óvænt hvatning íbúa til breyttra ferðavenja og í dag yfir helmingur umferðar í miðborg Amsterdam hjólandi. Önnur og nýrri dæmi getum við svo séð ennþá nær okkur. Þetta einmitt vegferðin sem við erum á og okkur miðar vel, en breytingar taka tíma. Sumt væri óskaplega gaman ef gerðist hraðar og á sumum sviðum nauðsynlegt að gefa í. Þó ekki væri nema svo Íslendingar eigi minnsta möguleika á að ná markmiðum Parísarsamkomulagsins. Ábyrgðin mikil. Göngugötum verður fjölgað og almenningssamgöngur verða efldar. Þannig verður aðgengi betra fyrir alla. Bílastæðum ofanjarðar mun fækka. Þannig skapast rými fyrir mannlíf í stað bíla. Fregnir af dauða Laugavegs og miðborgarinnar allrar reyndu stórlega ýktar árið 1987 og svo einfaldlega enn í dag. Miðborgin hefur sennilega aldrei verið líflegri en einmitt nú og nýjustu tölur sýna að margfalt fleiri fara hlemm á degi hverjum en áður var talið. Þetta raungerðist reyndar ansi skýrt á dögunum þegar að bílaumferð var hleypt á Laugaveginn sem verið hafði göngugata frá því í vor. Barátta fólks og bíla almannarými varð raunverulega á ný. Ég veit allavega vel með hvoru liðinu ég held. En svo má þetta ekki gleyma hverjum borgarskipulag á að þjóna. Markmið borgarskipulags getur ekki verið að sefa fortíðarþráhyggju einstaka aðila, heldur verður að vera framsækin framtíðarsýn. Róm var ekki byggð á einum degi og það var Reykjavík ekki heldur. Hún enn í uppbyggingu og við byggjum til langrar framtíðar. Hvernig framtíðin nákvæmlega verður ómögulegt að segja, en við höfum ýmsar vísbendingar sem gefa til kynna hvernig skipuleggja skal borg næstu kynslóða. Meira að segja hinn eini sanni ameríski draumur einbýli úthverfi og stóran bíl farin út í veður og vind, enda sýna kannanir að í dag vill meiri hluti ungs fólks þar í landi búa í blandaðri byggð til að njóta nálægðar við annað fólk, þjónustu og menningu. Það sama á við hér, við erum á réttri leið. Þá hefur Gunnlaugur Bragi Björnsson lokið máli sínu en rétt að geta þess að þetta fyrsta ræða hans hér í borgarstjórn Reykjavíkur. Þá óskað að veita andsvar við ræðu Gunnlaugs Braga Björnssonar. Jú, og það líka að falla frá. Það fólk hefur fallið hér frá andsvari sem að forseti telur mjög jákvætt og næstur á mælendaskrá Jórunn Pála Pálsdóttir. Gjörðu svo vel, Jórunn. Ágæti forseti, borgarstjórn. Mér langar að taka þátt í umræðu undir þessum lið með því að vekja máls á stöðu gangandi og hjólandi meðfram framkvæmdasvæðum í 101. Til dæmis hefur Hverfisgatan verið mjög slæm hvað þetta varðar og nú bætist virðist vera Vonarstræti og Lækjargata. Ástandi hefur verið svona í marga mánuði og jafnvel ár á Hverfisgötunni og mér langar að hvetja alla sem vettlingi geta valdið í skipulags- og samgöngunefndum ráðum að hafa þetta í huga framvegis. Jórunn Pála Pálsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Gjörðu svo vel. Jónasdóttir. Fyrirgefðu Jónasdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn. Já, þetta ágætis ábending og það var margir bent á þetta sem kom fram hjá síðasta ræðumanni og þetta helgast kannski því að við erum svolítið óvön að byggja svona inn í gamal gróin í miðborgarbyggð og ég held að við getum tekið ýmsum framförum í því, þannig ég þakka ábendinguna sem margir hafa bent á.
En almennt langar mig að segja það og fagna þessari umræðu og vegna þess að þessi tilraun sem að hófst fyrir 8 árum að hún hefur tekist gríðarlega vel, þar að segja loka Laugaveginum fyrir bílaumferð, hluta ársins, hluta sumarsins, þetta voru kallaðar sumarlokanir lengi vel. Fyrst var þetta bara hálfu mánuður og síðan í rauninni strax sumarið 2011 komið fram kröfur eða óskir hjá rekstraraðilum í Laugaveginum að lengja þetta tímabil, þannig að þetta verið heill mánuður. 2-3 árum síðar voru þetta orðnir 3 mánuðir og fyrir 2 eða 3 árum einmann rétt að þá var þetta lengt upp í 5 mánuði og þá erum við talað Laugaveginn en líka nokkra götur í Kvosinni. Allar skoðanakannanir sýna að mikill meirihluti borgarbúa er mjög hlynntur þessu og það er rétt sem kom hérna fram áðan að það skiptir talsverðu máli hvort að fólk kemur oft í miðborgina, meðal þeirra eru kannski yfir 90% þeirra sem eru spurðir hvort þeir séu ánægðir með þetta og segjast vera ánægðir. En það sem er líka merkilegt í ljósi umræðunar er það að meirihluti rekstraraðila við Laugaveg hefur alltaf verið jákvæður í gagnvart þessum lokunum og það er líka ótrúlega jákvætt. Og svo líka hitt að þrátt fyrir að þetta hefur verið þannig út í tíma að þá hefur ánægjan aukist stöðugt í öllum skoðanakannunum sem hefur verið gerðar. Og að því það var að vera að tala hér áðan hvernig þetta einu sinni verið og við munum það sem að erum hérna í eldri deildinni í borgarstjórn hvernig þetta var einu sinni. Þegar annarkvert pláss við Laugaveginn var autt, það var sífellt verið að loka búðum. Rekstur gekk hræðilega áratugum saman og það má kannski segja að þegar að Kringlan var opnuð og síðan Smáralind og þá reyndist það mjög mikið högg fyrir Laugaveginn. Síðustu árin hefur miðborgin öll, Laugavegurinn sérstaklega, verið einstaklega lífleg og skemmtileg. Það var aldrei í sögunni verið jafn mikið af fólki og gangi Laugaveginn og það verið örugglega aldrei nokkuð tíman verið jafn mikið af kaffihúsum og veitingastöðum. Og það er nú allt heldur jákvætt og svo sjáum við að þessi endurvakta trú á miðbænum sem að hvarf einhvern tíman upp úr 1970 er aftur að vakna, trúin á miðbænum. Við sjáum það hér á svokölluðu Hafnartorgi þar sem að H&M hefur opnað með ódýra vöru, föt fyrir alþýðu manna og mér sýnist vera mjög vinsæl. Og það svo sannarlega komin risastór fatabúð fyrir alþýðu manna í miðborgina. Það var hérna áður fyrr, kannski fyrir 1980, þá var Kvosinn full af verslunum, fyrirtækjum, heildsölum og svo framvegis, síðan hvarfið allt saman, en núna sem sagt eru fyrirtækin að koma aftur. Allir fjölmiðlar fóru burt af miðborgarsvæðinu, en núna sýnist mér að Fréttablaðið, fyrstu fjölmiðlinn, sem komin aftur inn í miðborgina. Allt þetta eru skýr dæmi það að miðborgin er að lifna við, miðborgin sem var dimm og mannlaus hér oft á virkum dögum er hvern einasta dag, jafnvel á dimmum vetradögum, full af fólki. Ég held að það sé mikið gæfuspor að það var samþykkt hérna, ég held að verið 4. mars, nær samhljóða í borgarstjórn og það er hérna sögulegt að því að einhver hluta vegna sem aldrei skilið að þá var þetta í allmörg ár eitthvað svona vinstri hægri pólitík að mínum að þetta hefur nákvæmlega ekkert með það að gera og þess vegna var það frábært að þessi borgarstjórn samþykti það nær samhljóða að Laugavegurinn skuli verða göngugata allt árið kring. Það er frábært og skipulags- og samgöngusviði var falið að undirbúa það. Ég veit eiginlega ekki hvað ég á að segja mikið meira, hann Gunnlaugur Bragi var með svo fína og flotta og vel undirbúna ræðu hér, það er eiginlega engu við hann að bæta, en miðborg Reykjavíkur blómstrar og því fagna eiginlega allir og út frá því sem var sagt hér áðan það að bílastæðum að fækkaði miðborgina, þá er það rangt, miðborgin það er það rangt að koma fram fyrirspurnum það minni mig frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins í skipulags- og samgönguráði og það kom í ljós í svari samgöngustjóra að það er ekki þannig, nei, bílastæðum er fjölgað og þeim mun fjölga ennþá meira því að það á að opna 1000 neðanjarða bílastæði undir Hafnartorgi og Austurbakka.
Svo líka hitt sem ég verð að koma inn á, endurtekna rangfærslur varðandi þá sem að eiga erfitt gang eða eru bundnir í hjólastól. Það búið að gera nokkrar kannanir á því hvernig hagsmunum þeirra best borgið og það hefur sýnt sig að það betra og það eru aðilar á vegum Ferlinefndar Reykjavíkur og Öryrkjabandalagsins sem hafa komist að því að bíllausar götur eru betri fyrir fatlaða einstaklinga, hreyfihamlaða einstaklinga og auðvitað hefur verið og verður séð til þess að þeir sem að þurfa á P-merkjum að halda að það verður nóg að þeim alveg við göngugötuna og ég lík þessu með að segja að ég hlakka mikið til eftir 8 ára tímabil þar sem að þetta göngutímabil hefur alltaf lengst og ánægjan aukist stöðugt og þá hlakka ég mjög mikið til að það verði ekki kannski 1. maí þegar Laugavegurinn og einhverjar götur í Kvosinni verða göngugötur allt árið og ég alveg viss það að 80% borgarbúa verða hæstánæðir og líka talsverður meirihluti rekstraraðila í miðborginni. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið máli sínu. Það sem að 3 hafa óskað eftir andsvari að þá ræðutími styttur í 1 mínútu. Fyrst það Vigdís Hauksdóttir sem veitir andsvari ræðu Hjálmars Sveinssonar. Forseti, þegar talað að hvítt sé svart og svart sé hvítt. Ég bara hreinlega orðlaus hér yfir þeim orðaflaumi sem kom hér frá borgarfulltrúunum Hjálmari Jónssoni því að þessi sýn og þessi birting sem hann dró hér upp á ekki við nein rök að styðjast. Við hverja talar borgarfulltrúin? Hann í það minnsta ekki að tala við borgarfulltrúa, við rekstraraðila sem eru að halda úti rekstra á þessum svæði. Og hér haldið fram að það sé ekki búið að fækka bílastæðum heldur þvert á móti að koma 1000 ný bílastæði á okkur svæði sem ekki tilbúið. Þetta bara ekki hægt að taka þátt í málefnalegri umræðu þegar umræðan á þessu stigi. Svo var lýst hér yfir eins og það hefði gengið kjarnorkustyrjöld yfir þetta svæði. Það var allt svo svart og ómögulegt fyrir árið 2011 þegar útrýmingarstefnan byrjaði á þessu svæði og þessar göngugötur voru innleiddar. Ég sé að borgarfulltrúinn ætlar í annað andsvar við mig því að svo ég eftir að fara yfir álit umboðsmanns Alþingis. Vigdís Hauksdóttir hefur lokið andsvari og til andans tekur Hjálmar Sveinsson. Það misskilningur hjá borgarfulltrúnum Vigdís Hauksdóttir í annað andsvar. Ég var hér á mælendaskrá og hins vegar verði ég að bara geta þess að því að hér var með nokkuð stórirtum fullyrðingum fullyrt að borgarfulltrúinn, þar að segja ég væri ekki í samtali við einn eða neinn, ég man ekki nákvæmlega hvernig það orðað, en ég var að vitna í skoðanakannanir og borgarfulltrúinn ætti kannski aðeins að hlusta skoðanakannanir sem að Capacent hefur gert ár eftir ár og fleiri fyrirtæki líka á vegum borgarinnar sem að sýna það að núna síðast upp í 80% borgarbúa allra borgarbúa og það ekki óskaplegur munur á því hvar fólki býr í borginni eru ánægðir með göngugöturnar, meirihluti 63% rekstraraðila við Laugaveginn eru ánægðir. Það eru staðreyndir, ekkert mín skoðun, það eru staðreyndir og borgarfulltrúinn getur komist yfir þessar skoðanakannanir sem eru birtar opinberlega og eru opinberar öllum. Hjálmar Sveinsson hefur lokið að svara andsvarið, þá hefur Vigdís Hauksdóttir svarað andsvari öðru sinni. Forseti, ég biðst afsökunar á því að ég mismælt mig með það að borgarfulltrúinn var í andsvari við mig. Ég vissi alveg að þessi skoðanakannana rök eru dregin hér fram í dagsljósið, en þetta eru skoðanakannanir sem að gefa mjög villandi niðurstöðu og ég reiknaði jafnframt með því að því yrði flaggað hér að skoðanakönnunin meðal rekstraraðila yrði dregin hér upp en þeir hafa sjálfir sagt að hún sé ekki marktæk vegna þess að borgin fór sjálf á stað með þá skoðanakönnun og sigtað út og einn
aðila sem var þar í rekstri og fékk þar fram niðurstöðu. Það sem að ég að fara hér yfir, það það og það ágætt að þessi meirihluti bara sjáu þá Reykjavíkurborg fyrir sig og þetta svæði þannig að það glampi hér á HM búð á aðal götuhorninu sem í miðbæ Reykjavíkur. Frábært. Ánægður hljóta þeir að vera með 8 milljarða stórhýsi Landsbankan sem að bráðum að rísa þarna. Frábært. Þá eru þeir bara ánægðir með þessa stefnu. En þetta ekki stefnan sem að rekstrar aðilar á þessu svæði að sækjast eftir. Þá Vigdís Hauksdóttir lokið andsvari Svenni og þá tekur Hjálmar Sveinsson við með andsvar líka öðru Svenni. Rekstraraðilar hafa sýnt mjög mikinn áhuga á hinu nýja Hafnartorgi og þar engin bílaumferð. Og það engin smá risa rekstraraðilar, HM númer 1 og síðan komu fleiri alþjóðlegar keðjur, vonandi með ódýra og líka einhverja lúxusvörur. Þeir vilja vera í miðborg það sem bíllust. Og ég gleymdi að koma inn á það áðan að fullyrðingum það að bílastæðum hafi fækkað, sennilega nefndi ég það, að þeim hefur þvert á móti fjölgað, það staðreind, það ekki einhver skoðun mín, það liggur fyrir þeim hefur fjölgað, þeim á eftir að fjölga ennþá meira neðanjarðar. Þannig að ég eiginlega skil ekki alveg hvað borgarfulltrúin að fara, satt best að segja, og mér finnst að borgarfulltrúin að passa sig því að gerist ekki málpípa einstakra rekstraraðila sem hafa frá upphafi dregið allar þessar skoðanakannanir í efa alveg frá upphafi. Það eru fjölmargir rekstraraðilar við Laugaveginn, meirihluti þeirra segja skoðanakannanir sem mjög ánægðir með þetta fyrirkomulag. Þá hefur Hjálmar Sveinsson lokið andsvari. Næstur til að veita andsvar Björn Gíslason. Gjör svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, það alltaf gaman að ræða miðbæinn. Nú, það sem ég vil kannski fyrst og fremst leggja áherslu á, að það sé haft samráð við alla þá aðila þarna í kring. Við vitum að það er mikið af fólki komið í miðbæinn og auðvitað mest að þessu ferðamenn og það bara gott. Og mjög gott að hafa miðbæinn líflegan. En við þurfum að passa okkur á því að hafa samráð við alla, svo sem verslunar, eigendur, íbúa, öryrkja, eldri borgara. Nú það náttúrulega þannig að ég skil að vissu leyti verslunarendur, þeir hafa dálítið áhyggjur af veráttunni oft, sérstaklega við vetrartímann. Við erum náttúrulega norðarlega, við erum á norðlægum slóðum og það alls konar verátt á og það náttúrulega sjálfsagt að kanna það, maður verður að skilja þetta. Að við þurfum að vera í samráði eins og við þá varðandi þetta. Því það ekki gott að verslunum fækki. En svo annað, við þurfum náttúrulega jafnframt varðandi neyðarakstur sem hefur nú stundum klikkað, svo varðandi sjúkrabíla og slökkvibíla og því líkt. Við verðum að tryggja þeim aðgangana. Það hafa verið sett hlið á þessar götur og gleymst að láta menn hafa lása, en ég veit að það gerist ekki aftur. Björn Gíslason hefur lokið andsvari. Næst mun veita andsvar það Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel, Marta. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér vísaði borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson í skoðanakannanir. Ég velti fyrir mig hvort það hafi verið gerðar skoðanakannanir það hvort að fólk sé svo ánægt með það að Laugaveginum verið lokað allt árið kring. Hér fór ég vil fá svar við því borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, hvort það hafi verið gert. Vegna þess að það mikill munur á því hvort að hér verið að loka götum í einhverjar vikur eða hvort að við erum að loka þeim alfarið allt árið kring. Ég vil líka fá að vita það hvort að það hefur haft samráð við félag eldri borgara og við íbúa og við þá rekstraraðila sem við Laugaveginn. Þá vil ég líka fá að vita það
hvort að borgarfulltrúinn virkilega standi í þeirri meiningu að við sjálfstæðismenn höfum samþykkt það hér í borgarstjórn að loka Laugaveginum allt árið um kring. Það er rangt. Það er rangt. Við samþyktum að farið yrði samráð og tillögunni yrði vísað til skipulags- og samgönguráðs til skoðunar. Við vorum ekki að samþykja lokun Laugavegins allt árið um kring. Það er rangt, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið andsvari og ég vil minna, það er bara 1 mínúta núna og ekki fleiri af ekki hvað sé ljós. Og þá höldum við áfram sjálfum umræðun og næsta mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég vísaði hér í andsvari mínu áðan í álit umboðsmanns Alþingis. Fyrir þá sem er að hlusta þá er það númer 8678 frá árinu 2015. Þar er farið nákvæmlega yfir þau rök sem liggja fyrir í málinu. Borgin hefur ekki brugðist við neina því sem að kemur þar fram í ábendingum og hefur ekki unnið að því með ríkinu að breyta lögum. Þannig að það er orðið tímabært að fara hér yfir það mál þar sem að kaupmenn og þjónustuaðilar við Laugaveginn báðu umboðsmann Alþingis að skrifa sér til niðurstöðu hvað væri lagalega bindandi og hæft í því að borgin gæti farið fram með sjálfdæmi án samráðs og lokað Laugaveginum í það sem kallað er sumargötur. Þetta er mjög afgerandi niðurstaða sem umboðsmaður kemst að. Ætla ég hér að fara í stuttu máli yfir þær niðurstöður. Mér finnst slæmt að þessi búið að stytta umræðutímann í borgarstjórn því að það er verið að ræða svona stór mál á slíkum handahlaupum að það er vallorðið tími fyrir efnislegu umræðu mál. Þær fjölþættu athugasemdir sem að umboðsmaður Alþingis gerði við málsmeðferð Reykjavíkurborgar varðandi sumargötunar sem að speglast þá enn frekar yfir það ef að loka þessu svæði allt árið um kring eru meðal annars þessar með leyfi forseta. Umboðsmaður beinir því til Reykjavíkurborgar að skoða hvort ekki sé rétt að leggja málið í farveg samkvæmt 2. málsgrein 81. greinar umferðarlaga. Í því felst ákveðin vísbending að umboðsmanni þyki að málið hafi verið lagt í rangan farveg til þessa. Mjög skýrt, borgin hefur ekkert gert. Umboðsmaður telur jafnframt meinbugi vera á lögum þessi mál og telur rétt að þar verði kveðið skýrar á heimildir sveitarfélaga til að loka tímabundi götum til að tryggja betur réttaröryggi borgaranna. Umboðsmaður vekur sérstaka athygli bæði innanríkisráðherra og umhverfisráðherra á þessu með vísan til laga númer 97 umboðsmann Alþingis. Borgin hefur eftir mínum upplýsingum ekkert gert til þess að tala við ríkið það að þetta sé heimilt samkvæmt lögum. Þetta er lögleysa sem borgin er að fara fram með gagnvart þeim aðilum sem að búa þarna og reka fyrirtæki. Annað sem að er mjög athyglisvert að þá er fjallað það í álitinu að þær götur samanber Laugavegurinn sem er ekki þjóðvegur á vegum ríkisins að samkvæmt umferðarlögum skal gangandi umferð vera frjáls slíka vegi jafnframt því að það skuli vera leyft að keyra þar á bílum. Þetta er alveg skýrt, þegar eru vegir innan borgarmarkanna þá verður að tryggja þar frjálst flæði umferðar. Þetta er litið í gegnum fingur sér með þetta. Það er alveg með ólíkindum, svo ég segi það hér, alveg frá 2011, hvernig þetta mál hefur verið keyrt á móti þeim aðilum sem hafa verið að stunda þarna rekstur. Við vitum það ósku vel að miðbærinn yðar stundum að lífi þegar er gott veður og annað. Við erum líka að líta fram á allt aðra staðreyndir núna þegar ferðamannastraumurinn er slíkur, einhvers staðar þurfa þeir að vera ferðamenninir. Dæmi, Reykjavík er uppseld áramótin.
Það er engin gisting til lengur núna hér í kringum áramótin í Reykjavík, þannig það verður mjög mikið að fólki hér á þessu svæði þá, en að hlusta ekki á vilja þeirra sem að standa þarna í rekstri, hundsa þetta svæði hálfu borgarinnar með því að hækka álögur inn á svæðið, reisa nokkurs konar múra, við getum alveg kallað þetta múra, þegar verið að hækka svo mikið bílastæðagjöldin. Nú heita svæðið hjá þeim sem stjórna borgin akkurat Grandinn, það á alltaf að fara þangað og svo vísa þessir aðilar sem hafa talað hér frá meirihlutanum í kvöld bara á Kringluna, aðra verslunarstaði og annað og að missa fullt af atvinnu fyrirtækjum úr borginni og virðist bara alveg vera sama. Kannski ástæðan fyrir því að sveitarfélög ekki að fá neina greiðslu frá fyrirtækjum sem eru í rekstri í borginni annað en fasteignagjöld. En það eitt, forseti, sem ég verð að minnast hér á að lokum, það sem að umboðsmaður kemst að, það það að áframhaldandi ákvarðanir í þessu máli varðandi lokun Laugavegarins sé á verkefnalista dómstóla að taka afstöðu til. Umboðsmaður með öðrum orðum að hvetja þá aðila sem að beindu þessi erindi til umboðsmanns að fara með málin fyrir dómstóla. Og líklega endar þessi deila þar. Til hamingju með það, kæri meirihluti. Forseti vill hvetja borgarfulltrúa þess að virða þau tímamörk og það reglur sem hér eru. Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu. Það óskað að veita andsvar í ræðu Vigdísar Hauksdóttir, Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir. Ágæti forseti, borgarstjórn kem hér upp bara til að árétta það að hefur verið unnin breyting, aðalskipulagsbreyting sem tekur einmitt á þessu máli sem að umboðsmaður fjallaði sem fjallar hvernig við tökum á því þegar að göngugötum breytt varanlega í göngugötur, hver sá ferill hvernig ber að gera hann og það sé rétt að greina frá því í deiliskipulagi. Þetta hefur allt verið gert, framkvæmt og aðalskipulagsbreytingin samþykkt. Við erum nú þegar að vinna að þessum breytingum á deiliskipulagi sem þarf að vinna að, eða það að segja hafinn undirbúningar á þeirri vinnu varðandi varanlega opnun Laugavegarins og annarra mögulega gatna í Kvosinni og svo að lokum rétt að benda á varðandi umferðarlögin. Það sjálfsögðu rétt að núvarandi umferðarlög eru ekki nægilega skýr og það komin drög að nýjum umferðarlögum sem voru í umsagnarferli og ef ég man rétt þá því lokið. Og þar einmitt komin inn kafli varanlega göngugötur og hvernig þær eru skilgreindar og það kemur einmitt vegna athugasemda frá Reykjavíkurborg. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið andsvari og þá svarar andsvari Vilborg Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, skipulag Reykjavíkur gengur skemur lögum frá Alþingi. Það alveg sama hvað Reykjavíkurborg, til hvaða ráðs borgin grípur, ef það andstætt landslögum, þá víkur sú ákvörðun að sjálfsögðu. Þannig að þó að Reykjavíkurborg sé að fixa þetta fram og tilbaka, breyta þarna aðalskipulagi og annað í andstöðu við þá aðila sem eru þarna á þessu svæði, þá það mikil tíðindi. En þau ganga ekki, þær breytingar ganga ekki upp ef að þær eru andstæðar landslögum. Hér kynnti formaður skipulags- og samgönguráðs að það sé komin ákvæði að breytingum í drög að frumvarpi sem snýra því að finna út lagaumgjörð sem snýra að göngugötum. Þetta eru líka mikil tíðindi því að borgarfulltrúinn sagði það í andsvari sínu að þessar tillögur væru komnar inn í frumvarpið að beiðni Reykjavíkurborgar. Gott og vel, meiri hlutin hefur greinilega unnið sína heimavinnu í þessu að koma sinni einstrengingsstefnu meira að segja inn í lagafrumvarp í þeirri ríkisstjórn sem nú situr. En ég minna á það
að þetta frumvarp, það er ekki orðið að lögum og þessi meirihluti getur ekki byggt ákvörðun sína á því að loka Laugaveginum og miðbænum allt árið kring. Fyrir en lögin eru frumvarpið sem orðið að lögum og það er aldrei að vita hvað verður frumvörp í meðförum Alþingis, en fyrst það er búið að upplýsa þetta hér í borgarstjórn, þá hljóta þeir sem máli varða en á þingi að fara að skoða þessi mál vel, finnst að hægt að panta sérstakt Reykjavíkur ákvæði inn í til dæmis umferðarlög og inn í önnur lög. Vigdís Hauksdóttir svara andsvari og þá mun Sigurborg Óskarasdóttir einnig veita. Já, ágæti forseti, borgarstjórn, mér langar bara að árétta það að þetta er ekkert Reykjavíkur ákvæði. Ferillinn er mjög skýr, það er að segja umferðarlög hafa komið tvisvar í opið umsagnarferli og það er opið á internetinu hvaða umsagnir koma þar inn og hvernig lögin hafa breyst í kjölfarið á þeim umsögnum. Það er einnig rétt að árétta það að þetta snýst að sjálfsögðu ekki bara eina götu, Laugaveginn eða Kvosina. Þetta snýst það að í framtíðinu munum við sem þjóð vonandi bera gæfu til þess að breyta fleiri götum í varanlegar göngugötur. Ekki bara í miðbænum, heldur í fleiri hverfum í borginni og vonandi í sem flestum sveitarfélögum á landinu. Sigurborg Óskarasdóttir hefur lokið að veita andsvar og þá veitir andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir. Forseti, auðvitað er þetta Reykjavíkur ákvæði inn í þessu frumvarpi því borgarfulltrúin upplýsti það hér að þetta hefur verið sent inn til Alþingis frá meirihlutanum í Reykjavík akkurat tillögur að þessum breytingum í frumvarpið. Auðvitað er þetta Reykjavíkur tillögur. En það er ágætt að borgarfulltrúin hafi þess að sína fleiri sveitafélög og fleiri götur eða breytast í göngugötur. Sérstaklega í ljósi þeirra staðrindar að samtökin bíllausan lífstíl afþakkaði lóð upp á Kjalarnesi. Hefði það ekki verið gott baráttumál fyrir samtökin að gera eitthvað að götunum á Kjalarnesi eða bíllausum götum? Kannski. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir lokið að veita andsvar. Næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Mér finnst bara greiðlega mikilvægt í umræðinu stöðu miðborgarinnar að við séum þá líka alltaf meðvituð þarfir íbúana sem þar búa. En hverfið hefur náttúrulega tekið alveg greiðlega miklum breytingum á síðustu árum og það komið fram dæmi þar sem að fjölskyldur sér ekki lengur fært að búa í miðborginni þar sem það sé orðið of dýrt að leigja og búa þar. Þannig mér finnst bara greiðlega mikilvægt að við séum alltaf að hlusta líka á þarfir íbúana sem að þar búa og svona huga því hvernig við getum sem best sinnt þörfum þeirra, hlusta á raddir þeirra og tryggja einmitt til dæmis aðgengi að lágvöru matvöruverslunum sem skiptir miklu máli fyrir íbúa miðborgarinnar og ég bara hlakka til að heyra bara hvað miðborgarbúar hafa sjálfur að segja þegar að starfsemi hverfisræðanna fer í gang. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Forseti, borgarstjórn, ég hef áður verið hér og rætt akkurat þessi mál og það hefur verið í sambandi við tillögu sem ég nýlega flutti hérna og var nú vísað til nefndar og varðaði P-merkta bíla, bílastæði fyrir P-merkta bíla. En ég veit til þess að það er góður hópur borgarbúa sem finnst illa komið fyrir Laugaveginum og nú þegar lokað hefur verið fyrir bílaumferð og á að gera æ meira.
Og þetta eru meðal annars búðareigendur sem að þarna borga morðfjár fyrir að vera með sína verslun og eru eigendur og leigjendur borga eflust hátt leiguverð og sín fasteignagjöld. Það þetta fólk sem auðvitað að halda lífinu í Laugaveginum og það eru mjög margir sem vilja meina það að þeir á þá hafur ekki verið hlustað. Sama hvað sagt kannanir og hvað þær koma vel út í þessu máli. Það sem hefur komið fram hérna í kvöld, en það eru bara miklar efasemdir að þetta sé raunverulega þeirra raddir sem þarna eru. Hvernig svo sem farið hefur verið að því að spurja og fá þessar upplýsingar, þá eru miklar efasemdir að þetta sé svona skýrt og skorinort, að allir séu bara rosalega glaðir með þetta. Það eru verslanir þarna eins og gamla góða Brynja við Laugaveginn sem að náttúrulega bara útiloka fyrir að starfa þarna ef þarna algjörlega loka fyrir bílaumferð. Þetta bara þannig verslun og síðan það bara spurning með samráð almennt við verslunareigendur við Laugaveginn og síðan það allir þeir sem eiga erfitt með að ganga að komast þarna að og þetta bara spurning lýðræði og það að spurja íbúa og verslunareigendur og hafa það þannig að þessi raunverulega að spurja réttra spurninga. Ég vil líka spurja hverjir eru þarna fyrir utan ferðamenn, hvaða hluti borgarbúa eru þarna. Það hefur verið lögð fram tillaga að þeir sem búa í úthverfum séu spurðir hversu oft þeir eru að koma niður í miðbæ og Laugaveginn, séu þeir þá ekki að koma bara til vinnu. Þetta algjörlega óvitað. Það alveg grunnsemdur það að það sé bara ekkert svo mikið kannski að úthverfa fólki sem þarna statt sér til skemmtunar og dagra styttingar. Þau fara kannski frekar bara í Kringluna í Smáran eða sinna sínum þörfum og verslunarþörfum annars staðar heldur en að reyna að komast niður í bæ, reyna að komast niður á Laugaveg, finna bílastæði og allt það og tala nú ekki þá sem eiga hugsanlega erfitt gang. Nú ég vil aðeins nefna aftur þessa tillögu að p-merktir bílar fá að aka eftir göngugötum í miðborginni. Þar með talið niður Laugaveginn. Þessi tillaga var lögð fyrir hagsmunasamtök áður en að borgarfulltrúi Flokks fólksins ákvað að leggja hana hérna fram og það var almennt séð algjörlega hvatt til þess hún yrði lögð fram hér og það segir í rauninni ýmislegt hversu mikið samráð hefur verið haft og við erum að tala hérna bara fyrir nokkrum vikum síðan. Það að hagsmunasamtök hvetji til þess að svona tillaga sé lögð hér fram segir ansi mikið hversu mikið samráð hefur verið haft. Þannig að það aftur mjög miklar efasemdir allt þetta samráðstal og ég vil eiginlega óska eftir því að það verði haldinn bara opinn fundur þessi mál. Það sem boðið verður upp á að fólki að koma og að raddir þeirra notenda verði heyrðar. Þannig að þetta ekki alveg svona allt saman bara skýrt og skorinort og á einn veg. Þannig að höldum bara áfram að kanna með samráð og bjóða upp á að raddir notenda fá að heyrast. Þannig að hvernig komið fyrir Laugaveginum bara alls ekki í þágu hreyfihamlaðra og þeirra sem eiga erfitt gang. Og með þessir þróun í rauninni verið að hamla ákveðnum hópi að komast ferða sinna þarna að og náttúrulega algjörlega útilokað að koma akandi. Þannig að allar þessar þverslár sem búið að setja og síðan þessi örfáu bílastæði sem merkt föllum, þau bara allt of fá og þau mörg hver allt of fjarri til þess að margir sem eiga erfitt með gang eða eru blindir treysta sér inn á þetta svæði. Ég hef heyrt fólk tala að þeir hreinlega fá kvíðakast við þá einu tilhugsun að þurfa að fara niður í miðbæ, eiga erindi niður í miðbæ. Þetta bara virkilega flókið, nema fyrir þá kannski sem búa þarna í nágrenninu, reltandi þarna svona dagstaglega eða bara, já, eins og ég segi, geta gengið eða hjólað. Það getur vel verið að það sé fyrir þennan hóp eða þá þetta alveg yndislegt að hafa allar þessar göngugötur og allt þetta líf. En eins og ég segi, hvað mikið af þessu lífi fólki í borginni, í úthverfunum eða þeir sem eiga erfitt með gang? Spurning. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið ræðu sinni og tveir hafa ákveðið andsvar. Það fyrst Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel.
Forseti, ég þakka borgarfulltrúum fyrir þessa ræðu. Við deilum vissulega sömu áhyggjum með þetta svæði varðandi akkurat aðgengi að því. Þá eins og var farið yfir, hún fór yfir í ræðu sinni varðandi þá sem eiga erfitt með að hreyfa sig og þeir sem eru í hjólastól og annað. Hér lofað bót og betrun að það að greiða aðganga fyrir þessa hópa hér inn á þetta svæði en það ekki svo í raun. Það talað það á hátíðarstundum að gera það með þeim hætti því að þegar talað að loka þessu svæði fyrir bílaumferð þá það lokun og það hefur margoft komið fram. Ég vil spyrja borgarfulltrúan að þeirri spurningu sem hún kom inn á í ræðu sinni. Svo virtist að þeim meirihluta sem að nú situr væri svo sem alveg sama úthverfin og kannski bara ekkert verið að hugsa alla Reykvíkinga þegar verið að taka ákvörðun svona svæði því að náttúrulega eins og hefur komið fram hér í ræðum eins og frá borgarfulltrúa Viðreisnar að þetta sé voðalega gott líf innan þessara múra að geta labbað og hjólað og komist ferða sinna, verið að búa til miðbæ fyrir lítinn hluta Reykvíkinga? Meirihlutanum í borgarstjórn alveg sama þó að fyrirtæki flæmist af þessu svæði? Meirihlutanum alveg sama það? Hver tilfinning borgarfulltrúa fólksins í þessa veru? Hefur hún lagt mat á það hver eiginleg stefna meirihlutans og hvort að hún telji að það sé eitthvað að marka það sem sagt að það eigi að liðka fyrir aðgangi þessara hópa inn á svæðið. Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar. Þá hefur Hjálmar Sveinsson óskað eftir að veita andsvar. Þú fellur frá andsvari. Já, þá fer það bara að mælendaskrá. Þá heldur umræða áfram og næstur á mælendaskrá Eyþór Laxnær Arnalds. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, við erum hér að ræða Laugaveginn og miðborgina. Og það fyrir vel á að ræða það saman því að Laugavegurinn svona þessi ás, við erum átt að tala samgöngu ás, en það sá ás sem við höfum verið séð byggðin að þróast og auðvitað breytast tímarnir og það margt jákvætt að gerast í miðborginni og margt jákvætt að gerast á Laugaveginum en það líka vaxtar vandamál og ýmislegt sem við getum gert betur og þess vegna eigum við að hlusta hérna og tala saman þau mál. Laugavegurinn heitir náttúrulega Laugavegur vegna þess að það var gengið að laugunum með þvott inn í gamla daga og hann hafði þann tilgang einu sinni. Síðan var það helsta verslunargatan okkar og hefur átt lengi undir högg að sækja. Nú sjáum við blikur á lofti með margar svona verslanir sem eru svona dálítið séríslenskar eins og hefur nefnt hérna með Brynju og fleiri slíka verslanir. Og ég held að allir sem að sækja Laugaveginn heim, hvort sem það eru Reykvíkingar eða útlendingar, að þeir eru dálítið hrifnir af því að sjá þessar svona gömlu góðu og skemmtilegu og skrýtnu verslanir, að þetta sé ekki of einsleitt. Hættan pínlítið svo að við verðum með Bourbon Street eins og við þekkjum kannski við New Orleans, þar sem dálítið mikið af pubum bara. En við verðum að halda sérkennun okkar vegna þess að útlendingarnir eru líka að koma til þess að sjá það skrýtna og skemmtilega sem hérna í Reykjavík. Og það var nefnt hérna í upphaf umræðunar að við ættum að horfa á staðreyndir en ekki tilfinningar og nefndar skoðanakannanir því til stuðnings. En svona varðandi miðborgina þá finnst mér alltaf dálítið mikilvægt að spá í hvernig íbúa þróunin og nú hefur verið að vinna þéttingu byggðar sem að ég held að við séum sammála að sé mikilvæg út af samgöngumálum, það að segja að það sé fleiri sem búi á sama reit, að við dreifum okkur ekki á mikið. Og ef við skoðum tölurnar síðustu 4 árin, þá sjáum við að það búin að vera gríðalegur uppgangur í landinu. Við sjáum að það hefur átt sér stað fjölgun í Reykjavík, en hún hefur verið talsveit meiri annars staðar. Við sjáum það að á síðustu 4 árum þá 12% fjölgun í Árborg.
12% fjölgun. Það næstum tvöföld fjölgun Reykjavíkur á þessum tíma. Við sjáum að Mosfellsbær að það fjölgunin 14% á sama tíma. Og við sjáum það í Reykjanesbæ fjölgunin 19%. Þannig að við erum að sjá mjög háa tölur, við erum að sjá fjölgun vissulega í Reykjavík, hún er á tímabilinu, en hún miklu meiri í þessum sveitafélögum sem ég nefni hérna í kringum okkur. En þá komum við að umræðefninu hér í kvöld, miðborginni. Hver hefur verið fjölgun í miðborginni? Við höfum séð byggingakrana, við höfum séð mikið af verktökum vera að vinna á miðborgarsvæðinu, en það hefur ekki átt sér stað fjölgun íbúa. Þeim hefur bara ekki fjölgað. Á sama tíma og þeim hefur fjölgað í Reykjavík kannski 6%, þá hefur fækkað 5% í Reykjavík, eða í miðborg Reykjavíkur. Það fækkun. Og ég pínlar ágjöra því að við getum lent í svona keðjuverkun, að þegar að það verða til dæmis of fá börn í hverfinu eða of fá börn í götunni, að þá vilji barnafólk síður koma í húsin við þá götu. Þetta getur gerst. Og við lendum kannski í svona því að það vanti þennan krítiska massa til þess að hafa lifandi samfélag ef við náum ekki að spyrna við fótum þarna. Hérna allavega þessar tölur eru dálítið sláandi því að hvergi hefur verið unnið jafn mikið í þéttingu byggðar og í miðborginni. Og þess vegna hefði maður haldið að hér væri að fjölga íbúum. En það er eins og þeim fækki. Og við sjáum að þeim hefur fækkað nær ár hvert frá 2014 og í dag eru íbúar í miðborginni álíka margir og þeir voru árið 2006 fyrir 11 árum. Árið 2006. Þannig að þarna er eitthvað sem við þurfum að vakta alltaf vel, ég held við hljótum að vera sammála um það, hvernig við getum passað upp á það að íbúarnir fari ekki burt. Því að ef íbúarnir fara burt þá held ég að líka sjarminn fari burt og ferðamenninni þeir eru að sækja í þetta. Og ég heyrði nú eitt gæt segja hérna, svo ég sletti nú ensku með leyfi forseta, hérna, hann var að tala um Bandaríkjamenn og var að segja frá því að hérna, nú erum við hérna niður í miðbæ og á ensku sagði hann þarna sometimes you see Icelanders. Ég svona stoppaði bara og hlustaði á þetta. Sometimes you see Icelanders. Og svona eins og hann verið að segja frá og geti stundum sér lunda. Og svo hvíslaði hann svona leyndamálinu að Bandaríkjamennunum, they speak Icelandic. Og þetta er svona svolítið staðan að við erum að verða svona svolítið kannski eitthvað sem að þarf að kynna fyrir fólki. Við erum að vera sjaldgæfi í einn borg. Og þegar við sjáum hvað er mikið að tómum íbúðum í miðbænum, þá hefur maður smá ágjör af því að þær kunna vera of dýrar eða höfða til einhvers hóp sem ekki finnur sig þarna. Við höfum kallað eftir í skipulagsráði að fá að vita hvað margar íbúðir eru tómar í miðbænum og við höfum ekki fengið yfirlitið við það. En ég óttast pínlítið þetta að einmitt að vera ekki með tilfinningarnar, heldur horfa á staðreyndirnar að á sama tíma á við sjáum fjölgun upp á þetta 7, 12, 14, 19% hérna á mismunandi sveitafélögum, þá er fækkun í miðborg Reykjavíkur 5%. Ég vildi bara vekja athygli ykkar á þessu. Þetta er í nýjustu húsnæðisskýrslu sem var lögð fyrir borgarráð hérna fyrir viku síðan og þetta er eitthvað sem við þurfum að huga að og taka alvarlega. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnars lokið máli sínu. Þá er borgarfulltrúi Páll Bartósek óskað eftir að veita andsvar ræðu hans. Virðulegi forseti, ég þakka borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnars kærlega fyrir hans ræðu þó ég hef kannski ekki greint afstöðu hans til göngugötunnar mjög greinilega þar en auðvitað birtist hún að mér vitandi í atkvæðagreiðslunum þegar borgarstjórn samþykkti hérna með yfirgnæfandi meirihluta greiddra atkvæðum að vísa útfærslu að Laugavegur verið að gera göngugötu allt árið til umhverfis- og skipulagssviðs, þannig ég ímynda mér að það standi og ef að það gerir það ekki þá getur kannski borgarfulltrúi nýtt þetta tækifæri til þess að leiðrétta þann misskilning minn. En mér langar líka að velta fyrir mér og spurja oddvita Sjálfstæðisflokksins í borginni að einnig mikilvægar spurningar af því að hvort það sé ekki sammála mér að þessi salur hér sé rétti staður til að ákveða það með hvað hætti miðborginni skipulögð, óháð því hvað skoðunum höfum að henni.
Og ég spyr sérstaklega vegna þess að í fyrsta lagi þá kom fram í máli borgarfulltrúans Vigdísar Hauksdóttur að hugsanlega væri þetta mál sem Alþingi með lögum og síðan dómstólum myndi leiða til lykta. Og ég spyr líka vegna þess að formaður Miðflokksins, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, ásamt einum þingmanni Sjálfstæðisflokksins, Jóni Gunnarsinni, hafa nú til dæmis lagt fram frumvarp það að Kvosin fari undir skipulagsvald Alþingis. Og ég velti fyrir mér hvort að Sjálfstæðisflokkurinn í borginni, hvort hann taki undir þessar skoðanir að hluti miðborgarna eigi að vera stjórnað af Alþingi, af ríkisvaldinu, en ekki af sveitarstjórn hér sem Kvosin af íbúum Reykjavíkur. Pavel Bartósek hefur lokið andsvari og þá svarar andsvari Eyþór Laxdal Arnalds. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, þetta var tvíþætt sem að borgarfulltrúi Pavel Bartósek var með. Annars verður þetta með Laugaveginn, þá er alveg skýrt að við samþykktum hér breytta tillögu, það er að segja tillögu lokun á göngugötum í miðborginni og Kvosinni, að fengnum samráði. Og það er það sem við samþyktum og stöndum við það. Og samráðið er í gangi að mér skilst og það er mjög mikilvægt. Ég held að það sé mjög mikilvægt og það kemur eiginlega til að tengjast seinni spurningunni. Hvar á að ákveða, hvort það sé hér í þessum sal sem við ákveða skipulagið. Svarið er að hluta til eigum við að ákveða hér, að hluta til ákveðum það á fagsviðinu, í skipulags- og samgöngusviði og skipulags- og samgönguráði sem er fagsviðið og þriðji vettvangurinn er með fólkinu. Og ég held að það sé einmitt nútímaleg sjónarmið sem að ég trúi að bæða Viðreisn, Píratar og fleiri flokkar og Sjálfstæðisflokkurinn styðja að almenningur hafi aðgang að ákvarðanatökum og það er akkurat þannig sem við lögðum upp lokanamálið að hafa samráð. Ég er ekki hrifinn af því að ríki grípi inn í, hvorki inn í skipulagsvald sveitarfélagana né grípi inn í mikið mannanna verk. Ég trúi frekar á að fólk eigi að vera sjálfstætt og skipulagsvaldi sé hjá sveitarfélögunum. Ég held að þessi umræðum að ríkið grípi inn í svona einhvers konar tillaga það að það er að grípa inn í þegar sveitarfélögin gerir eitthvað rátt. Þetta hefur líka verið talað um hálendið, varðandi sveitarfélög hálendinu. En ég er algjörlega á því að sveitarfélögin eigi að fara með skipulagsvaldið en þau að fara vel með skipulagsvaldið. Þau að fara vel með það, vera fagleg og hlusta á íbúana og það er svarið. Fara vel með. Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið svar andsvari og þá óskar andsvars Pavel Bartósek. Gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, ég þakka borgarfulltrúum kærlega fyrir svarið. Það er þá gott að svo afstæðir komið fram aftur vegna þess að mér þótti svona gæta stundum ákveðin rugglings í því þegar ég hlusta á borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins tala, hvort þeir séu styðja þetta má heils öðru. Það var þá komið fram að Sjálfstæðisflokkurinn styðju það að Reykjavík sem gerur að göngugötu allt árið að fengnu samráði og ég held að það sé eitthvað sem við ættum sjálfsagt öll að geta tekið undir og reynt að standa undir með. Og sömuleiðis fagna ég þeirri yfirlýsingu borgarfulltrúa sér að hann telji að þessi salur hér en engin annar, það sé hér sem pólitíska ákvörðun tekin, síðan er fagleg útfærsla tekin á sviðinu og síðan er auðvitað haft samráð við fólkið. En það sé ekki Alþingi eða ráðherra eða einhver annar sem ákveði hvernig skipulagsmálum Reykjavík skuli háttað. Vegna þess að nægar eru hugmyndirnar og þær eru nú hvergi meira upp á borðinu heldur en í flokki borgarfulltrúans, kannski í miðflokknum líka, það sem koma fram ítrekað hugmyndir það að skipulagsvaldi annarkvort í Kvosinni svo hér eða yfir flugvallarsvæðinu sé fært frá Reykjavíkurborg og yfir til þingsins. Þannig ég fagna því að óháð því hvað skoðun við kunum að hafa á einstaka útfærslum að við getum þá sæst það að það sé þessi salur hér en ekki salurinn sem er hinum megin við Vonarstrætið sem ég taka ákvörðun það hvernig skipulagsmálum Reykjavík er háttað. Pavel Bartósek hefur lokið andsvari, þá er óskað andsvars Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tilheyrendur. Ég veit nú ekki af hverju borgarfulltrúi Pavel Bartósek fær þá út að Sjálfstæðisflokkurinn standi fyrir ríkisafskipti af skipulagsmálum. Það getur vel verið að einhverjir sjálfstæðismenn einhvers staðar hafi haft þessa skoðun.
en ég mannist ekki þess að Sjálfstæðisflokkurinn hafi lagt til ríkisafskipti á skipulagsmáli á þingmenn kannski einstakir, en ég man ekki eftir því að flokkurinn sjálfur hafi gert þetta á þingi. Þannig ég held ekki ágjörð því. Ég hef líka heyrt raddir frá öðrum þingmönnum annara flokkar sem eru hér, til dæmis Vinstri grænna og annara, varðandi það að minnka skipulagsvald sveitarfélagana á hálendinu. Þetta alls konar hugmyndir sem eru í gangi, en við erum hér að virða skipulagsvaldið, en þar sem að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir var kannski að benda á líka var að við eigum að fara eftir lögunum og við eigum að fara eftir því sem að umboðsmaður Alþingis segir, ekki bara í skipulagsmálum eins og hann var að benda á varðandi lögveginn, heldur líka ekki síður í hinum málum sem við ættum að ræða síðar í kvöld, félagsbústöðum, þar sem að hann hefur bent á að ekki hefur verið farið eftir lögum og það kannski það, við viljum ekki að ríkið skipti sér af, en við viljum að það sé farið eftir lögum. Það nefnilega mikilvægt líka. Eyþór Laxdal Arnars hefur lokið við að veita andsvar. Þá næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér langar aðeins að taka upp þráðum þar sem að Gunnlaugur Bragi Björnsson, borgarfulltrúi, skildi við. Hann teiknaði mjög áhugaverða miðborg sem að mér hugnast heilmikið. Þetta lifandi, fjölbreytt, lífleg borg sem að er aðlaðandi fyrir íbúa, Reykvíkinga, landsmenn og þá ekki síst ferðamenn. Ég hef þessa sömu sýn að þarna þurfa að vera þessi fjölbreytileiki. Eyþór Laxdal Arnars kom sömuleiðis inn á þessa mynd. En hinn þó ekki að neita að þó nokkuð margir af þessum aðilum sem eru að standa fyrir rekstur af þessum toga, smærri aðila sem eru að selja einstakar vörur eða einstakar þjónustum, hönnunarvörur eða eigin framleiðslu. Þeir hafa lýst yfir áhyggjum af þróun mála og margir hverjir hafa verið að hugsa sér tilflutnings úr miðborginni út af margvíslegum ástæðum, hækkandi húsaleigu, út af hækkun fasteignagjalda, takmarkandi aðgengi og það eru ýmsar fleiri ástæður fyrir því að þessi smærri aðilar hafa áhyggjur af þróun mála. Og ég tek undir þessar áhyggjuraddir því að mér finnst ekki spennandi svo framtíðarsýn að hér verði mest áberandi risabúði frá erlendum keðjum. Ég held að það sé mjög einsleit miðborg, mjög óspennandi miðborg og ferðamönnum lítt að skapi. Ég vil við hugsum aðeins lengra að því að nú erum við að horfa fram á töluvera breytingar í skipulagsmálum miðborgarinnar. Við erum að sjá Hafnartorgið rísa og við erum að sjá uppbyggingu á Mýragötunni og við erum að sjá miðborgina þróast svolítið í vesturátt og ég held við ætlum að taka það inn í þessa umræðu þegar við förum að skoða þetta, hvernig við viljum sjá þróunina þar líka. Miðborgin að stækka, hún að færast út og það bara vel og ég held að við þurfum að sjá fyrir okkur hvernig þessi þróun verður í vesturátt. Mér finnst, ég hef áhyggjur af þessari þróun ef við erum að flæma verslanir og smærri verslanir í burtu. Af því að við þurfum að hlúa því það það sem að býr til Reykjavík, býr til sérstöðuna, býr til þetta aðdráttarafl sem ferðamenn að sækja í. Þannig að við séum að þurfum að huga vel að því að þróunin verði þeim í hag, þessum smærri aðilum. Aðeins í sambandi við einhver misskilningur í gangi varðandi þessa tillögu sem við samþykktum fyrir haust eða í byrjun vetrar, sameiginlegu tillögu að ég held að hún gengi í þá átt að við þurftum að hafa mjög gott samráð við alla hagsmunaaðila og ég held að það hafi verið að kalla eftir því og ég held að við getum öll verið sammála því að taka undir það að þetta samráð sé haft. Jú, auðvitað þurfum að taka þessa ákvörðun hvernig þessum málum hefur háttað hér í þessum sal, en eins og borgarfulltrúi Eyþór Arnalds sagði að þá þurfum að gera það í samráði við íbúa notendur þjónustu og verslunar í miðborginni. Þetta ekki ákvörðun sem við höfum að taka
ein og sér. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næstur er óskað eftir að taka til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, mig langar bara rétt aðeins að koma inn á nokkur atriði sem hafa komið hér upp í umræðinni og fyrsta lagi það svona látið því liggja eða sagt beinum orðum að það sé verið byggja hér múr á milli miðborgar og úthverfa sem fjarri sanni því að þessar skoðanakannanir þar sem að borgar eru spurður álit sína nánast engan mun á þeim sem að búa í miðborgarhverfunum og þeirra sem að búa í svoköllum úthverfum. Munurinn bara á milli þeirra sem að einhver hluta vegna kjósa að koma eiginlega aldrei í miðborgina, hvar sem þeir búa og þar greinilega munur að þeim líkar ekki göngugötur. En það engin regin munur á þeim sem að búa í úthverfum og í miðhverfum varðandi viðhorfið til göngugatna. Nú að því að það var endurtekið aftur að þetta væri svo vont fyrir hreyfihamlaða, það sýna það líka kannanir meðal fólk sem að starfa fyrir samtök hreyfihamlaðra og ferlinefndarinnar hér í borginni að göngugötur eru betra ástand, betra fyrirkomulag fyrir þá sem eru hreyfihamlaðir. Sjálfur ég mikið á gangi á Laugaveginum og ég ætla ekki að taka kannski persónulegar sögur mjög langt, en eini tíminn sem ég sé fólk á hjólastólum á Laugaveginum, það þegar að götunni lokað fyrir bílaumferð. Það eini tíminn, aldrei nokkuð tímann annar staðar. Ég ætla líka að ítreka það að því að það hefur verið fullir samt í bílastæðin að þeim hefur sem sagt ekki fækkað heldur fjölgað og mun fjölga ennþá meira en sem betur fer mestmegnis neðanjarðar og svo það líka þannig og það hefur oft komið fram og ég hef sagt áður í þessum sal að kannanir, það sem að miðborgir hér og þar í heiminum, austanhafs og vestan, það sem skoðað hversu mörg bílastæði eru per hver 1000 störf í miðborgunum, að þá eru óvenjulega mörg bílastæði, því miður liggur við að segja í miðborgar Reykjavíkur og miklu mun fleiri heldur en til dæmis í Norður-Evrópu, miðborgum þar eða Skandinavíu. Í samtíð samráð þá finnst mér líka að það verði að koma fram að það búið að spyrja borgarbúa öll 8 árin hvernig líka þeir þessar göngugötur. Og mikill meiri hluti hefur alltaf sagt mér líkar þetta mjög vel. Ef að mikill meiri hluti hefði öll árin sagt mér líkar þetta afar illa, þá held ég að enginn hefði áhuga á því að halda áfram með þetta. Svarið hefur alltaf verið þegar borgarbúarnir eru spurðir hvernig líka þér þetta, hefur alltaf verið, mér líkar þetta mjög vel. Ekki allir, en cirka 80%, 73 fyrstu árin og komið upp undir 80% núna síðustu misserinn. Og þetta segir allavega eitthvað og ég vil meina bara heilmikið og það verið mjög undarlegt að taka ákvörðun, að 80% borgarbúa segjast vera ánægðir, þannig að við ætlum ekki að gera meira með göngugötur. Það verður mjög undarleg pólitísk ákvörðun. Og varðandi talandi hagsmuni íbúana, að þá það þannig að samtök íbúa í miðborginni hafa hvað eftir annað lýst sig mjög ánægða með göngugötu fyrirkomulagið. Þannig að það alveg á hreinu. Þannig að ég get ekki að gert að mjög öll rök nýja til þess að þetta hefur rétt ákvörðun, sameiginleg ákvörðun hjá okkur hér í borgarstjórnarsal í byrjun september síðastliðinn að gera göngugötu, að gera Laugavegina göngugötu allt árið. Auðvitað höfðu samráði að sjálfsögðu, það verið að vinna í því núna og ég fagna því að þeim heyrðist það á oddvita sjálfstæðismanna að það var ekki þannig eins og mér heyrðist á Mörtu Guðjónsdóttur að sjálfstæðismenn hefði alls ekki samþykkt þetta, en það væri það fjarri sanni. Það skýr niðurstaða í borgarstjórnarfundunum frá 4. september og mér finnst það vera tímamót og fer ekki ofan af því og trúi því ekki að
Sjálfstæðisflokkurinn stökkvi af göngugötuvagnunum nema með mjög sterkum rökum. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Svo fyrst þeirra borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn, þetta bara ekki alveg rétt sem að koma hérna fram hjá borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni. Ég hjó eftir því að sagt var að það sé búið að ræða við þá samráð sem starfa fyrir hagsmunasamtök hreyfihamlaðra. Starfa fyrir hagsmunasamtök hreyfihamlaðra. Ég hefði náttúrulega viljað heyra að það sé búið að hafa samráð við hreyfihamlaðra. Þá sem eru hreyfihamlaðir og eru notendur. Ekki einhverja sem starfa fyrir hagsmunasamtökum. Mér fannst svolítið einkennilegt að heyra þetta orða svona. En allt í góðu. Ég vil bara aftur hvetja til þess að það verða haldnir fundir með fólkinu sjálfu, með notendunum sjálfu, með þeim sem ræðir. Það sakar ekkert að eiga nokkra fundi í viðbót, þó að sé búið að spurja svona margoft og allt liggi þetta alveg ljóst fyrir. Allir í bara glansandi gleði yfir hvernig komið fyrir miðborginni hvað varðar að komast að á bíl. Það sakar ekki að bjóða upp á nokkra fundi með hagsmunasamtökum. Þannig að raddir þeirra fái þá að heyrast enn og aftur og þá verði bara þessi gleði svona enn skýrari og við getum þá bara öll þagnað hérna sem erum eitthvað að röfla þessi mál. Ég hef lagt fyrir tillögu að úthverfa borgarbúar verði spurðir eins og ég sagði áðan og svar við þessari tillögu eða umsögn liggur fyrir borgarráði núna næstkomandi fimmtudag. Mér langar að senda borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni þessa umsögn og biðja hann að taka eftir því að í henni akkurat ekkert beinlínis verið að svara þessari spurningu hvort að búið sé að spurja borgarbúa í úthverfum. Ef eitthvað svona frekar verið að snúa út úr og sýna fram á alls konar aðrar kannanir og spurningar. Þannig að ég ætla að fá að senda borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni þetta bara núna strax. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði bara að benda á það að í öllum þessum skoðanakönnunum sem að gerðar hafa verið og eru gerðar af virtum skoðanakönnunafyrirtækjum til að mynda Capacent, þá hafa einmitt íbúar í úthverfum, alveg eins og íbúar í miðhverfum, þetta nú búin að segja tvisvarsinnum, verið spurður álit á þessu fyrirkomulagi. Svarið hefur þar verið yfirgnæfandi, okkur líst vel á þetta. Ekki allir, en yfirgnæfandi segja það. Þannig að íbúar í úthverfum hafa verið spurðir hvað eftir annað, satt segja. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að veita andsvar Barta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, hér hefur borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson komið ítrekað upp en hann hefur skautað fram hjá því að svara spurningum minni það hvort að það hefur verið gerð skoðanakönnun á því hvernig fólki líkar það að Laugavegurinn verður lokaður allt árið. Ég vil líka ítreka það, borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, við samþykktum ekki að Laugavegurinn er lokaður hér allt árið umkring. Við samþykktum það að máli færi í samráð og málið fær til skoðunar hjá skipulagssviði. Það mergur í málsins og það það sem satt í málinu. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi.
Já, þetta er að vera svolítið skemmtilegt. Nei, það hefur ekki verið skoðun að kunna því hvort að borgarbúi vilja að Laugavegurum verði lokað fyrir bílaumferð allt árið. En varandi hitt, hvað var hitt sem þú nefndir fyrirgefðu, Marta Guðjónsdóttir? Já, einmitt. Það kemur mér vægast spánst fyrir sjónir og ég hefði áhuga á að heyra það frá þá öðrum fulltrúum Sjálfstæðisflokksins sem ég veit og hljóta hafa mikla skoðunar á þessu, hvort það sé rétt að sjálfstæðismenn hafi ekki samþykkt það að Laugavegurinn verði göngugata allt árið. Mér heyrist vera svolítið áherslumunur hjá oddvita flokksins og borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur. Þá hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er samhljómur. Við höfum talað hér ætíð fyrir samráði varðandi þessar lokanir á Laugavegi og engu öðru. Og við höfum talað fyrir því að bæði félagi eldri borgara, öryrkjum, hreyfihömluðum og fleiri hópum, íbúasamtökum, rekstraraðilum verði sendar þær tillögur sem koma frá skipulagssviði til umsagnar. Við viljum ekki ákveða fyrir íbúana, við viljum ákveða með íbúanum. Það er munurinn á okkur og ykkur hér í meirihlutanum. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Ellen Kalman, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Nú hefur komið fram í ræðu borgarfulltrúa hér, meðal annars í ræðu Hjálmars Sveinssonar, að niðurstaðan að Laugavegur verði göngugata allt árið hafi verið samþykkt hér af meirihluta í þessum sal og þar á meðal borgarfulltrúa minnihlutaflokkana. Nú þessu máli var svo vísað til sviðsins sem útfærði göngugötuna. Eftir að allar skoðanakannanir síðustu 8 ára var bersýnilega leitt það í ljós að bæði borgarbúar og verslunareigendur eru flestir, eins og Hjálmar Sveinsson sagði borgarfulltrúi, ekki allir en flestir, fylgjandi þessari breytingu. Þá myndist borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir á mögulega aukin afbrotatíðni vegna þeirra breytinga sem hafa orðið á miðborginni, en samkvæmt tölfræði frá lögreglunni þá hefur bæði hegningarlaga og auðgunarbrotum fækkað í miðborginni á milli áranna 2016 og 17. Ég fann ekki tölur fyrir 18, það eru sjálfsagt ekki enn komnar. Nú, þá hefur einnig komið fram að tryggja á P-merkt bílastæði á Laugavegi til að auðvelda aðgengi hreyfihamlaðs fólks, svo sem þeirra sem nota hjólastóla. Ég vænti þess að hafi hreyfihamlað og fatlað fólk einhverju athugasemdir við fjölda stæða eða athugasemdir vegna aðgengis, að þá verði þær viðraðar í þeim góða samráðshópi sem ferlinefndin er. Þá ber einnig þess að geta að skytturnar, sem eru fatlaðar, öflugar, ungar konur, þær tóku Laugaveginn út sem göngugötu og voru bara ánægðar með göngugötuna. En þær fundu að aðgengi verslana og auglýsingaskilta sem kaupmenn setja út á göngugötuna og eru því í veginum fyrir þeim. Þess ber einnig að geta slík skilt eru sérstaklega óþægileg fyrir blind fólk sem að gerir ekki ráð fyrir slíkum skiltum í gangvegi. Nú, svo hafa borgarfulltrúarnir Vigdís Hauksdóttir og Eyþór Laxdal Arnalds nefnt skemmtilega og gamla verslun eins og Brynju sérstaklega, en hún er aldeilis ekki aðgengileg fólki sem notar hjólastóla. Þar sem tröppur eru uppi þá annars mjög svo áhugaverðu og skemmtilegu verslun. Og það eru fjölmargar verslanir, veitingahús og þjónustufyrirtæki við Laugaveg og eins við Hverfisgötu sem eru óaðgengilegar hreyfihömluðu fólki og mættu gjarnan skella upp fláa eða skábraut út yfir tröppurnar því allir komast upp skábraut, hvort sem þeir nota hjólastóla eða geta gengið. En það er svo kannski allt önnur ella. Málið er einfalt og ég tel að við eigum kannski ekki að fjölyrða það meir. Þetta var samþykkt í þessum sal eftir fjölda kannana í fjölda ára
Aðgengi skal og á að tryggja og það getur verið frekari verkefni framtíðarinnar að útfæra enn frekar og betur í samráði við notendur eins og til dæmis í ferlinefnd. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Erlend Kalmán lokið máli sínu og skilist forseta að þetta sé hérna fyrsta ræða og óskar forseti henni innilega hamingju með það. En þá hefur óskað eftir að taka til máls að lokum Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, það gerðist sá ánægjulegi atburður að ég átti 5 mínútur hér eftir. Ég taldi að ég væri búið með bæði ræðutíma og andsvör. Andsvörin var ég búið með og hef því ekki geta brugðist við ræðum þeirra aðila sem hafa talað hér í þessu umræðu. Ég ætla nú bara að þakka fyrir þessu umræðu. Ég er slegin yfir þeirri stöðu sem er komin upp. Meiri hlutin virðist vera komið með þetta mál langt fram úr öllu sem að þeirra aðilar sem að málinu standa vita eins og hefur komið hér fram í máli meirihlutans varðandi breytingu á skipulagi auk þess að vera komin með inn í þingið sérstakt Reykjavíkur ákvæði varðandi umferðarlögin. Sumu hefur verið snúið út úr hér í kvöld, öðru ekki. Margt málefnalegt, annað ekki, sumt byggt á skoðanaágreiningi, annað ekki, eins og gerist og gengur. En það er alveg klárt að hér er massív stefna keyrð hjá meirihlutanum að loka þessu svæði endanlega fyrir bílaumferð. Ég tel að þetta sé slæmur og erfiður jólapakki fyrir þá rekstraraðila sem þó ennþá hafa sýnt þessum meirihluta þolinmæði sína með von í brjósti að hægt væri að ná samkomulagi og samstöðu annað en það sem blasir við. Forseti, það er ljóst að þessi meirihluti stendur fyrir því að vera á móti atvinnulífi í miðbænum, á Laugaveginum, í Bankastræti. Það er verið að rekja fólk vísvitandi í burt af þessu svæði og því miður er það svo að meirihlutanum virðist vera alveg sama þó að þessir aðilar þurfa að flæmast með rekstur sinn í önnur sveitafélög. Enda hef ég sagt að hér í þessar umræðu í kvöld, borgin hefur svo sem engar tekjur af því að hýsa atvinnurekstur, annað en fasteignagjöld og húsin á þessu svæði fari ekki í burtu. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að taka til máls. Forseti vill upplýsa hefði fyrir því að frummælandi fá að ljúka umræðinni og biður því forseti þá sem vilja taka til máls í umræðinu að gefa verki tæka tíð af því að það fer vel á því að svo sem biður umræðinu að fá ljúka. Þannig að umræðum þennan dagskrárlið er lokið og er þá næstekinn fyrir þriðji dagskrárliður sem er tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að borgin hefji undirbúning að stofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar. Til máls tekur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, takk forseti og ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Kveikt á. Já, það þarf að byggja 3.200 til 4.000 íbúðir á þessu ári sem er að ljúka og á því næsta til að fullnægja húsnæðisþörf í Reykjavík. En þetta kemur fram í greiningu Capacent á stöðu og horfum á fasteignamarkaði í Reykjavík. Þar er litið til uppsafnaðrar þarfar vegna íbúafjölgunar og íbúagistingar. Samkvæmt upplýsingum frá Reykjavíkurborg eru nú 4.809 íbúðir á framkvæmdastigi. Það er jákvætt en það er samt sem áður gríðarlega mikil þörf fyrir aukinni uppbyggingu húsnæðis.
Með leyfi forseta fæ ég að lesa úr þessari nýlegri greinagerð Capacent húsnæðisstöðuna, en þar stendur: Samkvæmt upplýsingum frá byggingafulltrúa Reykjavíkurborgar verða 700 íbúðir fullgerðar í Reykjavík á árinu 2018. Gefin voru út tæp 1100 byggingar leyfi árið 2017 ef tekið mið af upplýsingum frá Þjóðskrá Íslands byggingarstig íbúða og gera má ráð fyrir að þau skili sér í 650 fullbúnum íbúðum árið 2019. Því verði til 1350 íbúðir á tímabilinu. Samkvæmt framangreindu þarf að byggja 3200 til 4000 íbúðir á árunum 2018 og 2019 til að fullnægja þörf í Reykjavík. Tilvitnun lýkur. Ég vil bara taka það fram að hér að sjálfsögðu einnig verið að vísa til þörfinni með tilliti til þessara uppsafnaðra þarfar og þarfa vegna íbúðafjölgunar og fjölda íbúða sem áætlaðar að fara í íbúðagistingu. Þörfin fyrir uppbyggingu samt sem gríðarlega mikilvæg og ég legg því til að borgin komi með auknum krafti að uppbyggingu húsnæðis þar sem byggingafélag borgarinnar geti verið einn liður í því að vinna bug á húsnæðiskreppunni. Tillagan felur í sér að borgarstjórn samþykki að fela viðeigandi sviðum innan borgarinnar að hefja undirbúning að stofnun byggingafélags þar sem reksturinn verði óhagnaðardrifinn og sjái uppbyggingu og leigu íbúða fyrir þá sem eru í mestri þörf. Það hefði hér þurft að byggja miklu fleiri íbúður á síðustu árum og nauðsynlegt að ráðast í uppbyggingu. Staða margra slæm, það erfitt að finna leigu íbúð á viðráðanlegu verði. Margir keppast oft sömu íbúð og fyrir marga það mjög fjarlægur draumur að ná fjárfesta í eigin íbúð. Margir eru því á hinum óbeislaða leigumarkaði þar sem dæmi heyrast að leiga sé hækkuð fyrirvaralaust upp úr öllu valdi. Leigjendur njóta oft ekki verndar og leigusamningar þar eru til dæmis einungis oft gerðir til 1 árs í senn. Ég tel að við getum ekki treyst á það að markaðurinn komi með töfralausnina og útvegi þeim sem í mestri þörf húsnæði. Það hefur ekki gengið upp hingað til. Það nauðsynlegt að borgin grípi inn í aðstæðurnar og því lagt til að viðeigandi sviðum borgarinnar verði falið að hefja undirbúning að stofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar þar sem markmið að byggja íbúðir fyrir þá einstaklinga og fjölskyldur sem eru í mestum húsnæðisvanda. Markmið byggingarfélagsins verði að sjá allt ferlið frá upphafi til enda þar sem skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og umhverfis- og skipulagssviði verði falið að skoða hvernig megi útfæra slíkt í samvinnu við velferðar- og fjármálasvið borgarinnar. Þar þarf til dæmis líklegast einnig að skoða innflutning byggingarefnis og möguleg magninnkaup sem standa þar til boða og útfæra bestu hugmyndir ráðningu byggingaraðila í verkið. Hlutverk byggingarfélagsins verði að sjá uppbyggingu íbúðana á borgarlandi og leigja út íbúðarnar í óhagnaðardrifnum rekstri. Þannig megi skapa kerfi sem algjörlega aðskilið þeim aðilum sem sjá nú að miklu leyti uppbyggingu húsnæðis og leitast við að græða á því ferli. Þetta getur verið einn liður í því að vinna gegn húsnæðiskreppunni og útvega húsnæði fyrir þá sem eru í mestri þörf. En eins og við vitum til dæmis nú tæplega 900 á biðlista eftir félagslegri íbúð og dæmi þar að fólk hafi beðið í mörg ár. Þegar borgin sé beint ferlið frá upphafi til enda, þá getur hún stýrt því hvaða átt byggingin fer, hvað byggt og fyrir hverja. Með þessum hætti má líka losa við þá milliliði sem leitast við að hagnast á uppbyggingunni og útleigu íbúða. Reykjavíkurborg þarf sjálf að byggja íbúður og leigja þær út á sama tíma og borgin ýtir undir aukna uppbyggingu húsnæðisfélaga á vegum verkalýðshreyfingarinnar og annarra aðila. Húsnæðisvandinn verður ekki leystur af öðrum, borgin þarf sjálf að stíga inn í og takast á við vandann. Tillagan snýr að því að hefja undirbúning að stofnun þessa byggingafélags
sem að byggja og til þess að sinna markmiðinu sem að byggja upp góðar og ódýrar íbúðir. Og með leyfi forseta þá fæ ég að lesa tillöguna hér í lokin, en hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að fela viðeigandi sviðum innan borgarinnar að hefja undirbúning að stofnun byggingarfélags Reykjavíkurborgar sem hefur það að markmiði að byggja íbúðir fyrir þá einstaklinga og fjölskyldur sem eru í mestum húsnæðisvanda. Markmið byggingarfélagsins verða að sjá allt ferlið frá upphafi til enda og umhverfis- og skipulagssviði ásamt skrifstofu eigna og atvinnuþróunar falið að skoða hvernig megi útfæra slíkt í samvinnu við velferðarsvið og fjármálaskrifstofu borgarinnar. Þar þarf að skoða innflutning byggingarefnis og möguleg innkaup sem standa þar til boða og útfæra hugmyndir ráðningu byggingaraðila í verkið. Hlutverk byggingarfélagsins verða að sjá uppbyggingu íbúðana á borgarlandi og leigja út íbúðarnar í óhagnaðardrifnum rekstri. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir að taka þetta mál sem að bar nokkuð á góma í kosningabaráttunni í vor hér inn í sali borgarstjórnar. Þá kynnti frambjóðandi sósíalista núverandi borgarfulltrúi hugmyndina þannig að var að ræða byggingafélag sem að myndi í raun minnka arðskröfuna inn í þessari keðju og ræddi það jafnframt að stofna til einhvers konar innflutnings- og byggingavörum eða byggingavöruverslun eða einhverju slíku á svipuðum grunni. Og núna heyrist mér þetta, ég vil tengjast alveg eða vera svona svipað í hinn endan og einhvers konar félagsbústaðir eða eitthvað slíkt og kannski ekki alveg búið að útfæra það, en þetta var gert einu sinni á 7. áratugnum þegar að Breiðholtið var byggt, að þá fengu það voru engir nógu öflugir verktakar til þess að hefjast handa við fyrstu áfangarna og þá stofnaði borgin á samstarfsaðilum til félag sem að byggði fyrstu blokkirnar en leið og atvinnulífið var komið á þann stað og byggingariðnaður var orðin aðeins öflugri að þá var þetta lagt af. Ég þekki þá ekki sögu til Hlítar en ég held að verði að koma fram mjög skýr rök fyrir því að þetta leiðir raunverulega til ódýrari íbúða og áður en við byrjum að ræða raun lagalegu rökin og praktísku rökin, því að ég þekki hvergi til að nokkra borgir sé að nota þetta til þess að ná niður húsnæðiskostnaði og þannig að mér finnst þetta mál afar vanreifað. Við vorum að kynna hugmyndir hagkvæmt húsnæði, þar fórum við þá leið að auglýsa eftir hugmyndum, fá inn hugmyndir, fá í raun samkeppni milli hugmynda og ég held að slíkar opnar leiðir þar sem að alls konar mismunandi aðilar keppa í nýjum lausnum og ódýrari lausnum og hagkvæmari lausnum séu áhugaverðari, að því að það eru svo margir að glíma við svipuð verkefni og ég held að getum við náð miklu betri árangri þannig heldur með því að ráða inn fólk og í raun fari samkeppni af byggingarina. Ég sé það bara ekki alveg ganga upp, bara alls ekki og vera hugmynd sem í raun ekki hefur verið rædd í áratugi, satt best að segja. Þannig að ég held að það myndi bara draga orku og athygli frá því sem mestu skiptir, sem að vinna að hlutverki okkar í gegnum borgina, að þegar að félagsbústaðir láta byggja fyrir sig íbúðir sérstaklega, að þá séu ráðnir til þess þeir sem að bjóði lægstu verðin. En þegar að við erum að tala heilu fjölbýlishúsin, að þá viljum við ekki einu sinni að
við sem borg eigum allar íbúðirnar í húsinu. Við viljum að þessi hús séu félagslega blönduð, ekki satt. Við viljum að þessi uppbygging dreifist alla borg og ef að maður tekur þetta alla leið að við værum í raun þá að byggja blokkirnar alveg frá grunni að þá verðum við þá væntanlega hvað? Að fara að selja út frá okkur og taka þátt í einhvers konar samkeppni á þessum verktaka eða þróun á markaði. Þannig að ég fæði ekki alveg til að ganga upp í mínum huga og finnst í raun hugmyndin sett fram. Ég skil markmiðið að vilja gera eitthvað til að koma til móts við húsnæðisvandann en þar erum við að vinna á mjög mörgum sviðum með mjög mörgum aðilum og eigum að leggja áherslu á að blanda félagslega, að kaupa okkur í raun í gegnum félagsbústað inn í sem flest verkefni, fjölga félagslegum íbúðum satt og við getum, fjölga óhagnaðardrifnum eða íbúðum sem eru reist af óhagnaðardrifnum félögum eins mikið og við getum, en í raun ekki fara inn á samkeppnismarkað í húsnæðisuppbyggingu sem sveitafélag, enda kannast ég ekki við að það hafi gefið góða raun eða sé leið sem hefur verið farin allavega á síðustu áratugum þar sem hefur verið að glíma við sambærileg vandamál annars staðar. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og tveir borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar í ræðum. Fyrst er Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég styð auðvitað félagslega blöndun og það er rétt skilið að þessi tillaga felur í sér að þetta umrædda byggingarfélag sjái þá allt ferlið frá A til Ö og hefði maður þá skilað sem svo að með því að fjarlæga alla þessa milliliði sem að koma þá að uppbyggingu og leigu íbúðana, þarna erum við til dæmis að tala byggingarvöruverslanir og margir hafi í því samhengi talað fákeppni á markaði og okkur í því samhengi og nú ætla ég ekki að fullyrða nákvæmlega tölur þar sem ég er bara ekki með þær algjörlega á hreinu en ef við svona klippum burt alla þessa milliliði að þá hefði maður nú haldið að það væri eitthvað sem myndi skila sér í lægra verði til leigutaka því að þarna eru margir aðilar sem koma að þessari uppbyggingu og tala nú ekki leigufélög sem eru mörg hagnaðardrifin og til dæmis heimavellir sem eru að koma að núna útleigu íbúða í borginni og hafa vegna ráðandi stöðu á hinum almenna leigumarkaði náða að hafa talsverð áhrif á hækkun leiguverðs sem ekki að skila sér í neinu góða fyrir borgarbúa sem að eiga erfitt við að greiða þetta háa leiguverð og tillagan felur í sér að undirbúningurinn að hann verði einhvern veginn settur fram, þetta er ekki endanlegt að hér ef við bara stofna byggingarfélag 1, 2 og 3 en svona ef maður lítið til þess að víða erlendis að þá er félagslegur rekstur hins opinbera miklu svona almennari þegar það kemur að svona félagslegum leiguíbúðum og hér á landi þá er þetta ekki eins stórt kerfi og víða í nágrannalöndunum þannig við getum kannski litið til þeirra og lært ýmislegt af uppbyggingunni þar og ég tel bara að staðan er svo slæm núna, það er mikið neyðarástand og við þurfum líka að líta til framtíðar þannig ég held að þetta sé eitthvað sem að borgin gæti bara grætt mikið á að hafa svona byggingarfélag á sínu snærum. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvar í Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst kannski myndin af þessu ekki alveg vera að skýrast. Mér heyrist þetta
Einn þáttur í hugmyndinu verið að fækka milliliðum með því að vera í raun með verktakafyrirtæki sem að einhverju leyti að flytja inn bingavörur og er með í raun eins og bingavöruverslun. Þetta finnst mér svolítið skýr hugmynd. Mér finnst hún hins vegar ekki góð. Síðan er það að vera með í raun leigufélag, óhagnaðardrifið leigufélag á vegum borgarinnar og við erum með það. Það eru félagsbústaðir. Þannig en þessi hluti finnst mér aðeins óskýrari og þarna höfum við farið þá leið að vinna með verkalýðshreyfingunni og vinna með þeim sem vilja setja á stofn óhagnaðardrifin félög. Það er alveg rétt að til dæmis á Norðurlöndum eru miklu meiri hluti markaðarins félagslegur en það er ekki síst í gegnum svona óhagnaðardrifin félög sem að hluta til eða jafnvel að öllu leyti í eigu sveitafélaga. Það er mjög mismikið til dæmis innan Svíþjóðar hversu mikið sveitafélögin eiga, sums staðar mjög mikið. En þessi danska leið sem hefur verið fyrirmynd svolítið hér er að sveitafélögin eiga ekki endilega þessi félög sjálf, heldur geta verið verkalýðsfélög eða aðrir og það er svolítið reikvíst. Hér voru prentarablokkir, kennarablokkir og svo framvegis reistar og mjög mörg húsnæði samvinnufélög. Ekki endilega í eigu sveitafélagsins heldur í samvinnu. Þannig að eins og hugmyndin sett fram þá held ég hún sé ekki að hjálpa okkur í stöðunni, heldur svona beina athyglinni í ranga átt. Þannig að ég get ekki stutt hana og legg til að hún verði felld en við skulum fyrir alla muni halda áfram að ræða hvernig við náum sem bestum og hröðustum árangri í húsnæðismálum. Stjóri Davíð Bjarnason mótgifið að svara ansvari og veiti þá ansvar öðru sinni Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við höfum félagsbústaði þar sem að núna eru mjög margir á biðlista og sjá ekki fram á að fá úthluta leiguíbúð, þannig að eitthvað þar er ekki alveg að ganga upp og þess vegna er mikilvægt að við komum með einhver önnur dæmi inn í þessa jöfnu af því að biðlistar leysa ekki húsnæðisvanda fólks. Varðandi þessa tillögu þá náttúrulega felur þetta í sér að skoða og setja fram þennan undirbúning, þannig ég held við ættum ekki að vera að útiloka neitt án þess að við höfum kannað til hlítar. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni og ekki hafa fleiri kvartsil. Forseti vist forláts. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds beðið að veita ansvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ekki tilviljun að það þurfa að ræða þessi húsnæðismál því að húsnæðisvandinn hefur orðið til núna á síðustu árum. Húsnæðisverðið er að hækka og leiguverðið líka og þetta er ein aðalkröfugerð verkalýðshreyfingarinnar í fyrsta sinn í 40 ár. Það er húsnæðiskreppa. Það var lofað 3000 leiguíbúðum í 4 árum. Þær hafa ekki komið. En svo var árið og undan, þá var núverandi borgarstjóri með hugmyndir að borgin byggi almennar leiguíbúðir. Og það var ein af hugmyndum. Tillögur að Reykjavíkurborg ráðist í byggingu leiguíbúða. Það var ekki gert. Það var nú eitt af þessum hugmyndum sem var kastað hérna fram í kjósendur. En ég held að þetta sé slæm hugmynd ekki að því að það sé ekki þörf fyrir úrræði, heldur vegna þess að borgin stendur sig, hefur staðið sig afskaplega illa í að byggja. Bæði endurbyggja og frumbyggja. Ef við förum bara yfir nokkur atriði, þá eru Gröndalshús fór 300% fram úr, Hlemmur 300% fram úr, Nautólsvegurinn með braggan eins og það er, Orkuveituhúsið 11 milljarðar að núverið og það er ónýtt og það er að byggja aftur. Grensásvegur 12, íbúðnar ekki tilbúnar, áttu að vera búið afhenda þær, mannréttindin voru ekki virt, starfsmenn fengu ekki laun í samræmi við kjarasamninga og aðstæðan var hræðileg og asbest var tekið án hlíðarfatnaðar og svo félagsbústaðir sem mega svona að vera þarna. Þar er framúrkeyrsla upp á 330 milljónir í einu verkefni, framkvæmdastjórinn hætti og sagði af sér. Hækkandi leiga og hækkandi skuldir. Sporin hræða, borgin, henn er ekki treystandi fyrir því að fara út í svona verkefni miðað við þetta track record, eða þennan lista. Og af þeim ástæðum einum þá er erfitt að styðja þessa tillögu.
byggingaframkvæmda saga borgarinnar síðusta árið eða síðustu mánuðina. Þetta er hún. Hún er hræðileg. Hún er alveg skelfileg. Og við erum ekki búin að bíta úr nálinni með það. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri kvað sér hljóðs og er umræðu lokið. Verður þá gengið til atkvæða. Fyrir fundurum leggur til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks Íslands að borgin hefji undirbúningsstofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar. Ég ætla eru allir borgarfulltrúar í salnum? Það er ekki. Þá verður forsenda sem allir borgarfulltrúar séu í salnum og verður þá gengið til atkvæða tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks Íslands að borgin hefji undirbúningsstofnun byggingafélags Reykjavíkurborgar. Eru þá boðnir upp til atkvæða þeir sem henni samþykktir, við sem að skif merki, þeir sem á móti kunna að vera. Tillagan er þá felld 21 atkvæði gegn einn greiðir ekki atkvæði. Þá er tekið fyrir 4. dagskrármál sem er tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins notendasamráð. Til máls tekur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, kæra borgarstjórn, lagt til að Reykjavíkurborg hafi notendasamráð í öllum sínum verkefnum og ákvörðunum sem varða hag og hagsmuni einstakra hópa og almennings. Notendasamráð er skilgreint sem aðferð þar sem notandinn kemur að mótun sinnar eigin þjónustu í samráði við þjónustuaðila og byggir á valdeflingu og þátttöku notenda. Nú þegar er þetta í starfsáætlun velferðarsviðs Reykjavíkurborgar og er mjög mikilvægt að haldið verði áfram að auka vægi hlutdeildar notenda á öllum sviðum borgarinnar. Notendasamráð á rætur sínar rekja til aukinnar áherslu á félagslegt réttlæti og mannréttindi. Notendasamráð styrkir vald og þátttöku notenda. Notendasamráð hefur vakið áhuga háskólanema sem hafa rannsakað það, meðal annars í lokaverkefnum og haldnir hafa verið opnir fundir notendasamráð. Breytingar hafa verið gerðar á lögum félagsþjónustu sem fela í sér auknar skyldur fyrir Reykjavíkurborg samráð við notendur framkvæmd þjónustu fyrir fatlað fólk. Í greinargerð segir að hafa samráð við notendur þá þjónustu sem þeim er ætlað bæði sjálfsögð og eðlileg mannréttindi. Það eru sjálfsögð mannréttindi að fá að vera þáttakandi í eigin lífi og taka sjálfur þátt í ákvörðun sem varðar eigin hag, líðan og almennar aðstæður. Engu að síður er notendasamráð tiltölulega nýtt í umræðinu og ekki síst í framkvæmdinni. Ekki er vitað hversu víðtækt notendasamráð haft við notendur hjá Reykjavíkurborg. Til þess að notendasamráð tvinnist inn í menningu og samfélag þarf hugmyndafræðin að vera greift í námsefni fagaðila og verða hluti af fagþekkingu og reynslu. Öðruvísi mun ekki takast að innleiða hugmyndafræði notendasamráðs með markvissum hætti. Lagt til hér að borgarstjórn samþykki að Reykjavíkurborg ákveði að hafa notendasamráð í öllum verkefnum og ákvörðunum sem varðar hag og hagsmuni einstakra hópa og almennings. Notendur einir geta upplýst það hvort notendasamráð sé viðhaft og virt allstaðar þar sem verið er að ákveða að þróa þjónustu og ólíkar aðstæður fyrir fólk. Þess vegna er mikilvægt að spyrja notendur reglulega með þar til gerðum spurningakönnunum. Grunnur notendasamráðs er að stjórnvöld hlusti á hvað notandinn er að segja þegar verið er að skipuleggja eða þróa þjónustu. Vinna á með fólki en ekki með fólk. Það er notandinn sem á að kenna fagaðilum og stjórnvöldum hvernig hægt er að mæta þörfum hans sem best. Notandinn er sérfræðingur í eigin lífi.
Mikilvægt er að notandinn sé með frá byrjun en ekki bara á seinni stigum. Nú það er ekki kannski að ósekju að ég stend hérna með þessa tillögu vegna þess að það eru margir notendur sem eru að kvarta yfir því að þeim finnst að verið sé að undirbúa breytingar á þjónustu þeim til handa án þess að það sé talað við þá. Þeim finnst mörgum að sjaldan sé leitað eftir vinnu þeirra í skipulagningu og undirbúningi. Notendur eru kannski boðaðar á fund með yfirmönnum til að ræða fyrirkomulag til framtíðar. Oft leggja þeir jafnvel fram minnisblað til að tryggja rödd þeirra heyrist. En þegar upp er staðið er kannski eitthvað eitt eða lítið sem nær í gegn. Áherslur notenda ná ekki nægilega vel fram að ganga. En skorti mjög á raunvöld samráð við notendur. Þetta er spurt. Dæmi eru að áfangaskýrslur, jafnvel lokaskýrslur, séu ekki lagðar fyrir fulltrúa hagsmunasamtaka eða notenda. Dæmi eru að skýrslur berist með krókaleiðum sem sýnir ágætlega hvernig samráði er háttað í því máli. Miðað við vinnubrögðin sem við eru höfð stundum, kannski ekki alltaf, er stundum, já, bara eins og við séum kannski ennþá hvar, kringum 2000, jafnvel fyrr, árið 2000, þegar fulltrúa notenda voru kannski kallar og stöku fundi til málamynda, en áherslu þeirra voru að engu hafðar þegar kom til framkvæmda. Þetta eru raunverulega kvartanir en í dag hjá sumum hópum. Notendur vilja fyrst og fremst að þjónustan virki fyrir þá, eins og smurt og hægt er og án óþæginda. Notendur eru ekki þiggjendur. Rödd notenda þarf að heyrast þegar ákvarðanir eru teknar sem snerta þá. Skylda borgaryfirvalda hvað það varðar er skýr og má í þessu sambandi vísa í samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks þegar kemur að fötluðu fólki. En þar segir, þegar aðildarríkin undirbúa löggjöf sína og stefnu við að innleiða samning þennan og vinna að því að taka ákvörðun stöðu fatlaðs fólks, skulu þau hafa náið samráð við fatlað fólk og tryggja virka þátttöku þess. Þar með talið fatlaðra barna með milligöngu samtaka sem koma fram fyrir þess hönd. Ákvæði samráð eru ekki valkvæð, heldur skylda. Samráð þarf að vera raunverulegt og að fara fram á öllum stigum máls. Og ef samráð að vera í alvöru þá þurfa fulltrúa notenda að vera í öllum samráðshópum. Óska eftir því að þessi tillaga verði samþykkt, enda er hún hagsmunir okkar allra og þetta sé ekki bara stundum, heldur alltaf og ekki bara í orði, heldur á borði. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Alexander Brím, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, gaman að vera hérna hjá ykkur. Við getum nú ekki annað en fagnað áhuga flokks fólksins á notendasamráði, en það er málefni sem okkur í meirihlutanum og alveg sérstaklega okkur í Pírötum alveg ákaflega nært og kært. Það er skemmtileg staðurinn sem undirstrikar þá áherslu sem við höfum í þeim málaflokki að orðið samráð kemur 9 sinnum fyrir í meirihlutasáttmála Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Og það er svona, ég veit að það nefna orðið oft kannski ekki aðalatriði en það segir hvað við erum að hugsa um það mikið og það er sérstaklega kveðið á samráð við hagsmunasamtök, samráð við íbúa og samráð við atvinnulíf. Eitt af þeim efnisatriðum sem þar koma fram er að ný menntastefna verði samþykkt að loknu samráði við fagfólk, foreldra, nemendur og skólasamfélagið. Nú erum við búin að samþykkja þá menntastefnu og þykir mér ástæða til að ítreka að við mótun hennar var notast í mjög öflugt og ítarlegt samráðsferli sem var til algjörar fyrirmyndar. Þar komu 10.000 manns að gera stefnunar, 5.000 með beinum hætti í samráðsferli og 5.000 í gegnum vefinn Betri Reykjavík. Annað atriði úr sáttmálanum er að unnið verði að innleiðingu þjónustustefnu Reykjavíkurborgar á öllum sviðum með alveg sérstakri áherslu á notendamiðaða hönnun og samráði þjónustu.
Og það er það einmitt það sem var nýlega samþykkt á borgarstjórnarfundi að gera, að innleiða þjónustustefnuna í allri stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Úr sáttmálanum er svo það síðasta sem ég vil nefna, en það alls ekki það síðasta, að það er samþykkt að lýðræðisstefna Reykjavíkurborgar skuli samþykkt og tekið til innleiðingar, en hún tekur á skyldum borgarinnar, kjörinna fulltrúa og starfsfólks. Þar kemur fram að lögð verði áhersla á samráð við hagsmunaaðila og einstaklinga, bæði við stefnumótun og eftirfylgni í öllum málaflokkum. Og þar kemur fram að veigamikil stefnumótun skuli fara fram í opnu samráðsferli að þar til gerðir í samræmdri gátt á vef borgarinnar. Eitt af megin markmiðum lýðræðisstefnunnar er einmitt að valdefla borgarbúa, með því að veita þeim aukna og beina hlutdeild í stjórn Reykjavíkurborgar samkvæmt formlegum og skýrum ferlum. Svo vil ég nefna aðgerðaáætlun Mannréttinda- og lýðræðisráðs, en við lestur hennar kemur í ljós að orðið samráð er enn meira notað, eða 11 sinnum. Ein af aðgerðunum úr þeirri áætlun er að skilgreina hvernig samráðið við borgarbúa skuli vera háttað og svo lýsing að vinna skuli samráðsferla innan Reykjavíkurborgar. Þannig að það er ekki bara hipsum hafs eftir hemtun sem í hverju sinni, það verði að vera ákveðið formlegt verklag fyrir hendi. Í Mannréttinda- og lýðræðisráði hefur verið ákveðið að skipa stýrihóp sem muni fara í þessa vinnu og það er í undirbúningi. Það má einnig minnast þess að borgarfulltrúi Flokks fólksins var einmitt viðstaddur á einum þeirra funda þar sem þessi ráðahagur var til umræðu og bagalegt ef fulltrúanum var ekki ljóst að þessi vinna væri nú þegar í gangi. Nú nýlega var haldinn stór samráðsfundur þar sem til umræðu voru breytingar á samráðsvettvangi fatlaðs fólks og þær undirbúnar, í takt við ný lög félagsþjónustu og þjónustu við fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Sá fundur var bæði vel sóttur og árangursríkur. Að auki má minna á að stýrihópur endurskipulagningu og framtíðarskipan hverfisráða hefur á síðustu vikum haldið 7 samráðsfundi víðsvegar borgina og skilaði kjölfar þeirra drögum að skýrslu framtíðarskipan samráðsvettvanga borgarinnar. Samráð er þessi meirihluta því sannarlega forgangsmál og bara virkilegt gleðiefni að það sé samhljómur það meðal fulltrúa minnihlutans. En í ljósi þess að umfangsmikil styrking samráðsborgarinnar er þegar í fullri vinnslu, bæði í Mannréttinda- og lýðræðisráði og í stjórnkerfi borgarinnar almennt, þá legg ég til að þessari tillögu verði vísað frá. Við erum fyrir lifandi slöngu byrjuð á þessu. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Briem lokið mál sínu og er þetta hennar fyrst að ræða og er henni óskað innilega hamingju með það. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já bara allt klárt og kvitt, engar áhyggjur, en það er nú ekki nóg að það komi eitthvað 9 sinnum fram, hugtak 9 sinnum fram í sáttmálanum, það er akkurat það sem kannski borgarfulltrúi Flokks fólksins er að tala ekki bara í orði heldur einnig á borði og það getur allt litið alveg ótrúlega vel út á blaði. En það vill svo til að akkurat þessa klausu fekk borgarfulltrúi Flokks fólksins senda í fyrradag. Notendur eru kannski boðar á fundni yfirmönnum til að ræða fyrirkomulag til framtíðar. Oft leggja þeir jafnvel fram minnisblað til að tryggja rödd þeirra heyrist. Þegar upp staðir kannski eitthvað eitt eða lítið sem nær í gegn. Áherslur notenda ná ekki fram að ganga. Og ég ætla ekki að fara að lesa mikið lengra, en að þess svona skeyti, svona upplýsingar skuli berast borgarfulltrúum núna í fyrradag, segir kannski að það er bara ekki allt saman svona ótrúlega fallegt eins og borgarfulltrúi Alexandra Briem var að upplýsa okkur Þannig að við erum alveg róleg. Það er alltaf hægt að gera betur og þessi tillaga er einungis sett fram til þess einmitt að minna á það og það væri afar skrítið ef að henni væri vísað frá. Hvaða skilaboð eru það til notenda? Þannig að við getum kannski sameinast eitt hér. Það er einmitt að vilja virkilega nefna það í orði sem og á borði að við viljum notendasamráð fyrir alla, alltaf. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari. Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Takk Kolbrún, það er alveg rétt hjá þér. Þetta þarf að vera á borði og ekki bara í orði, en það nefndi ég nokkur dæmi þess samráð sem við erum að viðhafa.
Þau skilaboð sem það sendir til borgarbúa náttúrulega að við vitum hvað við erum að gera, við erum með ákveðna áætlun í því og teljum ekki að við þurfum að samþykkja samhliða áætlanir óháð því sem við erum nú þegar að gera og þá í rauninni bjóðum við bara þeim borgarfulltrúum sem hafa áhuga að taka þátt í þessu starfi að taka þátt í þessu starfi þar sem það er í gangi, frekar heldur en að leggja til nýja vegferð. Þú ert bara velkomin að vera með í þeim ráðu sem þú situr. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Briem lokið við að svara andsvar. Forseti beinir því til borgarfulltrúa ávarpa forseta og ávarpa minnast annarra borgarfulltrúa með fullu nafni og starfstilli. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna því að borgarfulltrúin Alexandra Briem boðar hér breytt á nýja tíma að íbúalýðræði og samráð verði ekki bara í orði heldur líka á borði. Það hefur ekki verið svo hér undanfarin 8 ár. Hér var 70.000 undirskriftum sópað undir teppi þeirra sem að vildi hafa flugvöllin áfram í Vatnsmýri. Var ekki einu sinni litið á þar. Hvernig væri þá að draga þær fram? Hyggst borgarfulltrúin Alexandra Briem draga þessar undirskriftir fram og minnstakosti kíkja á þær og athuga hvort að það sé vert að gera það? Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Ágætis punktur og takk fyrir það. Mér minnir að þessi undirskriftasöfnun hafi verið með einhverjum pínu óformlegum hætti eða ekki alveg skýrt á hvaða vettvanginum var söfnuð, þeim var safnað. En það minnir mig á punkt sem að mér finnst gaman að nefna þegar við ræðum beint lýðræði og íbúalýðræði. En íbúalýðræði og beint lýðræði eru valdeflandi tól fyrir almenning. Þau þurfa að vera vel skilgreind, ekki gripið til þeirra handháðs kennt eftir geðþótta hverju sinni. Það nefnilega tilgerð af mannesku, sem er stundum stjórnmálamanneskja, sem vill hafa slíkar reglur óskýrar til að geta gripið til þeirra að kalla eftir þeim eftir sínum hentugleika. Þegar það er sjálfa ráða til þess að keyra í gegn einhverja niðurstöðu sem við hugnast en hafa ekki pólitíska innistæðu fyrir, eða ef þeir eru í minnihluta til að véfengja áðurfengna niðurstöðu sem við hugnast ekki. Þá vilja þeir geta kalla eftir annarri leið en þeirri sem var farin, annar hópur spurður, annarri reglu beitt. Það hentaði þeim ágætlega reglunar það með hvaða hætt íbúasamráð sé framkvæmt og hvernig íbúar geti kalla eftir atkvæðagreiðslu mál sé illskilgreint til að geta kalla eftir þeirra hentar og véfengt aðrar útfærslur en geta látið það í léttur og liggja annars. Nú ekki að saka neitt hérna um að vera slíkur stjórnmálamaður, alls ekki. En öll hljótu að vera sammála það að það færi best á því að þessar reglur séu skýrar og aðgengilegar svo að falli ekki undir hendi sem í hverju sinni hverja á að spyrja hvaða undirskriftalistar gildi og hverjir koma að ákvörðuninni. Bara séu skýra reglur á vegum borgarinnar hvernig upplýsingaflæðið er, á hvaða stigi ákvörðunar sé hægt að kalla á atkvæðagreiðslu og það er nákvæmlega það sem þetta starf mannréttinda- og lýðræðisráðs snýr að, það er nákvæmlega sem að lýðræðisstefnan er hönnuð til þess að taka á hvernig er íbúalýðræði, það er ákveðin level af því sem hægt er að fara, biðst afsökunar á sletta hérna. Það er ekki bara kosningarnar, það er líka upplýsingaflæði, það er líka að ferillinn sé skýr, að það sé ákveðnir punktar þar sem hægt er að fara fram á atkvæðagreiðslu og já, að það sé ekki hægt að kalla bara eftir einhverju annari aðferð heldur en þeirri sem var notuð ef mann er mislíkar. Og ég held að öll hérna inni séu við þannig að við viljum að þetta sé bara skýra reglur. Þannig að þá verður bara hægt að safna undirskriftum í samræmi við þær reglur þegar þær eru tilbúnar. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Briem lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum Alexandru Briem fyrir gott innlegg hérna. Hún hefur minnst áhuga á einhvers konar íbúasamráði og ég hef svona einhverja trú á því að hún vilji vinna að því af heilum hug. Að vísu bendir hún hér á að það þurfa að vera einhverjar reglur það hvernig eigi að taka á undirskriftum og svo framvegis. Við skulum hafa það í huga. Þegar að þessar undirskriftir voru afhentar hér, þá var í gildi samstarfssáttmáli þáverandi meirihluta.
sem að hvað á það að það yrði haft samráð við íbúa í öllum lykil ákvörðunum. Og ef að 70.000 undirskriftir duga ekki til, þá veit ég ekki hvað dugar til. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstur óskað eftir að taka til máls Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Alexander Brím? Fer ég rátt með... Ég sagði Egill Þór Jónsson. Borgarfulltrúar forseti. Það var gömul mynd sem ég sá í gamla dag, hún hét Fly. Þá var til eitthvað svona einhver vél sem að held ég að hafi búið til eina mannesku úr annarri mannesku og þá var fluga sem fór inn í vélina. Ef ég og Eyþór förum inn í þessa vél þá verður þessi maður Eyþór Jónsson til. En hann er ekki til eins og þótt að þessi oft tala til hans hérna. En við verðum að kíkja á þessa mynd, hún heitir Fly, mjög góð. En ég fagna þessari tillögu hjá borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur vegna þess að málefni Laugavegar var til umræðu hérna áðan og ætlaði að taka til máls bara til að koma einum punkt á framfæri en það var tíðrætt nefnt starf ferlinefndar fatlaðs fólks og sitja í henni. Þetta mál hefur ekki komið á dagskrá þar því miður og þess vegna held ég að veit ekki að því að skerpa á notendasamráði í Reykjavíkurborg. Þannig ég held að það sé miklu betra skref fyrir bæði borgarstjórn alla og starfsemi Reykjavíkur að samþykkja þessa tillögu aðeins til að skerpa á samráðinu vegna þess að það er ekki alltaf til fyrirmyndar og eins og borgarfulltrúi Alexandra Brím sagði áðan að ef þú hefur áhuga að taka þátt í þessu starfi Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi mætti þó á fundi. Sjálfur er ég í ferlinefnd fatlaðs fólks sem á að vera samráðsvettvangur ákveðins hóps fatlaðs fólks og við fáum ekki eins og taka þátt í þessu starfi þannig að ég held að það sé öllum til bóta að samþykkja þessi tillögu í stað þess að vísa henni frá vegna þess að málin eru ekki til fyrirmyndar eins og en margt gott gert, ég ætla ekki að lasta allt en við getum gert betur og ég held að það sé svona góður bragur því að við myndum bara samþykkja þessa tillögu. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Alexander Brím hefur óskað eftir að veita andsvar. Bara það er ansvar. Ég vildi bara að það kemur fram að ég var ekki að saka Kolbrúnu Baldursdóttur að mæta ekki á fundi, alls ekki. Ég vildi bara árétta það að þegar hún mætir á fundi í þeim ráðum sem hún setur þá er hennar framlag að sjálfsögðu velkomið í sem sagt vinnuna sem þar fer fram og áætlanagerð þetta lýðræði sem við erum að reyna að auka hérna. Takk. Já, þá hefur borgarfulltrúi Alexander Brím lokið við að veita andsvar og forseti áréttar að beina skulu máli sín til forseta með réttu ávarpi. Þá hefur næst óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka borgarfulltrúa Flokks fólksins Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir þessa tillögu hér. Ég ætla að styðja hana, það er öfugt við meirihlutann. Þeir ætla að taka upp á því skemmtilega atriði að vísa henni hér frá, treystir sér ekki til að greiða atkvæði tillöguna eins og gera á, þar sem að kemur fram hverjir eru með henni og hverjir eru á móti, en það er kannski ekki nema von, því að þeir eru þar með væri að fella þessa tillögu að greiða atkvæði gegn sinni eigin stefnu, eins og hefur komið fram. Það var svolítið biturt hjá þeim hér daginn þegar meirihluti þurfti að fara í gegnum nokkrar atkvæðagreiðslur með fasteignagjöldin og greiddi hvert einasta sinn atkvæði á móti sinni eigin stefnu. Þannig að nú á að taka upp á því að vísa þessu frá og telja að þessi málflutningur sé nú bara hreinlega ekki boðlegur því að sú staðreynd að geta verið
á móti sinni eigin stefnu í atkvæðagreiðslu alveg hreint ævintýralegt. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já ég ætla ekki að fara kannski meira efnislega inn í þetta. Ég reyndar í svona barnaskap mínum, þá taldi ég svona nokkuð örugt að ef einhver tillaga þá þessi myndi þóknast meiri hlutanum því að þetta nú eitthvað sem ég hefði haldið að við getum öll sameinast og það væri gaman að geta gengið út frá borgarstjórnarfundi einu sinni á þessari önn með kannski samþykkta tillögu, svona eitthvað sem að gott bara að skerpa á og hafa í minni. Þannig að en kannski verður það ekki raunin í kvöld. Ég náði því ekki alveg áðan hvort að það var tillaga að vísa þessari tillögu frá eða hvort að við ætlum að greiða atkvæði með henni. Ef að tillaga var að vísa henni frá þá langar mig að koma með breytingartillögu að hún verði greidd atkvæði þessa tillögu. Því að það bara forvitilegt að sjá. Þegar meiri hlutinn greiðir atkvæði gegn tillögu sem svo sannarlega bara vafin inn í sáttmálann. En það bara svona sjónrænt séð áhugavert. En ég óska þá eftir því að greidd atkvæði þessa tillögu og það væri sannarlega mikið gleðiefni ef við getum bara öll samþykktanna. Þetta algjörlega öllum að skaðalausu hér. Við verðum bara betra fólk og borgarbúar verða ánægðari með okkur og kannski geta einu sinni horft á okkur sem eina heild. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Alexander Briem hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti. Já, það væri vissulega pínu skrítið að fella tillögu sem að samræmist mjög vel okkar eigin stefnu. Það er kannski einmitt vegna þess að við erum nú þegar að gera nákvæmlega það sem lagt til. Okkur finnst mjög skrítið að hún sé lögð fram með þessum hætti eins og við værum ekki nú þegar að vinna í þessu. Og það er bara mjög skrítið að, ég veit ekki, samþykkja að ræsa bílinn þegar bílinn í gangi eða eitthvað svoleiðis. Það þess vegna vísum við því frá, vegna þess að þetta eitthvað sem nú þegar í gangi. Við viljum ekki að samþykkja það og gefa þannig út einhvers konar yfirlýsingu að við hefðum ekki verið að gera þetta ef þessi tillaga hefði ekki komið fram. Við viljum ekki að fella þetta og gefa þannig til kynna við sem á móti þessu. Augljóslega vísum við þessu frá. Mér finnst það bara leggja augum upp og ég skil ekki að það veki þessa forundran. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Briem lokið við að veita andsvar. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, langar að taka undir með Vigdísi varðandi hvernig að afgreiða þessa tillögu og hvetja til þess að verði bara kosið hana. Mér finnst ekki verið það miklu formgallar á henni að sé tilefni til þess að vísa henni frá og að sé frekar svona harðneskjulega afgreiðsla og sett fram af kjörnum fulltrúa. Við bent á þetta áður í nefnd og já, væri til að heyra afstöðu borgarfulltrúa Alexander Briem til þessa. Svona rökstyðja hvers vegna vísa henni frá en ekki kjósa hana. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu. Ekki eru fleiri á mælendaskrá og verður því ekki það hægt að bjóða borgarfulltrúum að ekki eftir því að sé hægt að taka tvær aðrir röð. Jú.
þá hefur ósk eftir að taka til máls öðru sinni Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi. Hérna glemdi bara einu að þá hlýtur líka, ef það á að vísa þessu frá, þá er gengið ansi langt í því að lýsa yfir algjöru heilbrigðisvottari á því notendasamráðum sem er í gangi núna. Og dæmi svo eru nefnt til dæmis samráðsfundir í vinnuhópi hverfisráð. Þetta er svona frekar, veit ekki, sértækt dæmi fyrir tillöguna sem Kolbrún er að koma með sem er svona almenn varðandi vinnulag fyrir Reykjavíkurborg. Það var bara þetta, takk. Já, þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið þetta kallar máls. Forseti vill minna borgarfulltrúa aftur á að vísa til annarra borgarfulltrúa með fullu nafni og starfsheiti. Forseti getur boðið borgarfund fara á mælendaskrá, sé þess óskast. Er það? Já, þá hefur ósk eftir að taka til máls Alexander Brím, borgarfulltrúi, og forseti vill biðja aðra borgarfulltrúa að gefa merki ef þeir kjósa að fara á mælendaskrá. Eins og ég tók fram í ræðinu minni áðan, þá er lýðræðisstefnan snýst það að mikið samráð sé haft í allri ákvarðanatöku og innleiðingu. Ég nefndi líka sértæk dæmi en það er ekki, hvað segir maður, það var ekki inntaki í því sem ég sagði. Það er mikil stefnumótun í gangi á öllum stigum stjórnsýslu borgarinnar og sérstaklega inn í mannréttinda- og lýðræðisráði og þetta var eitt af dæmunum sem ég nefndi vissulega, en það stendur til að gera þetta út allt. Takk. Forseti vill aftur minna borgarfulltrúa að ávarpa forseta og þá hefur ósk eftir að veita andsvari við ræðu borgarfulltrúans, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og annar borgarfulltrúi líka. Forseti, borgarstjórn, mér langar bara að segja að þó svo að þessi tillaga verði samþykkt þá er ekkert verið að gefa í skyn að þetta sé ekki í gangi eins og framkom hjá borgarfulltrúa Alexander Brím. Þetta er ekki alveg svona svarthvítt og það er engin skaði skeður með því að sameinast að tryggja það bara enn frekar að þetta sé allstaðar og sé klárlega vilji okkar allra að koma þessum málum sem best í besta horf, það er að segja notendasamráði. Þannig að þó svo að borgarfulltrúi Alexandra Brím myndi rétt upp höndin og samþykkja tillöguna er hún ekki þar með að staðfesta að þetta sé ekki í gangi. Þetta með bílinn og það þetta á ekki alveg við hér. Þetta er allt í lagi, vil ég segja við borgarfulltrúi Alexandru Brím. Þetta er bara virðingarmerki að segja já, við erum með þetta í gangi en við viljum líka bara ítreka enn frekar hversu mikilvægt þetta er með því að samþykkja þessa tillögu. Það yrði flott afgreiðsla. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið að veita ansvar og þá er ósk eftir að veita ansvar Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti vill meina hann hafi nú komið þessu ágætlega til skila. Forseti, kæru borgarfulltrúar, fínar umræður, mikilvægar umræður, en eins og ég talaði áðan að þá held ég að sé öllum til heilla og það væri gott fyrir borgarstjórn og Reykjavíkurborg sem heild að skerpa þess á samráðinu og ég ætla að lesa eins með leyfi forseta ferðlirend fatlaðs fólks, það sem ég fór aðeins að ræða þarna áðan. Ferðlirend stuðlar því að allar byggingar eigu Reykjavíkurborgar og annað húsnæði þar sem almenningur þarf að sækja þjónustu á vegum borgarinnar svo götur, gangstéttur og önnur opinber þjónusta á svæði borgarlandinu séu aðgengileg fötluðu fólki með mismunandi aðgangsþarfir. Og bara svona í umræðum Laugaveginn áðan, mín afstaða Laugaveginn kom fram á fundi borgarstjórnar fyrir nokkrum mánuðum, þannig ég ætla ekki að fara að refa hann aftur. En ég hugsa að við getum gert betur í þessum málum og ég held að það sé sterkar fyrir borgarstjórn í heild að samþykkja þessi tillögu í stað þess að vísa henni frá. Þetta er ekki eins og að vera með bíl sem er í gangi og leyfa honum bara að vera í gangi. Þessi bíl höktir aðeins, þannig að við þurfum aðeins að
slökka á honum jafnvel, smyrja vélina og kveikja honum aftur þannig að hann gangi betur til framtíðar. Takk. Fleiri á mælendaskrá, sýnist forseta, og verður þá gengið til atkvæða. Og það eru bókarreifboðar. Já, það hefur samt komið frá málsmeðferðartillaga það að vísa honum frá. Hér var í ræðu nefnd sú málsmeðferð að greiða atkvæðum til hana. Hún felur einfalt lýsa það að greiða atkvæði gegn frávísunartillögu. Því að ef að frávísunartillögu verður felld, þá verður eðlilega gengið til atkvæða hana. Þannig að forseti lítur ekki á að það sé sjálfstæð málsmeðferðartillaga. Verður þá gengið til atkvæðis þá málsmeðferðartillögu að vísa málinu frá. Þeir sem því eru samþykkir, vinsamlegast gefið merki. Þeir sem að móti kunna vera. Málsmeðferðartillagan að vísa málinu frá felld með 12 atkvæðum gegn 11. Forseti biðst afsökunar. Málsmeðferðartillagan að vísa málinu frá felld með 12. Það langt liðið á kvöldið, en forseti reynir þá í þriðaskipti að fara rétt með mál. Málsmeðferðartillagan að vísa málinu frá samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Þá gengið til 5. dagskrárliðar, umræða málefni félagsbústaða að beiðni fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Til máls, hver hyggst fylgja málu hlaði? Það? Já, til máls tekur Eyþór Laxdal Arnars, borgarfulltrúi. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég með örlítið færri glærur heldur en hérna í húsnæðisskýrslunni, hún 180 glærur held ég. En ég með aðeins færri, þannig að það allavega góð fréttinar. Takk. Félagsbústaðir eru eitt af stærstu, ekki bara fyrirtækjum, heldur verkefnum borgarinnar og það má segja að borgin hafi fyrir 20 ára síðan útvistað félagslega þættinum sínum, hvað var það húsnæði. Kópavogur til dæmis með sínar íbúður inn í sínum bæjarsjóði, en fyrir 20 árum þá var ákveðið að setja félagslegu íbúðurnar inn í sérstakt HF. Og hugmyndin var svo að það yrði sjálfbært og því yrði ágætlega sinnt, en síðan hefur margt slæmt komið fyrir á leiðinni. Í upphafi þá var eigið í íbúðunum 80% og íbúðurnar átt að vera sjálfbærar í þessu félagi, en við sjáum það að það þarf alltaf að leggja félaginu til meira núna í formi ábyrgða borgarinnar og það gat í fjárhagsáætlun hjá félagsbústöðum. Það alveg rétt sem hefur sagt að það eru fleiri íbúðir í Reykjavík heldur en í nágranna sveitarfélögunum og þær eru líka fleiri per íbúa heldur en nágranna sveitarfélögunum og ég vildi hafa það sem fyrstu glæru því að þetta svona það sem hefur oft verið sagt, en það skal ekki vera deilt. En það eru önnur mál sem að skipta líka máli. Skilyrðin til dæmis fyrir því að fara inn í íbúðunar eru strangari hér til dæmis heldur en í Kópavogi. Nefni Kópavog sem dæmi að það hefur oft verið nefndur hérna sem viðmið, meðal annars af núverandi borgarstjóra. Þetta er aldrei mikill munur á því hvaða skilyrðum menn þurfa að hafa náð og í Kópavogi þá þetta miklu slakara. Þannig að það eitt af því sem það líka horfa á. Það ekki nóg að segja hvað eru margar íbúðir, það margt annað. Það líka biðtíminn. Hvað ertu lengi að bíða á biðlistanum? Og það ljóst að í Reykjavík þá ertu að bíða lengur og landið langt undir. Þannig að vandinn í Reykjavík, það ljóst. Og þó svo að það séu til margar íbúðir, þá alveg ljóst að það eitthvað annað að í Reykjavík. Það þörfin sem skiptir máli. Það biðlistinn sem segir meira heldur en annað. Þannig að
þegar Reykjavík segir já, við erum stóri á þessu sviði, þá kann það líka vera merki það að kerfið sé ekki að virka. Ef að það þarf svona mörg rými í Reykjavík, þá kannski eitthvað að, bæði kerfinu almennt, að íbúðaverðið sé hátt, leiguverðið sé hátt, en líka það að kerfið sé ekki að koma fólkinu aftur út. Þannig að það annað sem þarf að skoða. Þörfin skiptir nefnilega öllu máli, biðlistin segir sína sögu og lengri biðlistar sína það að það eitthvað að kerfinu. Þetta bara eins og í heilbrigðiskerfinu, að langi biðlistar sína að það annarkvort mikið af sjúklingum eða þá að kerfið ekki að ná að koma aðgerðunum frá sér. Það er eini mælikvarðinn. Og það sem við sjáum með félagsbústað það eru frekar fáir sem komast út úr kerfinu. Og þess vegna sjáum við, annað einkenni, að kerfið alltaf að stækka. Það ekki sjálfbært. Biðlista hverju 1000 íbúa, hann þarna rúmlega 7 í Reykjavík, í Kópavogi 3 og Hafnarfirði eitthvað svipað, en biðlistinn á hverja 1000 íbúa, hann lengstur í Reykjavík. Og við þurfum þess að spá í, bæði eitthvað sem veldur í að biðlistin verður inn svona mikill og líka hvað verður fólkið. Og það kannski bara 1% á ári sem að fara út úr kerfinu. Þannig að þörfin langmest í Reykjavík, fáir komast aftur út úr kerfinu og það hætta á fátæktargildru þegar fólki býðst til dæmis launahækkun eða meiri laun, ný vinna eða eitthvað, að þá kannski á það á hættu að missa íbúðina. Það hætta á fátæktargildru þarna og líka óöryggi því að það má breyta leiguverðinu með nær engum fyrirvara. Við höfum séð það, kannski stærstu próstundar hérna í Seljakverfinu en við höfum víða séð bara hækkanir sem eru miklar og það vantar heildarsýn og stefnu til að koma fólki aftur út í lífið. Og þess vegna verður þetta til. Þetta ósjálfbær þróun, þetta í 5 ára áætlun sem liggur fyrir fundinu núna 4. desember hérna í næstu viku. Skuldirnar að vaksa úr 37 milljörðum hann í fyrstu súlunni árið 2017 og að fara í heila 60 milljarða í lok áætlunar tímabilsins. Þrátt fyrir þessa skuldsetningu og ábyrgðir borgarsjóðs að þá vantar inn í áætlunina og hún gengur ekki upp, þannig að óbreyttu miðað við áætlunina þá verða félagsbústaðir að hækka leiguna á skjólstæðinga sína miðað við áætlunina. Og til að kóruna þetta þá sýnist okkur að viðhaldskostnaðurinn sé varlega áætlaður, 1,3% á setnum þetta áætlunar tímabilsins. Við höfum séð að þetta gamlar íbúðum mikið og viðhaldskostnaðurinn vanmetinn, við sáum það í Írabakkanum. Þar var viðhaldskostnaðurinn tvöfalt meiri heldur en áætlað var og það að áætla til lengri tíma 1% í viðhald, það svolítið lítið. Horfum á þetta svona, þetta eru íbúður sem eru misgamlar og líftími íbúðan kannski 40 ár og þá ættur frekar reikna með 2,5% en ekki 1,3% ef þú ætlar að hafa viðhaldið með við líftíman. Svo það annað, að við gerum alltaf meiri kröfur til húsnæðis, bæði varandi aðgengi, varandi heilbrigði, umræðum myglu og annað. Þannig að ég held að viðhaldskostnaður á gömlum íbúðum hann fari frekar hækkandi heldur en lækkandi út af því að við gerum meiri kröfur. Við sjáum það að þetta ekki sjálfbær þróun og það eitthvað að kerfinu þegar að það vex svona ár frá ári. Það vex hraðar heldur en önnur kerfi hjá borginni og þetta eitthvað sem við þurfum að fyrstulega horfast í augu við og líka takast á við hvað að. Skuldina vaksa sem stóð 37 milljörðum í 60 milljarða lok 5 ára tímabilsins. Þetta ekki sjálfbært. Og þrátt fyrir útgjöld þá vex vandinn, kallar á nýja stefnu í félagsmálum, kallar á endurskoðun í húsnæðismálum í Reykjavík. Það einhver líka ástæða fyrir því að biðlistanir eru svona miklir. Það eru hátt í 900 manns á biðlista. Öryrkjabandalagið búið að loka sínu biðlista og þar eru 600. Þannig að þetta vandi sem mikill. Nú þetta ræða félagsbústaði út frá mörgum hliðum. Við sjáum að
það er svona milli framkvæmdastjóra núna, þá eftir að ráða í stöðuna upp á nýtt. Þetta er eitt af þessu lokuðu boxum sem við sjáum hjá borginni. Við höfum litla innsýn inn í félagið, en fáum fréttir frá skjólstæðingum og þegar eitthvað kemur fyrir. Við sjáum líka eins og úrskurði eða álit umboðsmanns Alþingis. Hann hefur gert athugasemdir í tvígang og álit hans frá 2016 hefur verið í raun og veru virt að vettu í. Þar var gerð athugasemdir það að fólki væri vísað úr félagslegu húsnæði á þess að borgin kæmi þar að og reglurnar til þess að laga þetta, þær eru búin að vera í smíðum í 2,5 ár og það eru ekki ennþá komnar. Og það náttúrulega er ekki til sóma að vera 2,5 ár að laga það sem að umboðsmaður gerir athugasemdir við. Nú félagsbústaðir er eins og ég segi einn af þessum þáttum sem að borgin hefur vistað frá sér. Við töluðum Orkuveituna þetta fyrir í kvöld, en félagsbústaðir að því þeir eru þannig að við erum með litla aðkomaði eru bara þannig að við þurfum að ræða þau hér. Nú er náttúrulega klukkan 12:30 á morgni, ég veit ekki hvað fólk hefur úthaldið mikið, en ég veit að borgarstjóri spenntur að fara að ræða þetta allt saman. Hann allavega sagði við mig áðan, spurði hvort við getum ekki haft svolítið góðan tími í þetta. Þannig nóttin er ung, þá er lífið sér stutt og við þurfum að ræða þetta allavega eins og við getum í dag. En þetta er stórt mál. Það hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og borgarfulltrúi Guðrún Ögmundsdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það var bara spurning sem ég langa að fá svar við og ég hjá eftir að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds talaði strangari reglur á móti Kópavogi og Reykjavík. Mér langar dálítið að vita hvað það snúast, er það tekjumarkið eða er það lögheimilið, þannig að það væri eitthvað sem væri gott að fá skýringu á og síðan veit kannski borgarfulltrúar fyrir 20 árum síðan þurfti að kljúfa í sundur rekstur og úthlutun samkvæmt EES-reglum. En að öðru leyti væri áhugavert bara að fá svar við þessu. Borgarfulltrúi Guðrún Ögmundsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar og borgarfulltrúi Guðrún Ögmundsdóttir. Það er fyrst og fremst búsetuskilyrðið sem við vorum að horfa á. Já, lögheimilið. Og það er þrengra hér í Reykjavík heldur en víða annars staðar. Það er lengri lögheimiliskrafa hér. Og það má alltaf deila það hvernig reglunar eiga að vera og svo framvegis. Kópavogur hefur síðan haft einhverjar aðrar reglur varðandi það að fólk geti mögulega eignast íbúð og sitt líkt. Nú varðandi að kljúfa þetta frá þá er náttúrulega hægt að gera það með ýmsum hætti og Kópavogur hefur haldið þessu inn í bæjarsjóði þó svo hann haldi eignarhaldinu sér, þá er hann ekki sett það inn í HF. Og við sjáum það til dæmis að Orkuveitan hefur aðskilið með einum hætti og HF öðrum hætti, menn hafa gert það með mismunandi hætti og kannski höfum við gengið það langt hérna að við höfum fjarlægst viðfangsefnið og það er eitt af því sem við þurfum að athuga hér, hvort að við höfum mist jarðsambandið með þetta verkefni. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Guðrún Ögmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, mig grunna þetta gæti verið lögheimilisskráningin og kannski getur það nú skapast að því í Reykjavík að biðlistin er það langur að það hefur kannski farið meiri þrengingar sem er oft eðli höfuðborga en ég vil líka minna á það að innheimtuhlutfall til dæmis húsalegu var kannski 50% hérna fyrir einhverjum árum en er núna 95%, þannig að fólk stendur sig gríðarlega vel og vill gjarnan vera í þessu örugga húsnæði. Takk. Nú þá hefur borgarfulltrúi Guðrún Ögmundsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu
borgarfulltrúar, ég þakka málshefjanda Eyþóri Laxdal Ardals kærlega fyrir að hefja hér máls á þessu mikilvæga máli hvað varðar félagsbústaði. Þegar ég tók sæti í borgarstjórn þá gæti ég aldrei látið mér óra fyrir á hvaða stað þetta félag væri í höndum borgarinnar. Því eins og ég sagt hér áður í kvöld að þá þetta lögbundið hlutverk Reykjavíkur og fellur á engan hátt undir gæluverkefni og eins og hefur verið farið hér yfir hvað búið að eyða miklu fé borgarinnar í slík mál, þá þetta eitt af lögbundnu hlutverkunum. Samt þrátt fyrir það, þó að þessi lögbundnu hlutverk Reykjavíkurborgar, þá berast þarna innan úr þessu félagi mjög slæmar fréttir. Það þessar fréttir af þessari viðgerð á þessu húsnæði upp í Breiðholti, í daglegu nafni kallað Írabakkin, sem hefur keyrt langt fram úr öllum áætlunum. Og það svo að þegar stjórnarformaður félagsbústaða kom á fund okkar í stjórnarandstöðunni þegar var ljóst að forstjóri þessa félags ákvað að hætta eða var sagt upp þarna eina helgin og búið ráðstafa starfinu til nýs handvalins forstjóra, þá kom það í ljós að félagsbústaðar eru bara ekkert að stunda það að fara með verkefnin sín í útboð. Og ég ætlaði bara ekki að trúa þessum upplýsingum. Að það sé ekki verið að fara með verkefni hjá þessu félagi, eins og stundum kallað, stærsta fasteignafélag landsins, hefur stundum verið sagt, að það bara algjörlega hundsað. Og ég tel það skýr og klár brot á lögum. Og fyrir þessu stendur Reykjavíkurborg með félag í gegnum félagsbústaði sem dótturfélag borgarinnar. Enda hefur það komið í ljós að félagið mjög illa statt og það þarf sífellt að vera í bónleiðum inn í bæði borgarráð til að fá auka fjárheimildir inn á árið og svo náttúrulega jafnframt þetta að sækja lán með ábyrgð borgarinnar. En það kannski einn alvarlegur hlutur. Hinn hluturinn sá, vegna þess að Frumalandi fór hér yfir mismun hér á milli sveitarfélaga varðandi félagslegt húsnæði. Það það sem að gerðist hér á síðasta kjörtímabili varðandi félagslegt íbúðarhúsnæði Reykjavík sem að kannski ekkert allir eru búin að átta sig á hvaða loftfimleika var farið í. Þá var það samþykkt að meirihlutanum á síðasta kjörtímabili að láta ekki bara félagsbústaði það að kaupa fasteignir og reka og leigja út og vera þar með sitt kerfi í samráði við velferðarsvið, heldur var hinum gamla eignarsjóði, skrifstofan sem heitir í dag Skrifstofa eigna- og atvinnuþróunar, falið það að borgarráði að kaupa nokkra tugi íbúða og hafa þar inni. Þannig að félagslega húsnæði Reykjavíkurborgar hýst á 2 stöðum hjá borginni. Og þetta eitthvað sem ekki hægt að sætta sig við, sérstaklega ekki þegar staða félagsbústaða svona slæm. Stærsti hlutin inn í félagsbústöðum sjálfur sem dótturfélag og svo ákveðin hluti af félagslegum íbúðum inn á skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar. Hvernig hægt að fara með málin í þennan farveg? Ég spurði sérstaklega stjórnarformann félagsbústaða þetta þegar hann kom á þennan fund og þá taldi hann að þetta væri vissulega nokkuð flókið mál og væri hún ekki alveg vita hvernig ætti einhvern veginn að færa þessar íbúðir sem væri á skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar yfir í félagsbústaði því félagsbústaðir ættu ekkert fjármagn til þess að kaupa íbúðunar af skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar. Bara þetta, ágætu borgarfulltrúar, sýnir okkur það á hvaða stað rekstur borgarinnar Bara þetta litla atriði sýnir okkur í hví slíkum ólestri þessi rekstur bæði hjá félagsbústöðum og einnig hjá borginni. Það eru mjög sláandi upplýsingar sem komu hér fram í máli oddvita sjálfstæðismanna, borgarfulltrúanum Eyþóri Laxdal Arnalds áðan, að skuldir félagsbústaða
skuldir félagsbústaða stefni það að vera 60 milljarðar árið 2021. Þetta er afskaplega sláandi upphæðir, sérstaklega í ljósi þess að við vitum það að félagsbústaða verður að reka á núllinu. Það er hvergi neinn gróða von þar því þetta er ekki eignir sem að borgin getur selt í framhaldinu því þetta er bundið akkurat í þessari lögbundu þjónustu. Þannig að þetta eru sláandi upphæður og ég tel að það sé ekki verið að fara þarna eins og best verður á kosið með fé borgarinnar eins og ég fór yfir áðan varðandi það þegar kemur að viðhaldi á þessum eignum. Án þess að vera að lengja þetta hér mikið í kvöld, þá er það mjög athyglisvert að innri endurskoðandi Reykjavíkurborgar varð innri endurskoðanda félagsbústaða árið 2008. Og innri endurskoðun hefur gert margvíslegar athugasemdir við félagsbústaði. Og í skýrslu sem kom út 16. október 2018, bara fyrir 1,5 mánuði, sem ber heitið aðkoma innri endurskoðunar að málefnum félagsbústaða frá innri endurskoðun, kemur hér fram, forseti, og ég leyfi mér að vísa hér beint í þessa skýrslu, að ofangreindum má sjá að aðkoma innri endurskoðunar að félagsbústöðum hefur verið samfelld frá árinu 2008 og hafa verið gerðar ýmsar athugasemdir við reksturinn. Gerðar hafa verið 5 frumúttektir á stjórnarháttum, áhættustýringu og innra eftirliti hjá félagsbústöðunum frá árinu 2008 og 3 eftirfylgni úttektir. Í þessum úttektum hefur verið settur fram fjöldi athugasemda við uppbyggingu stjórnarhátta og innra eftirlits. Auk þess er á innri endurskoðunaráætlun sem stjórn félagsbústað hefur samþykkt fyrirhuguð úttekt á stjórnkerfi upplýsingaöryggis auk eftirfylgni úttektar á úttekt á uppgjörsferli félagsins sem nefndir hér að framan í skýrslunni. Það er þannig mat innri endurskoðunar að stjórnendur og stjórn félagsbústaða auk eigandans ættu að hafa nægan efni við að vinna úr við að byggja upp rekstur félagsins í samræðum við nútíma kröfur stjórnunarhætti, áhættustýringu og innra eftirlit tilvitnun lýkur. Þessi skýrsla er 1,5 mánaða gömul og hér er innri endurskoðandi enn og aftur án hjánum að biðja bæði félagsbústaðaborgina að taka til í sínum ranni, inn í félaginu. 5 frumúttektir og 3 eftirfylgniskýrslur. Það er ekki bara ég sem sé að það er eitthvað mikið að þarna inni. Þetta spannar 10 ára tímabil. Nú verður að gera eitthvað í þessum málum áður en illa á að fara fyrir borgina og þeir sem tapa á þessum rekstri og þessari hundsun ábendinga innri endurskoðuna eru þeir þjónustuþegar sem að bíða jafnvel í 2, 3, 4 og 5 ár eftir því að komast inn í kerfið og svo er lausnin núna á galdurinn sem að félagsbústaðar hafa lagt til. Við verum að hækka leiguna til að geta staðið í skilum með lánin en lánin hækka og meiri skuldbytting og hverjir greiða þá? Okkar minnstu systur og bræður. Þetta er sorgleg staða hvernig Reykjavíkurborg er algjörlega búin að tapa forystu hlutverki sínu í þessum málum. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarstjórn og tilheyrendur, það er ýmislegt sem er að hægt að segja málefni félagsbústaða en mér langaði svona helst að fjalla biðlistan. En í nóvember 2018 þá voru 886 á biðlista eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði og það eru sem sagt börn á bakvið þá aðila, þannig að þetta er ekki bara 886 einstaklingar, það eru líka fjölskyldufólk sem er þarna á biðlista og í meirihluta sáttmála kemur fram að félagslegum leiguíbúðum verði fjölgað 500 á kjörtímabilinu
en í lok ágúst þá voru 71% þeirra á biðlista eftir félagslegri leigu íbúð metin í brýnni þörf. En það voru þá á þeim tíma 702 einstaklingar og þessi tala hefur væntanlega tekið einhverjum breytingum en þessi stefna sem kemur fram í meirihluta sáttmálanum virðist þá ekki einu sinni ná utan þá aðila sem eru metnir í brýnni þörf eftir almennu félagslegu leigu húsnæði og maður hefði nú haldið samt að allir sem að komast inn á þann lista væri nú þegar í mjög brýnni þörf. Svona almennt að þá er framtíðarsýn okkar sósíalista náttúrulega að þetta sé rekið beint undir borginni og eða við myndum allavega vilja sjá svona, beinan rekstur félagsleg leigu íbúða og og erum svona þeirra skoðanir að það er almennt að stækka félagslega leigu kerfið. En takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir loki máli sínu og næstur er óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir það að taka málefni félagsbústaða hér til umfjöllunar þó að það sé á heldur ókristilegum tíma eins og settur á mínu heimili. En eins og umræðan ber með sér þá er þetta nálgast þetta frá mjög mörgum áttum. Biðlistinn er eitt og það er alveg rétt sem að borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir fer hér yfir að velferðarsvið var að birta nýjar tölur á síðasta fundi velferðarráðs, rúmlega 800 manns á biðlista sem er stór hópur en þó erum við að sjá þarna lækkun 100 milli ára ef að ég kann þessa tölur rétt sem að er athyglisvert. Hér hefur líka verið nefndur rekstur félagsbústaða sem er í játnum, já það er rétt og þannig hefur félaginu verið stýrt í gegnum tíðina þar að segja að það er reynt að halda leigu eins lágri og hægt er og þess vegna er reksturinn í játnum. Hann skilar ekki miklum afgangi. Þó hafa matsvirðisbreytingar, þar að segja verðhækkun og húsnæði, skilað svona skráðum hagnaði, svo að segja, þar að segja eigið fé félagsbústaða, fjárhagslegur styrkur þar með hefur verið að aukast mjög mikið í gegnum þessar matsbreytingar en það í raun þyngir útgjöld ár frá ári, þannig að þyngir raun þennan raunrekstur sem að leigan á að standa undir en stóra myndin er svo að ef við horfum á efnahagsreikningin og við horfum á rekstrarreikningin þá hefur tekist býsna vel að snúa rekstrinum til betri vegar og flestum kennitölum á síðustu 10 árum. Því að félagsbústaðir eins og önnur stór fasteignafélög voru að glíma við afleiðingar hrunsins. Stóru leigufélögin og búseturéttarfélögin og húsnæðissamvinnufélögin voru ekki í hópi þeirra sem fengu nokkurn einasta stuðning frá ríkinu. Þó að leiðréttingin svokallaða hafi átt að ganga til fólk sem væri á húsnæðismarkaði þá gekk hún ekki til þeirra sem áttu búsetarétti að voru að leigja hjá þessum félögum. En hins vegar hefur húsnæðisstuðningur svolítið verið aukinn núna undanfarin misseri og Reykjavíkurborg hefur auðvitað verið í fararbroddi sveitarfélaga í að auka sérstakan húsnæðisstuðning til að koma til móts við þá sem að standa höllustum fæti. Reykjavíkurborg hefur líka verið í algjöru forystu varðandi frekari uppbyggingu félagslegra íbúða og fjölgun þeirra til að koma til móts við húsnæðisvandann. Og núna erum við að stefna sem að því að 5% allra íbúða verði félagslega leiguíbúðar og vegum félagsbústaða í Reykjavík og önnur sveitarfélög hafa lítið sem ekkert gert í þessa átt og sumir að fækkað sínum félagslegu leiguíbúðum og þar þarf að nást betri samstaða. Aðferðirnar við að fjölga íbúðum eru í meginatriðum tvær, annars vegar kaup á markaði og hins vegar kaup á íbúðum í byggingu í gegnum samningsmarkmið borgarinnar á nýjum uppbyggingarsvæðum
og samkomulag við óhagnaðardrifin félög sem að fá útluta hjá okkur lóðum. Og þannig að koma inn núna á næstu árum töluverður fjöldi félagslegra íbúða í nýbyggingaverkefnum sem nýtt og á miklu stærri skala heldur en áður. Þannig að þeim að fara að fjölga töluvert. Og það alveg rétt sem hér bent á að í 5 ára áætlun gert ráð fyrir þessari uppbyggingu og þessari fjölgun íbúða og það þýðir auknar skuldir. En það standa þar auðvitað eignir á móti og þetta bara nákvæmlega eins og þegar fjölskyldur að kaupa sér íbúð, þá tekið lán til langs tíma í tengslu við þau íbúðakaup. Félagsbústaðakaup taka lán fyrir það bil 70% af hverja eign. Var áður 90% en núna stofnframlagakerfið þannig að það 70%, 12% frá sveitarfélögum og 18% frá ríkinu og það hækkar skuldir en það fjölgar íbúðum og tekjustreymið af leigun á að standa undir þessum skuldum. Það eins var alveg rétt að vegna þess að það verið að kaupa heldur dýrar íbúðir en í eignasafninu að þá höfum við verið að auka stofnframlögin, gerum það með sérstakri samþykkt í september síðastliðnum þar sem við erum að auka í þeim tilvikum sem að íbúðirnar eru heldur dýrari og við munum koma inn núna í seinni umræðu við fjárhagsáætlun inn með tillögu þar sem við styðjum félagsbústaði vegna sameiginlegra rýma í sérstökum búsetuúrræðum fyrir fatlað fólk og til þess að koma í veg fyrir það að þurfa að hækka leigu á félagsbústöðum vegna sjálfbærni í rekstri á næsta ári að þá komum við inn með tillögu sem alls mun leggja 160 milljónir inn í reksturinn. Það engin neyðarstuðningur heldur fyrst og fremst vegna þess að við viljum við núverandi aðstæður ekki hækka leigu hjá leigjendum. Við komum í veg fyrir það með þessari fjármögnun. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir nefndi neyðaraðgerðirnar sem farið var í þegar greiningar sýndu að fjölskyldur með börn voru stóðu mjög höllum fæti í lok sumars 2017. Það voru keyptar tæplega 80 íbúðir sem sumar pössuðu ekki inn í reglur íbúðalánasjóðs varðandi lánveitingar og stafnframlög til félagsbústaða og það var þverpólitísk samstaða það að þyrfti enga síður að fjölga þessum íbúðum og þess vegna voru það keyptar í gegnum eignasjóð. Verðþróunin síðan hefur orðið þannig að það má vel vera að það fara að hylla undir það að fleiri af þessum íbúðum passi inn í reglur stofnframlög og félagsbústaði geti þannig keypt þær. Það var rætt alveg í upphafi að það yrði skoðað þegar fram liði og ekki útilokað að það geti gerst en í einhverjum tilvikum að þá getur verið að eignasjóður selji íbúðirnar þegar að fólk komið í skjól í nýbyggingaverkefnum sem að koma inn núna á næstu ári. Ég ætla enga síður að leggja áherslu á það að biðlistin einn og einn sami og inntökukerfið eitt og þið sama. Það allt í gegnum velferðarsvið og í gegnum forgangsröðunarkerfið þar. Nú varðandi stöðuna og næstu skref þá alveg rétt að við höfum verið að auka aðkomu innri endurskoðunar og innra eftirlits í öllu kerfinu og í B-hlutanum á undanförnum árum. Félagsbústaða þar ekki undan skilin. Ýmsar ábendingar sem að stjórn og nýir stjórnendum munu fylgja eftir og takast á við. Annar þáttur sem mun skipta núna máli og þess vegna eigum við að búa okkur undir það að ræða að félagsbústaða oft hér í borgarstjórn og almennt í borgarráði að eftir næsta ár að þá á næsta ári koma inn fyrstu nokkur 100 íbúðirnar hjá óhagnaðardrifnu félögunum. Það verður áhugavert að sjá
hvort það sé skörun á hópunum sem eru á biðlistegi okkur og að bíða eftir íbúðum hjá þeim, hvort það létti á hjá okkur og það kannski svarið til borgarfulltrúa Sönnu Magdalenu Mörtudóttur varðandi það hvers vegna við erum ekki að stefna því að fjölga á næstu 5 árum allan biðlistan, að við erum í raun að vinna að þessum 2500 til 3000 leiguíbúðum sem eru þá að koma út á markaðinn á þessum sömu árum og vegum óhagnaðardrifinna félaga og vildum ekki gefa okkur þess vegna að þetta væri ekki, eða þar sem við gáum okkur að töldum líklegt að þetta myndi bæði hafa jákvæð áhrif á almenna leigumarkaðinn en líka geti verið einhver skörun þarna milli hópa. En það ekki hægt að fullyrða neitt það akkurat núna, en þetta eitt af því sem við munum fara yfir í sameiningu. Allt þetta, og þetta á ekki að hljóma sem hótun, allt þetta mætti hafa mjög langt mál. En ég bara fagna því að við, hvert einasta skipti sem við ræðum hérna húsnæðismálum, það eru svo margar hliðar á þessu, en ég vil bara undirstrika að félagsbústaðir eru þetta lykiltæki sem við höfum til að mæta fólkinu í samfélaginu og í borgarbúum sem eru mest húsnæðisvanda. Og þess vegna skiptir mjög miklu máli að það takist vel til að fjölga íbúðum, halda líka vel utan þar sem við eigum og stjórnunna að öðru leyti. Þannig að ég vil bara þakka fyrir að þetta mál sé tekið hér á dagskrá. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnars hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, það þá upplýst að gatinu verið mætt með því að bæta 160 milljónum við fjárhagsáætlunum milli umræðna. Ég gerir ráð fyrir að það þýði þá 160 milljónir á ári, því að gatið 100 til 200 milljónir á ári. Það var ágætt að fá staðfesting á því. Og hérna matsbreytingarnar eru upp á 44 milljarða og hafa leikið stórt hlutverk í því að borgin hefur hreykt sér að hagnaði núna síðustu árin. En ef við bara horfum á svipað félag, það að segja félag sem á eignasafn sem íbúðir, þá það helst heimavellir. Ef við horfum á heimavelli og þeir eru skráð félag, þá sjáum við það að þeir eru metnir á genginu einum, sem þýðir að þeir eru metnir talsvert langt undir eigið fé. Það að segja, eigið fé sjálfsagt reiknað svipað við félagsbústöðum, en markaðurinn segir að þetta bara ofmat. Markaðurinn segir að þetta matsvirði það ekki raunverulegt og við erum ekki tilbúin að borga fyrir það. Þannig að þetta athyglisvert. Í fyrsta lagi finnst mér alveg fráleitt að félagsbústöðir séu að endurmeta eignir sem ekki á að selja. En síðan þegar við byrjum það saman með raunverulegt markaðsfyrirtæki sem skráð á markað, þá sjáum við það að markaðurinn segir þetta ofmat. Þannig að þetta loft, það raunverulega loft. Nú síðan annað sem kom fram núna á stórum fundi Íbúðalánasjóðs að bara 8% leigjenda vilja leigja og helmingur leigjenda sjá enga eða litla kosti við að leigja. Og þess vegna kalla ég eftir því að félagsbústaðir hjálpi fólki til að komast út úr leigukerfinu, út úr óörygginu, út úr því að vera undir öðrum komnir og komast út í lífið á eigin fætur. Það sú stefna sem vantar og það munum við bóka hér í morgun. Sorrið. Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnars lokið að veita ansvar og svarar þá ansvari Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, fyrst aðeins 8%. Leigumarkaður óvara á sér og þetta alveg rétt að Íbúðalánasjóður hefur gert spurningakannanir þar sem þeir fá alveg niður í 8% þá sem að vilja vera á leigumarkaði. En þeir umorða spurninguna og þeir hafa líka spurt þannig, hvað ef þeir staðið til boða örugg langtímaleiga á viðráðanlegu verði? Að þá hækkar talan í 35%. Og Íbúðalánasjóður var að spurja þessu í samhengi við nýju stofnframlaga leiðina og þessa uppbyggingu óhagnaðardrifinna félaga og bæði svörin nefnilega athyglisverð að ef að hér væri
heilbrigður, langtíma leigumarkaður, að þá væri mjög margir tilbúin að nýta sér hann og miklu fleiri heldur en gefa þetta upp sem að ég heyri að oddviti Sjálfstæðisflokksins flaggar mjög og talar mikið og er upptekinn af en það þá bara eitt af einkennum óöruggs leigumarkaðar. Það er bara eitt af einkennunum. Þannig að þegar að Íbúðalánasjóður sjálfur umorða spurninguna þá hækkar hlutfallið mjög verulega. Varðandi síðan hina spurninguna þar sem að borgarfulltrúinn leitaði staðfestingar á að vera þetta fullyrða að þyrfti þá 160 milljónir líka árið eftir, þá getum við ekki fullyrð það. Þetta tekur nefnilega ótrúlega mikið svip af verðbólgu til dæmis, þetta er sjóðstreymistengt. Því að leigan breytist með verðbólgu, þannig að ef það verður meiri verðbólga heldur en forsendum fjárhagsáætlunar gerir ráð fyrir á næsta ári, að þá minnkar þessi sjóðstreymisvandi félagsbústaða merkilegt nóg. Þannig að þá lækkar þessi 160 milljón króna tala. Borgarstjóri Davíð Bergsson hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, já, við getum vonað það að það þurfi ekki að koma með aðrar 160 milljónir árið eftir, en ég er ekki allt og bjarsýnn vegna þess að mér sýnist vanta peninga í viðhaldið. Þegar viðhaldskostnaðurinn er vanmetinn að þá kemur hann ítilega í bakið á félagsbústöðum, ekki síst þegar eignasafnið er að stækka. Þá verður viðhaldið meira og gatið meira. Nú þegar að fólk er spurt ef þú færð hagstætt og örugt húsnæði, ertu þá til í það? Auðvitað segja menn já við því. Viltu ódýran og góða mat? Já, ég vil það. Viltu ódýrar og öruga flugferðir? Já, alveg öruglega. En það er bara ekkert í boði. Félagsbústaðir eru ekki með öruga leigusamninga fyrir skjólstæðinga sína. Þeir geta nefnilega breyst fyrirvara lítið. Og þess vegna eru þeir ekki öryggir. Borgin er ekki að bjóða upp á samningar sem eru öryggir. Þeir eru óöruggari heldur en hjá leigufélagunum sem eru út í bæ. Óöruggari. Og í könnuninni er spurt, finnst þér hagstætt að leigja á 92%. Akkurat andhverfuna þessum 8% segja að það er óhagstætt að leigja. Þessuna viljum við kaupa. Og þegar að borgarstjóri segir hér að ég vilji flagga einhverju tölum, þá er ég bara mjög stoltur af því. Þannig að ég vil hér í þessari pontu flagga raunveruleikanum, ekki óskhyggjunni, ekki því sem gæti verið, heldur því sem er, því sem fólkinu finnst, það sem fólki segir og það sem fólki finnur, það er hærrilega, þetta hefur versnað. Þess vegna eru færri sem vilja leigja heldur en síðustu ár. Þess vegna eru fleiri sem vilja eiga og þess vegna munum við bókum það, sjálfseignarstefnu og koma fólkinu út í lífið. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvara öðru sinni Davíð Bergsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekkert að taka borgarfulltrúan upp á því að mátti skilja þannig eins og þeir sem byggir leiguhúsnæði væri ekki út í lífinu. Þannig að þeir sem kemist út úr leiguhúsnæði þeir færu út í lífið eins og það sé ekki líf á stúndagörðum. Eins og það sé ekki líf í leiguíbúðum, en það er orðið álið og ég ætla ekki að gera það. Heldur bara að undirstrika það að nákvæmlega eins og þegar spurt ertu til í örugt langtíma leiguhúsnæði á viðráðanlegu verði, að þá getur auðvitað falist í því ákveðin svona spurningagildra, ég átta mig alveg á því, en það er nákvæmlega sama þegar spurt, má bjóða þær að eiga stórt einbýlishús eða flottan jeppa. Og þetta er bara þekkt í búsetu óskakönnunum að fólk setur fram búsetu ósk og svo kannski ræður það við eitthvað annað. Og því er þannig komið til dæmis með breytingum bara á neytendarlánum að stóra viðfangsefnið á húsnæðismarkaði er einmitt að finna lausnir fyrir hópinn sem getur hvorki keypt né leigt. Og þeir óska sér kannski hvoru tveggja að eiga eða leigja en eiga jafn erfitt með bæði. Og það er hlutverk okkar sem stjórnmálamanna í samtali við ríki sem þarf að koma að þessu, í samtali við óhagnaðardrifin félög, í samtali við
fjölmargar sem þurfa að koma að því að búa til fjölbreyttan húsnæðismarkað, að koma til móts við þetta fjölbreytta samfélag sem eru allir að lifa lífi. Það eru nefnilega allir að lifa lífi. Það er bara fjölbreytt og mismunandi og alls konar. Og við höfum að gefa fólki valkosti, bæði þeir sem eru ungir, þeir sem eru eldri, þeir sem eru að koma, þeir sem eru að fara og þeir sem eru að breyta til eða gera eitthvað tímabundið. Þetta er allt hluti af lífinu. Borgarstjóri hefur lokið að svara ansvari öðru sinni. Það er ekki fleiri ansvar í boði fyrir. Þetta var seinna ansvar borgarstjórans. Þá er óskað eftir að taka máls Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Óskar borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Aldans eftir að fara í mælendaskrá. Já, þá er því komið framfæri. Gjörðu svo vel, Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mikilvægt að ræða málefni félagsbústaða en samkvæmt markmiði og stefnu félagsbústaða er eina markmið þeirra í dag að auka framboð á félagslegu leiguhúsnæði í borginni til þess að mæta húsnæðisþörf þeirra sem ekki geta staðið undir greiðslubyrði lána vegna íbúðakaupa og eiga ekki kost á leiguverði á viðræðilegum kjörum á almennum markaði. Þetta stendur á heimasíðu félagsbústaða. Félagsbústaðir eru með þá stefnu eins og ég segi að fjölga íbúðum en hvernig hefur félagsbústöðum gengið að byggja íbúðir? Á síðasta kjörtímabili byggðu félagsbústaðir 5 íbúðir. Það er 1,25 íbúð ef ég reikna rétt á ári, öll 4 árin. Svona eitthvað í kringu það. Það er hrikalegt ef ég reikna vitlaust. Á síðasta kjörtímabili var eins og ég segi sama og ekkert byggt. Afleiðingin er að félagsbústaðir hafi þá af þeim ástæðum þurft að kaupa hellinga íbúðum, sópa upp af almenna leigumarkaðnum íbúðir í 100-tali. Hvað gerist þegar félag eins og félagsbústaðir sópa upp íbúðum á almennum markaði? Jú, íbúðaverð hækkar. Vegna þess á sama tíma er Reykjavíkurborg að byggja lítið og byggði rosalega lítið á síðasta kjörtímabili. Hvað gerist þá? Jú, íbúðaverð hækkar sem gerir láglaunafólki erfiðara með að kaupa eða leigja á almennum markaði. Ég spyr hvort að sú yfirferð sem að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hafi farið yfir sín ekki svart á hvítu að vandi félagslega leiguhúsnæðiskerfisins hérna í borginni er svolítið heimatilbúin. Lítið byggt, ég geta nánast fullyrt ekkert byggt af félagsbústöðum. Á sama tíma er verið að kaupa upp íbúðir af almenna markaðnum sem hækkar þá leiguverðið og húsnæðisverðið annar staðar sem gerir svo aftur á móti þeim sem eru með lágar tekjur erfitt að kaupa eða leigja. Þannig fjölgar ef við leggjum saman 2 og 2 fólki á biðlista eftir félagslegu húsnæði og vandinn eykst. Biðlistinn slagur upp í 1000 manns en eins og borgarstjóri Dagur Björnsson sagði réttilega hérna áðan að þá lækkaði hann milli ára 96 ef ég man rétt en meðal biðtíminn í Reykjavík eru 38 mánuðir. Skilyrðin eru til að mynda búseta í Reykjavík í 3 ár. Oft hefur verið talað að Reykjavíkurborg sé að taka öll félagsleg vandamál á Íslandi þannig ef þið getið skoðað þessar tölur að einstaklingur sem flytur, ef við lítum á einstakling sem ætlar að flytja til að komast í félagslegt húsnæði þá þarf hann að bíða hátt í 6 ár til að fá úthlutað. Þannig að þau rök fyrir því að Reykjavíkurborg sé að taka sér öll félagsleg vandamál er kannski ekkert byggð á einhverjum sterkum grunni þegar þið skoðið þessar tölur. En engin markviss stefna eftir staðar með það markmið að koma fólki aftur út á almenna markað úr félagslega kerfinu en síðustu 10 ár hafa alls 214 leigjendur flutt úr húsnæði félagsbústaða og ég hugsa að við verðum að fara að endurhugsa kerfið upp á nýtt. Félagsbústaðir eru og félagslega leiguhúsnæði sem Reykjavíkurborg rekur á að vera til að taka fólk þeir í sinni verstu stöðu og jafnvel á ekki möguleika til framtíðar að vinna sér inn einhverjar upphæðir til að geta keypt. Þannig að oft er þetta bara tímabundi húsnæði en við þurfum að fara að hugsa þetta þannig að
að fólk fái tækifæri til að koma sér upp úr þessari fátæktargildru sem að félagslega kerfið oft á tíðum. Í nýju úthlutunarreglunum sem að verða vonandi samþykktar á næsta ári, ef ég man rétt, að þá það eina sem sett verður í þær reglur til að koma fólki aftur út úr kerfinu þriggja ára reglan, þannig að leigusamningurinn skoðaður eftir 3 ár. Ég veit ekki alveg hvernig sú regla á að hjálpa fólki að komast út úr kerfinu. Ég bara sé það ekki alveg gerast. Við þurfum að fara í miklu markvissari vinnu að hjálpa fólki í þessum efnum. En ég ætla að lesa upp bókun við þennan lið, þannig að og ég gera það nú bara. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn telja nauðsynlegt að Reykjavíkurborg móti sér stefnu hvað félagslega húsnæðismarkaðinn varðar, skoða þar möguleikann á að gefa íbúum í félagslegu húsnæði færi á að eignast húsnæði sem íbúar félagsbústaðir leigja. Þannig yrði hægt að útfæra nokkurs konar kaupleigt húsnæði fyrir þá sem vilja. Þá ennfremur hægt að skoða þann möguleika að Reykjavík láni ákveðna prósentu kaupverðs án vaxtar í ákveðið mörg ár. Þetta gefur íbúum félagsbústaða tækifæri á að losna úr fátæktargildru kerfisins. Á biðlista eftir félagslegu húsnæði í Reykjavík eru 886 einstaklingar eða 7,03 á hverja 1000 íbúa, á meðan biðlisti í Kópavogi 117 eða 3,23 á hverja 1000 íbúa sveitarfélagsins. Meðan biðtími í Reykjavík eftir félagslegu húsnæði 38 mánuðir sem miklu lengri biðtími en í öðrum sveitarfélögum. Sem dæmi má nefna meðal biðtími í Kópavogi 29 mánuðir eða 9 mánuðir styttri. En í Reykjavík og meðal biðtími á landinu öllu 17,9 mánuðir. Ef litið til skilyrðana til úthlutunar 3 ára búsetu skilyrði í Reykjavík en 6 mánuðir í Kópavogi. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson hefur þá lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að þá hefur óskað eftir að veita andsvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það ágætt að rifja það upp eins og borgarfulltrúinn gerði að megin aðferðin við að fjölga félagslegum íbúðum í eigu félagsbústað hefur verið kaup á íbúðum, það að segja kaup inn í stigagöngum. Það hins vegar víðs fjarri að það sé hægt að rekja verðþróun á fasteignamarkaði til þess að félagsbústaðar hafa verið að kaupa svo mikið og það ekki nema að skoða annars vegar samanburð á fjölda þeirra íbúða sem að félagsbústaðar hafa keypt og greiningar allra aðila á fasteignamarkaði til þess að átta sig á því að það er víðs fjarri. Og ég vildi bara halda þetta til haga hérna í umræðinu þannig að þetta færi nú ekki að vera eitthvað sem að menn ímyndar sér að sé orsakasamhengi. Það er frekar þannig að félagsbústaðar hafa átt erfitt með að kaupa við þessar aðstæður út af þeim ströngu skilyrðum sem að gilda lánafyrirgreiðslu til félagsbústaða út frá verðinu og síðan auðvitað okkar eigin skilyrðum félagslega blöndum. Við viljum ekki kaupa allar íbúðir í sömu stigagöngum eða á sömu svæðum. Ég vildi bara halda þessu til haga. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá næstur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er rétt sem að komið fram hérna, vandinn mikill hjá félagsbústöðum og mikil bið eftir félagslegu húsnæði. En ég ætlaði nú eiginlega að fara, það nú margt gott komið fram og frummælandi, borgarfulltrúi Eyþór Arnalds fór vel yfir þessi mál. En varðandi viðhaldskostnaðinn og það sem að náttúrulega hefur komið fram við þennan svokallaða Írabakka, hann fór náttúrulega langt fram úr og framúrkeyrslan var 83%. Sko ég held að maður geti sagt að allan að við sem erum í innkauparáði Reykjavíkurborgar, við erum nú mjög hlynnt í að fara sem flest allt fari í útboð
og ég held að það verði nú að vera þarna líka hjá félagsbústöðum. Það er eitthvað mjög lítið að náttúrulega ekki neitt sem fer í útboð og þetta er í rauninni bara, það þarf að skipuleggja betur vinnuna við að fara í svona útboð eins og kannski þarna við Írabakkann. Nú, það kemur fram að þetta er milli 260 og 70.000 krónur kostnaðurinn á fermetri. Þetta viðhald sem var þarna á Írabakkann. Það er mjög mikið og ég segi nú ekki að við höfum að fara að gera eins og Malmö gerði. Þeir rifu einhverju húsnæði hjá sér, félagsleg húsnæði sem var í leigu og byggðu ný. Það var það illa farið og reyndar eins og þessu, þetta var illa viðhaldið líka. En þetta er óhemju mikill kostnaður við þetta og ég held að það þurfi verulega að vanda sig í þessu viðhaldi og félagsbústaðir þurfa að taka sig verulega á í þessari framkvæmd og reyna að koma sem flestu í útboð. Það held ég að sé potturinn í þessu. Það er fást alltaf bestu verðin. Og eins og maður segir, þetta er orðið ansi hátt, yfir 260.000 krónur fermetrin og við erum að tala kannski að byggja það er kannski 350-400 krónur fermetrin. Og þetta er svona athugandi ef að þetta er svona, en eins og ég segi, ég ætla nú að leyfa með það, þessi húsnæði hjá okkur, þetta er held ég ágætlega byggð hús, þannig við þurfum nú ekki að fara að standa í að fara að rífa hús, en það þarf að fara vel yfir þetta og reyna að koma sem flestu í útboð og hafa það í huga. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur þá lokið máli sínu og næstur er óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er náttúrulega alltaf að reyna að snúa út úr hlutunum þegar að talað að koma fólki aftur á fætur. Þá er náttúrulega verið að eiga hér við félagslegt húsnæði og það að líka því við stúdendagarða, það finnst mér bara frekar ósmekklegt. Það sé fjör á stúdendagörðum, eins og var sagt hérna. Við erum að tala hér um félagsbústaði. Félagsbústaðir eru úrræði, félagslegt úrræði og það er ekki að bera það saman á stúdendagarða sem að vegna þess að stúdentagarðar eru búsettu úrræði fyrir stúdenta en félagsbústaðir heyra hér undir velferðarsvið. Ég veit ekki til þess að stúdentagarðar heyra undir velferðarsvið. Ef svo er, þá væri gott að fá leiðréttingu hér í andsvari, bara hérna strax á eftir, ef að þetta eru sambærilegar stofnanir. Nú hérna varðandi að það að félagsbústaðir hafi ekki áhrif á markað, eins og borgarfulltrúi Egill Jónsson kom hér inn á, þá var því haldið fram hjá borgarstjóra að þeir hefði ekki áhrif á markað, en stækkandi eignasafn hefur áhrif á markað sama hver á það. Nú er það þannig að félagsbústaðir eiga hátt í 3.000 íbúðir, eða 2.500 íbúðir, en áætlunum hér sem verður samþykkt að öllum líkindum hérna í næstu viku gerir ráð fyrir því að 700 íbúðir bætist við í eignasafnið. Það vil svo til að það er svipuð stærð og er í eignasafni Gamma, sem hafa oft verið nefndir sem vandamál hérna inn á markaði, að það er álíka stærð sem er tekin hérna í áætluninni, 700 íbúðir. Og hérna leigan sem átt að lækka með 3.000 leiguíbúðum fyrir venjulegt fólk eins og var boðað hérna fyrir 4 árum síðan, sem ekki hafa komið. Hvað hefur gerst á þessum 4 árum síðan að þessu var lofað? Leigan hefur hækkað meir en 50%. Á síðustu 12 mánuðum hefur leigan hækkað næstu í 10%. Hún er að hækka mun meira en laun, hún er að hækka meira heldur en íbúðir og þetta lendir á leigjendum. Leigumarkaðurinn er sá skakkasti. Þess vegna vilja bara 8% af þeim sem leigja. Og þetta er ákveðin raunveruleiki sem ég vil bara flagga og stoltur að flagga. Og vonandi bara berum við gæfu til þess að laga kerfið því það er ekki að virka. Það er ekki að virka. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og borgarstjóri Daði B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn.
vona ég hef ekki skilið borgarfulltrúan rétt, en ég gat ekki betur heyrt en að hann vildi gera skarpan greinamun á stúdentum annars vegar, sem væri svona hluta lífinu, og þeir sem leigi á félagsbústöðum hins vegar vegna þess að þeir væri á eitthvað nátt ekki hluta af lífinu vegna þess að þeir væru heyrðu undir velferðarsvið. En ég vona ég sé ekki segja borgarfulltrúan neina fréttir, en á félagsbústöðum leigir alls konar fólk, en það er efnalítið og stúdentar eru alls konar fólk og þeir eru mitt líka efnalitlir oft yngri, dreifðar aldur, vissulega hluti leigjandi á félagsbústöðum er fólk sem þarf aukinn stuðning á öðru leyti, en mér finnst bara að skipta mjög miklu máli að við nálgumst ekki þessa umræðu þannig að þeir sem að séu leigjendur á félagsbústöðum séu einhvers konar annars flokks fólk, af því að ég veit ekki hvort að borgarfulltrúinn átti sig á því, það var mjög erfitt að skilja hann öðruvísi en hann væri að tala á þeim nótum, og ég er eiginlega að gefa hann bara kost á því að koma því alveg hreint til skila að það var alls ekki, því að það var erfitt að skilja hann öðruvísi. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur þá lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, klukkan er að verða 1:30 og hér er mér veitt tækifæri til þess að bera með sakir eins og mér sýnist þetta vera þessu stilt upp. Málið er einfalt, borgarstjóri vildi leggja hér að jöfnu lífið á stúdentagörðum við það að vera hjá félagsbústöðum. Munurinn er bara sá að við erum að reka hér félagsleg úrræði og umboðsmaður Alþingis er ekki að skipta sér af úthlutunarreglum stúdentagarða með sama hætti og hann skiptir sér af úthlutun félagslegs húsnæðis hér á velferðarsviði. Þetta er allt annars eðlis. Þó svo að það er alls konar fólk sem býr á stúdentagörðum og alls konar fólk sem býr hjá félagsbústöðum, en þá er eðli stúdentagarða þannig að það eru stúdentar sem eru þar og svo útskrifa stúdentar og á endanum þá koma nýjir stúdentar. Hættan við félagslegt kerfi sem er með fátæktargildrur eins og launaþak er það að fólk festist inn í svoleiðis kerfum. Engin slík hætta er inn í stúdentagörðum. Það er engin hætta á því að fólk læsist inn á stúdentagörðum. Þetta er nefnilega eðlis ólíkt. Og við erum að segja það að þegar kerfið vex og biðlistin er svona mikil, þá er eitthvað að kerfinu. Og það að við viljum endurskoða stefnuna, ég hef ekki séð neina stefnu um það hvernig á að aðstoða fólk að komast út úr kerfinu, að þá er það bara jákvætt viðhorf hjá okkur til þess að styðja við bakið á fólki. Því að sú stefna sem núna er í gangi, hún hefur leitt til þess að æ færri vilja leigja. Æ færri. Það er eitthvað að þegar svoleiðis er. 8% er rosaleg falleinkunn. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara ansvari. Næst hefur ósk eftir að taka til máls Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og þreytta borgarstjórn. Ég ætla bara að lengja þessa umræðu dálítið og ég hef verið hugsið að hefur ýmislegt gagnlegt komið fram hér í umræðum borgarfulltrúa sem að vert er að skoða og kannski ætti umræðan að snúast samfélagslega og sameiginlega ábyrgð sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu að taka utan það kerfi sem að félagsbústaðir sannarlega eru. Og það mætti vel hugsa sér þó að félagsformið félagsbústaða er í rauninni ágætt og úttektarskýrslan frá 2011 minni mig sýndi fram á það. Að það mætti vel hugsa sér að það væri hægt að fara í viðræður að gera félagsbústaði að byggðasamlagskerfi, svona eins og Sorpu og Strætó. Og þar með þá verið þetta sameiginlega ábyrgð sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu að sjá fólki sem á þess ekki kost að vera á hinum almenna markaði, þá
með einhverjum tilfærslum og útfærslum að geta valið sér búsettu á öllu höfuðborgarsvæðinu en ekki bara í Reykjavík. Og mér finnst skjóta dálítið skökku við að hér dregur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds fram glærur sem að henta hans málstað nokkuð vel og meðan til dæmis Garðabær var ekki inn í þessum myndum eða Seltjarnarnes það mætti taka þetta meira sér lengra. En nú ég búin að lengja dálítið umræðina og það er kannski komið nýr vingill hér í borgarstjórnarsalinn sem að við getum bara haldið áfram að velta fyrir okkur og lengja enn frekar umræðina þetta þarfa mál. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson hefur óskað eftir því að veita andsvar. Forseti, borgarfulltrúar, á fundi borgarráðs 31. júlí var samþykkti borgarráð að skora á félags- og húsnæðismálaráðherra og Alþingi að skylda sveitarfélög til að fjölga félagslegum leiguíbúðum til dæmis í 4–5% af íbúðum í sveitarfélaginu eða finna aðrar leiðir til að tryggja að sveitarfélög sinni skyldum sínum. Nú hljóta þessi mál að vera komin eitthvað á stað. Þið eru með þetta í ykkar höndum og það er orðið vel þreytt að við sem borgarfulltrúar erum í Reykjavík miklu oftar að svara fyrir það hvað önnur sveitarfélög gera ekki heldur hvað er gert hérna í Reykjavík. Við verðum að hugsa okkur og þess vegna að tala vandann í Reykjavík en ég mæli með að Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi spyrji borgarstjóra Dag Bjargeirsson hvernig þessar viðræður ganga. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu og lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, borgarstjórn, ég held að borgarfulltrúinn sé bara fullfær að spyrja borgarstjóra að þessu sjálfur. Þetta er óskylt mál í rauninni. Þetta var það ríkið sem að myndi þá setja einhvers konar lög til allra sveitarfélaga á landinu að uppfylla þessa skyldur í einhverju samræmi við þá íbúðir sem eru þá á hverjum stað fyrir sig. Þetta væri hins vegar mál sem að þyrfti að vera tekið upp á vettvangi SSH sem að ég að nefna hér og jafnvel sambandinu þar sem að önnur sveitarfélög geta haft með sér samráð þetta mikilvæga mál. Þannig að hér er 2 óskyld mál að ræða og svo hvet ég bara borgarfulltrúann sjálfan til þess að spyrja borgarstjóra þessu. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, það er svolítið langt liðið á nóttina en ég ætla samt að koma með nýja vinkilinn í umræðina og það er það að í árslok 2016 þá keyptu félagsbústaðir Seljahlíð af Reykjavíkurborg. Það segja bæði þjónustuíbúðirnar og hjúkrunarheimilið. En við það hækkaði leigan á þjónustuíbúðunum 100%. Þessi hækkun var stór bakreikningur sem fólki fekk framan í andlitið og nú stendur þetta sama fólk frammi fyrir því að búið er að breyta úthlutun 20 íbúða í húsinu fyrir aðra hópa en eldri borgara. Fyrir fólk sem er yngra en 67 ára, sem þarf allt annars konar þjónustu en á sama tíma þá erum við með 162 einstaklinga eldri borgara sem eru á biðlista eftir þjónustuíbúð. Þannig ég velti því aðeins fyrir mér á hvaða vegferð við erum. Ef við erum farin að taka aðra hópa en eldri borgara inn í þjónustuíbúðir fyrir þann hóp og höfum síðan fólk á biðlistum. Ég velti fyrir mér hérna orðum borgarstjóra áðan þegar hann var að tala örugga langtíma leigu á viðráðanlegu verði. Telur borgarstjóri þetta vera örugga langtíma leigu á viðráðanlegu verði að hækka leiguna 100%? Og mér langar jafnframt að spyrja borgarstjóra að því hvort að það verði komið til móts við fólkið í Seljahlíð.
bæði hvað varðar leiguna og líka þetta með það að það verið að taka aðra hópa þarna inn í þennan þjónustukjarna. Það eru allt aðra þarfir sem eldri borgarar hafa og þeir hópa sem að verið að taka þarna inn. Þetta er alveg ný stefna. Og þetta er stefna sem að ég held að fæstir eldri borgarar viti af. Þeir eru að leita í öryggi og í öruggt skjól í ellinni. Við heyrum sögur af því að fólki sem býr þarna í Seljahlíð, og það voru fréttir af því í dag, að það er jafnvel hægt að taka þátt í félagslífinu. Vegna þess að þetta fer ekkert saman. Félagslíf fyrir eldri borgara og félagslíf fyrir yngra fólk sem að þarf á allt annars konar aðstoð að halda og stuðningi frá velferðarkerfinu. En mér þætti vænt að borgarstjóri sagði sig fært að svara þessum spurningum mínum og ég óska eftir því að þegar hér var talað samráð fyrir kvöld, að það væri kannski haft samráð við þetta fólk sem að býr í Seljahlíðinni áður en það verið að hleypa öðrum hópum og yngri hópum inn í húsið. Þetta er forsendubrestur. Fólki kom inn í þetta búsetuúrræði á þeim forsendum að þarna væri eldri borgarar en ekki aðrir hópar. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var einfaldlega búinn með ansvörin, en bara örstutt, leigan á Seljahlíð breyttist, hún var mjög lág, hún er ennþá mjög sanngjörn, hún er umtalsvert lægri heldur en það sem að sjálfseignarstofnanir sem að leigja öldruðum íbúðir að bjóða upp á. Ég vil innan við helmingur, allt niður í 1/3 af því sem að það boðið upp á. Og ég held nú að fyrirspyrjandi átti svona alveg á þessu og þegar verið að nota prósentur að þá verið að tvöfalda þá væntanlega einhverja mjög lága tölu, kannski 30.000 króna leigu sem þá að fara upp í 60.000 eða getur borgarfulltrúinn ef til vill upplýst hvaða leigu upphæðir verið að vísa til. Þegar mér hefur fundist þetta verið afar villandi þegar verið að nota prósentur þegar að ræða breytingar á leigu sem í krónum talið afar lág miðað við sambærilegt. Og síðan kannski í fyrirspurninu verið að blanda saman tvennu, annars vegar þá breytingum á leigu og hins vegar því hvernig að bregðast við ef að einhver leigjandi eða heimilismaður notar áfengi eða annað slíkt. En það eru tvær umræður og það getur verið mjög vandarsamt að bregðast við því í hvaða fjölbýlishúsi sem ekkert síður ef að viðkomandi á íbúðina heldur en ef hann leigir. Og það getur reynt á í samskiptum, alveg sannarlega. En ég ætla ekki að fara og alls ekki skilja mig þannig að ég sé með því að segja þetta tjá mig málefni einstaklinga sem að leigja inn á Seljahlíð. Ég held að mér dytti það ekki í hug og við getum ekki verið að ræða málefni einstaklinga í sölum borgarstjórnar. Ég vil þó að þeir séu að leigja húsnæði sem við eigum. En ég held að það getur bara verið fróðlegt að bera saman leiguna í Seljahlíð og sambærilega leigu hjá Hrafnistu eða öðrum sem eru að leigja öldruð. Það alveg sjálfsagt að afla þeirra upplýsinga ef óskað eftir. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég get upplýst borgarstjóra það að leigan var 55.000 og fór í 120.000 á mánuði. Fólk kemur þarna inn á þeirri forsendu að þarna hagstæð leiga. Og auðvitað kemur það í bakið á fólki þegar hún hækkuð umtalsvert á einu augabragði eins og gert var. Hvað varðar aðra hópa, þá teljið það vera forsendubrest þegar fólk kemur í góðri trú
það að þarna sé öryggi í ellinni og þarna sé húsnæði fyrir eldri borgara en ekki aðra hópa. Ég er ekkert að tala gegn öðrum hópum en þetta er fólk sem er yngri 67 ára og á við vandamála stríða og við þurfum að hjálpa því fólki með öðrum hætti heldur en að setja þá inn í búsetuúrræði fyrir eldri borgara. Það er alveg ljóst. Og ætla að fara að bera þetta saman við leiguverð annar staðar, það er fráleitt. Það er fráleitt. Og það hefði mátt, við bentum á það hér í fyrra þegar þessi hækkun stóð til, að það hefði mátt ríkja einhvers konar sólarlags ákvæði, að þeir sem komi inn á þessum forsendum, að þeir hefðu fengið að búa þarna til æviloka á þessu leiguverði sem að þeim var lofað þegar þeir fluttu inn. En ekki að koma svona í bakið á fólki og hækka þetta umtalsvert. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari afsakið. Til að svara þessu að þá ítreka ég bara boðum það að afla upplýsinga þessa leigu. Ég þarf ekki að minna borgarfulltrúana á þær breytingar sem að varð að gera á leigu hjá Eir. Þær breytingar sem varð að gera hjá Eir og þær leiguupphæðir sem að borgarfulltrúan er að nefna hérna að þær upphæðir eru miklu lægri heldur en er víða hjá sjálfseignarstofnunum og öðrum sem eru þó að reyna að koma mjög til móts við eldra fólk og auðvitað er sérstakur húsnæðisstuðningur sem kemur á móti þessum leigugreiðslum en það tekur mið af tekjum og einhverju leyti kannski eignastöðu í einhverju tilvikum. En ég ætla ekki að fara í smáatriðum út í það. Ég er búinn að bjóða til þess að láta taka saman þessar upplýsingar þannig að það séu samanburðarhæfar eða er áhuga á því. Og þetta má deilum hvað er sanngjörn leiga en ég held að í öllum samanburði þá getur svo leiga sem er í Seljahlíð ekki talist annað en sanngjörn. Stjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita andsvar lokið að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta minnir mig svolítið á þessi umræða og þessi svör borgarstjórans á krakka sem að bendir að aðra þegar hann hefur gert eitthvað af sér. Það er búið að hækka þessa leigu í Seljahlíð og við erum að tala Seljahlíð og við erum að tala fólki sem þar býr. Við erum ekki að tala einstaklinga, við erum að tala hóp eldri borgara sem að býr í Seljahlíð og leigan hefur verið hækkuð á. Þetta er fólk sem hefur bara ellilstyrkinn til að lifa af. Og auðvitað rífur í hjá þessum hópi ef að leigan er hækkuð 100%. 100%. Og spurning mín var þessi. Hefur borgarstjóri í hyggju að koma til móts við þennan hóp sem að fór inn á þeirri forsendu að leigja þarna 55.000 krónur en búið er að hækka leiguna í 120.000? Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur þá lokið við að svara veita andsvar öðru sinni og borgarstjóri hefur óskað því að svara andsvari öðru sinni. Borgarstjórn, ég ætla ekki að lengja þetta mikið lengur, ég held að velferðarsvið hafi lokið umfjöllun sínu málefni Seljahlíðar og kannast ekki við að það sé ennþá til einhverja virkrar umfjöllunar en get kannað það ef það er óskað eftir því. Þessi lokið fyrir alllöngu síðan og ég hygg nú að borgarfulltrúanum sé kunnugt um það. Forseti vill upplýsa vegna umræðu sem hér var beint til hans að það sem gerist hér var það að borgarstjóri Dagur B. Eggertsson var búinn samt með andsvörin sín og það sem spurning var beint til hans í ræðu borgarfulltrúans Martu Guðjónsdóttur þá bauð forseti borgarstjóra upp á það að fara í ræðu og borgarstjóri hafði þá ræðutímann 5 mínútur eins og gert er ráð fyrir og síðan var það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir sem var í andsvörum
við borgarstjóra, þannig ekkert óeðlilegt átti sér stað hér, allt í samræmi við gildandi fundarsköp. Afsakið, vill borgarfulltrúi taka til máls? Nei. Þá vill forseta hljóði og þá óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, þetta var áhugaverð spurning sem að borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson varpaði fram hérna áðan og hvatti borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur til að kalla eftir svari frá, en hún gerði það ekki, þess vegna langar mig til þess að kalla eftir þessu svari. Ég vísa hér í fund borgarráðs 31. júlí sem var aukafundur, sérstaklega haldinn út af alvarlegu ástandi í húsnæðismálum. Og á þeim fundi var samþykkt tillaga frá meirihlutanum, þar sem segir að borgarráð samþykki að fela borgarstjóra, með leyfi forseta, að ræða við ríkisstjórn og verkalýðshreyfinguna breytingar á reglum stofnframlög þannig að hægt sé að fjölga leiguíbúðum í Reykjavík. Þetta er samþykkt 31. júlí 2018 og ég myndi gjarnan vilja fá örstutt svar frá borgarstjóra hvernig þessum viðræðum gangi og hvað hefur komið út úr þeim. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta voru þó nokkuð margar tillögur, sumum þeirra var beint með bréfum til ráðuneytanna og það er komin af stað hópur varðandi málefni utangarðsfólks sem að heilbrigðisráðherra er að setja á stofn. Ég hef tekið málefni sem var að stofnframlög upp við félagsmálaráðherra sem jafnframt er húsnæðismálaráðherra á 2 fundum og hef hans orð fyrir því að það verði tekið á því í sérfræðingahópi sem að núna er að setja störfum í aðdraganda kjarasamninga en jafnframt vann fráfarandi framkvæmdastjóri félagsbústaða í raun beinar tillögur að því hvernig þessar breytingar gætu orðið. Ég hef rætt húsnæðismálin líka bæði við samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem var með hluta húsnæðismálina en þau reyndar fóru yfir til, sá hluti er að fara yfir til félagsmálaráðuneytisins og hef einnig rætt við forsætisráðherra þar sem að ég lagði mig til líkt á fundi mínu með félagsmálaráðherra að það yrði settur niður hópur til þess að samhæfa matið á þörfinni fyrir nýjar íbúðir í aðdraganda kjarasamninga og draga saman allar þær tillögur sem að gagni gæti verið í þessum viðræðum. Borgin hefur haft algjöra forystu að tefla fram einhverjum lausnum í þessu efni og ýta þessum málum áfram en þó finn ég ekki annað bæði í samtölum mínum við fulltrúa ríkisstjórnarinnar og verkalýðshreyfingarinnar að það sé býsna mikill samhljómur margt. Hvað nákvæmlega kemur út úr þessari vinnu sem framöndan er ekki hægt að fullyrða núna en ég er allavega ánægður að þetta sé komið í þennan skýra farveg. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri hvart sér hljóðs og er lokið þennan dagskrárlið. Hér er boðið bókun. Egill las hana. Já, hún hefur verið upplesin. Það er væntanlega boðað bókaður á fleiri stöðum. Já. Gengið er til 7. dagskrárliðar, það er til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að hverfa frá samstarfi við Heimavelli. Til máls tekur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er lagt til að rifta samstarfi við Heimavelli og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa hér tillöguna. Lagt er til að Reykjavíkurborg hverfi frá áformum sínum samstarfi Heimavelli vegna íbúðar uppbyggingar á Veðurstofureitnum. Í krafti stærðar sinnar hefur hagnaðardrifna leigufélagið Heimavellir haft mikil neikvæð áhrif á leigumarkaðinn sem er leigjendum ekki til bóta. Þess má geta frá því að Heimavellir tóku til starfa í febrúar 2015 hefur leiguverð á höfuðborgarsvæðinu hækkað 40%.
Þó að skilyrði séu sett að leigufélagið megi ekki hækka leigugjald íbúða á Veðurstofureiknum nema með leyfi borgarinnar, þá mikilvægt að Reykjavíkurborg styðji ekki enn frekar við hagnaðardrifin leigufélög í þeirri gríðarlegri húsnæðiskreppu sem við búum við. Þetta snýst bara að þetta stærsta leigufélag á almennum leigumarkaði, það rekið í hagnaðardrifnu rekstri. Og ég átta mig ekki á því af hverju við erum að gefa því félagi aukna hlutdeild á leigumarkaðnum með hvernig staðan núna og sérstaklega í ljósi umræðunar að styðja sérstaklega við óhagnaðardrifin leigufélög. Mér finnst þetta bara vera svona prinsippmál. Og já, legg þetta því til. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér væntanlega verið að vísa til aðkomu heimavalla að verkefninu Ungt fólk, hagkvæmt húsnæði og fyrstu kaupendur, sem er verkefni sem var samþykkt að fara í þegar húsnæðisáætlun borgarinnar var samþykkt í júní 2017. Við höfum í húsnæðisáætlun í meginatriðum lagt höfuðáherslu á samstarfi óhagnaðardrifin félög og þannig í gegnum eignarhald þeirra og félagslega uppbyggingu vilja tryggja að þeir sem leigja eða eru með búseturétt í þeim félögum njóti bestu kjara. Þarna var hugsunin svo að nálgast þetta úr hinn áttinni, þar að segja að setja markmiðin í lágum verðum annarkort til kaups eða til leigu og tryggja í gegnum kvaðir en gera ekki skilyrði að félögin sem að þessu komu væru öll óhagnaðardrifin. Þau eru það vissulega sum en ekki öll og það þá þetta ákveða það fyrirfram. Því að eftir að inn í ferlið komið þá ekki hægt að setja sín slík skilyrði eftir á þess að brjóta á viðkomandi eða í raun hafa ferlið að engu. Og ég verð að vekja athygli á því að það verið lagðar fram nokkrum sinnum í borgarráði, bæði fyrir kosningar en líka eftir kosningar í sumar, yfirliti við hverju væri ennþá í ferlinu og það kom engar athugasemdir fram við að ætti af einhverjum ástæðum að henda einhverjum út eða vísa úr þessu. Ég skil kannski svona einhverjum tilfinningarlegum grunni ef maður heyrir sögur af einhverjum sem finnst á sig brotið eða slíkt eða hækkur leigan eða annað slíkt og ég held að það eigi bara að undirstrika mikilvægi þess að við þá bindum tryggilega hvað til þess að tryggja að svo leiga sem verið að lofa í ferlinu standist þá, ekki bara fyrst, ekki bara til nokkur ára, heldur til framtíðar. Það verið talað það í því sambandi að hækkanir umfram vísitölu séu háðar samþykki borgarinnar. Þannig að ég get ekki fallist á að það sé á nokkurn veginn eðlilegt að vísa einhverjum, sama hver það væri. Það eru þetta fullt af óhagnaðardrifnum aðilum sem koma að hinum verkefnunum út úr þessu tiltekna verkefni, þannig ég legg til að tillagan sé felld. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, þó að séu vissulega fleiri leigufélög þarna sem að séu hagnaðardrifin, þá finnst mann þetta sérstakt í ljósi heimavalla sem þetta stóra leigufélag og það er það sem maður var að leggja hér áherslu á í tillöguflutningi. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að veita andsvar. Fleiri hafa ekki kvatt sig hljóðs undir þessum lið og verður því gengið til atkvæða.
Þá er hægt að ganga til atkvæða. Fyrir liggur fundinum til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að hverfa frá samstarfi við Heimavelli verður hún nú borið upp til atkvæða. Þeir sem eru fylgjandi tillögunni vísast gefið merki. Þeir sem á móti kunna vera. Já. Augnablik, það eru. Já. Tillagan er þá felld með 12 atkvæðum gegn 2 og það mun þýða að 9 greiða ekki atkvæði. Tekið fyrir 7. dagskrármál, kosning í öldungaráð. Forseta hefur borist tillaga en á seinasta fundi láðist að kjósa varamenn í öldungaráð Reykjavíkur og hér er lagt til að Sigríður A. Jóhannsdóttir, Ólafur K. Guðmundsson og Alexander Brím taki sæti sem varamenn í öldungaráði Reykjavíkur. Þetta er samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Er það þá samþykkt? Og þetta var þá seinasti dagskrárliður á þessum fundi og þá eina sem er eftir þá hápunktur fundarins sem er upplestur bókana. Fundargerðir liggja ekki fyrir fundinum. Já, gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Jú, gjörðu svo vel. Forseti, þakka fyrir að mér ekki við tækifæri að lesa hérna bókun fyrst. Þetta er semst við málefnið miðbæinn og Laugaveginn. Borgarfulltrúi Miðflokksins mótmælir þeirri rökleysu sem kom fram stöðu Laugavegarins og miðborgarinnar. Aðför að þessu svæði hefur staðið látlaust síðan 2011 og ekkert hefur verið hlustað á rök og andmæli rekstraraðila á svæðinu og Reykvíkinga sem þarna búa. Vísaði fram og tilbaka í skoðanakönnun til að bíða andartak til rökstuðnings þeirra stefnu að gera Laugaveginn og nágrenni hans að göngugötum allt árið. Í umræðum kom fram að meirihlutinn hefur nú þegar breytt deiliskipulagi fyrir þetta svæði svo hægt er að hrinda þessum hugmyndum í framkvæmd. Einnig var sagt frá því að borgarfulltrúar meirihlutans hafi þegar lagt fram tillögur að lagatextin í frumvarp til nýrra umferðarlaga sem eru væntanlega inn í þingi til umfjöllunar. Ljóst er að þvingunaraðgerðir eru í gangi fyrir þá sem þarna búa og stunda rekstur og það á nokkur samráðs. Ljóst er að verslun og þjónusta er ekki velkomin að þetta svæði, þá er það vitað svo ekki verður vilst, þessi vinnubrögð eru einkar ósvífin. Er þetta ekki örugglega? Heyrðu, góða nótt. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að lesa upp bókanir. Eru fleiri sem ekki að lesa upp bókanir? Já, gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Já. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Fyrst bókun við lið 1 sem ég held ég hafi nú reyndar verið að hluta til búin að lesa upp en Flokkur fólksins vill bæta hag eldri borgara, öryrkja barnafjölskyldna, tillögur sem lúta á aukinni þjónustu við börn og aðstoð við hina verst settu kalla aukin útgjöld og borgarsjóði ekki næst hagræðingu og sparnaður. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur verið með ýmsar sparnaðartillögur sem að sannarlega óvinsælar til að skrapa saman fé svo hægt sé að rökstyðja tillögur sem lúta til dæmis bættum aðstæðum fátæks fólks. Þess vegna getur Flokkur fólks ekki stutt tillögur sem minnka borgarsjóð svo sem að hverfa frá arðgreiðslum OR. Reykjavík byggði upp OR, ekki nágrann sveitarfélögin eldir að þeir sem byggðu upp fyrirtæki fá af þeim arð. Ef arðurinn er lækkar þá er í raun verið að deila arðurinn til allra jafnt líka til þeirra sem ekkert lögðu til við uppbygginguna sem á þeirra sem eru vel settir. Ef borgin útdeili fjármagn til verkefni þá er þeirra sem minnst mega sín þá kemur það öllum borgarbúum til góða. Orkuveitan er sambærileg Landsvirkjun sem greiðir eigendur sínum arð sem nýtist öllum landsmönnum. Arðgreiðslur frá OR nýtast öllum Reykvíkingum. Tekjur Orkuveitunar eru ekki einungis frá borgarbúum heldur einnig frá stórfyrirtækjum og íbúum nágrannssveitarfélaga. Að taka arðgreiðslur deila þeim út til mikilvægra verkefni þá fátækra og þeirra lagslaunið getur þannig verið kjarajöfnun.
Svo hérna við lið 2 Laugavegurinn. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur stóra efasemdir þá almennu gleði sem sagði ríkja með lokun gatna í miðbænum og þar með Laugavegsins. Staðreyndin svo að þeir eru margir sem finnst illa komið fyrir Laugaveginum og miðborginni almennt séð þegar kemur að aðgengi. Þessum hópi eru verslunareigendur, leigjendur og hreyfihamlaðir. Verslun gamalgróin eins og Brynja getur varla þrifist lengur þessar aðstæður. Hverjir eru svo þeir sem halda lífinu í Laugaveginum? Það er aðrir en ferðamenn. Flokkur fólksins hefur lagt til að gera könnun meðal íbúa úthverfa sem ekki starfa í miðbænum og þeir spurðu hversu oft þeir sæki miðbæn og þá í hvað tilgangi. Flokkur fólksins fer fram á lýðræði hér og að sérstaklega eru hugað að fólki sem ekur p-merktum bílum. Tillaga var lögð fram í borgarstjórn af borgarfulltrúa Flokks fólksins að p-merktir bílar geti lagt á göngugötum og að hámarkshraði yrði 10 km á klukkustund. Hagsmunaaðilar fallar að fögnuðu framlagningu þessara tillögu. Það segir sennilega allt hið svokallaða samráð sem meirihlutinn fullyrðir að hafi verið haft við alla hagsmunaaðila við það ákvörðun að loka Laugavegi stórum hluta miðbær fyrir akandi fólki. Og svo var hérna varðandi notendasamráðið sem var vísa frá. Það er nú fokið í flest skjól þegar meirihlutin getur ekki samþykkt tillögu Flokks fólksins að Reykjavíkurborg hafi notendasamráð öllum sínum verkefnum og ákvörðunum sem varða hag og hagsmuni einstakra hópa. Látir að því liggja að notendasamráð sé í fullri virkni enda nefnt 9 sinnum í sáttmála meirihlutans. Meirihlutinn getur ekki samþykkt sína eigin stefnu. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hélt í barnaskap sínum að þessi tillaga einhver myndi vera að fagna meirihlutanum enda mikilvægt að skerpa á svo mikilvægan hlut sem notendasamráð er. Notendasamráð sannlega í orði en staðreyndin er að það er enn sem komið ekki nema hluta til á borði. Borgarfulltrúi Flokks fólksins vill nefna nýlegar upplýsingar frá notendur þjónustu sem segja áherslu notendana oft illa fram að ganga og enn skorti á raunverulegt samráð þótt vissulega sé það stundum viðhaft á einhverju stigi máls. Hér hefði verið kjörið tækifæri fyrir meiri og minni hlutana sameinast enn frekari skuldbindingu þess efnis að Reykjavíkurborg hafi notendasamráð í öllum sínu verkefnum og ákvörðunum sem varða hagsmuna og hag hópa og almennings. Og er ég ekki komið? Ég held að. Borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið að lesa bókunir og þá hefur Líf Magnúsdóttir greinilega. Þá hefst lesturinn, þetta er Orkuveitan. Staða Orkuveitu Reykjavíkur sterk enda hefur hún rekið með ríflega 16 milljarða hagnað árið 2017. Lántaka OR eftir að planinu lauk hluta eðlilegri fjárstýringu en vart þarf að taka fram að mun meiri greitt niður á lánum en hafa verið tekin eins og fram hefur komið hjá stjórnendur fyrirtækisins. Öll skilyrði fyrir útgreiðslu arðs eru því fyrir hendi samkvæmt arðgreiðslu skilyrðum sem samþykkt voru í árslok árið 2015. Allir fulltrúar í borgarstjórn samþykktu arðgreiðslu skilyrðin ásamt öllum sveitarstjórnum þeirra sveitarfélaga sem eiga hlut í OR þó langstærsti eigandi Orkuveitunnar sé Reykjavíkurborg. Það er 1250 milljónir sem OR greiði nú til eiganda sinna, endurspeglar því fyrst og fremst sterkastöðu Orkuveitunnar sem gerir henni kleift að gera allt í senn að lækka gjaldskrár, greiða arð og lækka skuldir. Það getur enginn verið á móti þessu. Laugavegurinn. Á þeim 8 árum sem Laugavegi og nokkrum götum í Kvosinu hefur verið lokað fyrir bílaumferð hluta ársins hafa allar skoðanakannanir sýnt að mikill meirihluti borgarbúa hefur verið hlynnt þessu lokunum. Það sem meira er, ánægjan hefur farið vaxandi ár frá ári, þrátt fyrir að göngugötu tímabilin hafi stöðugt lengst. Það sýnir sig einnig að meirihluti rekstraraðila við Laugaveginn er sama sinnis. Borgarstjórn samþykkti 4. september síðastliðið nær samhljóða að fela umhverfis- og skipulagssvið að gera tillögu útfærslu Laugavegs og Bankastrætis að göngugötum allt árið kring ásamt þeim götum í Kvosinu sem komið til greina sem göngugötur. Að því er nú unnið. Göngugötur í Reykjavík eru komnar til að vera enda sína allar rannsóknir og þær séu sameiginlegir hagsmunir rekstraraðila, kaupmanna, fasteigna eigenda, íbúa, innlendra og erlendra gesta, borgarinnar að helstu verslunargötur séu fyrir gangandi vegfarendur. Þetta er eitthvað skrítið hana og þarf prófarkalestur. Þá er það 3. Tillagan gerir ráð fyrir að stofna nýtt byggingafélag
sem rekið verði af borginni. Borgin á þegar félagsbústaði sem eiga rúmlega 4% allra íbúða í Reykjavík. Við það bætast þar íbúðir sem nú rísa í samstarfi við húsnæðisfélög sem ekki eru rekin í hagnaðarskyni. Sú aðferð að byggja stóra blokki þar sem allar íbúðir eru félagslega íbúðir gengur gegn stefnu borgarinnar félagslega blandaða byggð. Einnig væri erfitt fyrir borgin að selja hluta íbúðin í samkeppni við aðra aðila og markaði. Erfitt að sjá að byggingafélag á vegum borgarinnar myndi auka heildarframleiðslugetu byggingar iðnaðarins á höfuðborgarsvæðinu sem takmarkast af lausafé og þeim sérfræðingum og starfsfólki sem slík félög geta ráðið. Þessi þættir breytast ekki með tilkomu nýs rekstrar aðila. Vegamestu rökin gæti þó verið að ekki hefur verið sýnt fram á að byggingafélag Reykjavíkurborg myndi leiða til lægra húsnæðisverðs eða meiri uppbyggingar en þær aðferðir sem notar eru nú þegar. Þá er það aukið samráð. Nú þegar stendur Reykjavíkurborg fyrir viðtöku samráði við íbúa og notendur þjónustunnar, þá má nefna nýlega menntastefnu sem skrifað verið miklu samráði við íbúa, kennara og annað fagfólk og á netinu í gegnum Betri Reykjavík og nýlegan samráðsfund breytingar og samráðsvettvangi fyrir fólk með fötlun sem var mjög vel sóttur og árangursríkur. Þar að auki í undirbúningi metnaðarfullar áætlanir enn frekar og djúpstæðara samráð á fjölmörgum sviðum. Ber þá helst að nefna stýrihóp á vegum mannréttinda og lýðræðisráðs innleiðingu samráðsferla í borgarkerfinu og eflingu hverfisráðanna sem í vinnslu stýrihóps vegna sama ráðs. Nýlega samþykkt borgarstjórn aukna áherslu á innleiðingu þjónustefnu Reykjavíkur og vinnu sem stendur yfir við að klára lýðræðisstefnu Reykjavíkurborgar. En í meirihlutasáttmálanum sem kynntur var í vor kemur skýrt fram að tilstanda klára vinnu við hana og koma henni í innleiðingu. Þetta er mjög löng setning. Eitt af meginmarkmiðum hennar er einmitt að valdefla borgarbúa með því að veita þeim aukna og beina hlutdeild í stjórn Reykjavíkurborgar samkvæmt formlegum og skýrum ferlum. Verkefnið hagkvæmt húsnæði, ungt fólk og fyrstu kaupendur kemur mikilvæga nýja lausnir og hugmyndir í húsnæðismálum og markaði. Þar tókst með frumkvæði borgarinnar að hvetja til nýsköpunar og framþróunar í uppbyggingu íbúða á Íslandi. Verkefnið var sett upp með skýrum hætti, með fyrirfram ákveðnum leikreglum þar sem allir aðilar sátu við sama borð. Tæplega 70 hugmyndir bárust og var utanaðkomandi aðili fenginn til þess að rýna tillögunar í samráði við borgina þar sem alla forsendur voru gefnar upp fyrirfram sem á stigagjöfun. Ferlið var því allan tíman skýr og gagnsær og Reykjavíkurborg getur ekki sem opinbert stjórnvald breytt reglunum eftir á. Við búum í réttaríki og þurfum að gæta jafnræðis og virða jafnræðisregluna. Kannski bæta því við. Ágætt að borgarfulltrúi kynni sig jafnræðisregluna. Erum við 5? Nei. Já, liður 5. Liður 5. Liður 5. Félagsbústaðir eru félagi í eigu borgarna sem á og rekur rúmlega 4%. Ég er búin að lesta upp, sko. Ég er búin að lesta allt upp. Félagsbústaði félagi í eigu borgarna sem á og rekur rúmlega 4% allra íbúða í Reykjavík. Þá var verið að fjölga íbúðum félagsbústaðin 700 næstu 5 árum eins og húsnæðisáætlun Reykjavíkur gerir ráð fyrir. Þá sé stað umfangsmikil uppbygging íbúða í samstarfi við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög til að tryggja örugga hagstæða langtímalegu. Óskandi væri ef nágrannar sveitarfélög Reykjavíkur myndu eiga sambærilegt hlutfall íbúða og félagsbústaðar. Ef svo væri þá væri ekki biðlistar. Já, þá er þetta upplýsið. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson, óskar eftir að lesa upp bókanir. Herðu, ég er að lesa upp 2 bókanir hérna. Það er ekkert félagsbústaður aftur. Nei, hérna. Já. Nei, hún var komin. Liður 1, Orkuveitan. Í kjölfar hrunsins reiðist Orkuveitan í aðgerðir til að rétta við reksturinn. Stærstu aðgerðirnar fólu í sér gjaldskrárhækkanir, lán frá borgarbúum og frestun nauðsynlegra innviða fjárfestinga. Ráðstafanir sem allar bitnuðu á borgarbúum. Nú þegar reksturinn hefur náð jafnvægi er rétt að lækka gjaldskráar aftur á íbúa. Í Reykjavík er upphitun húsa dýrari en á Selfossi, Akureyri og Egilsstöðum. Þetta vekur furðu. Kostnaðurinn við að kynda hús í Reykjavík er 30% hærri en á Egilsstöðum.
Í Reykjavík er raforkuverð einnig hærra. Einingaverð hjá Orku náttúrunnar er 6,43 krónur á kílóvattstund á meðan einingaverð á Orkubúi Vestfjarða er 5,9 krónur á kílóvattstund. Ef reiknuð er meðalnotkun Reykvíkinga ári fyrir 60.000 heimili í fjölbílum annars vegar og 25.000 heimilum í sérbílum hins vegar má sjá að með því að kaupa raforku af Orkubúi Vestfjarða myndu heimilin greiða samtals 420 milljón króna lægri gjald ef keypt yrði orka af ON. Það er ólíðandi að Orkuveitan taki lán til að fjármagna arðgreiðslur til borgarna samhliða því að borgin setur upp ábyrgðarsjóð til að verjast áföllum dótturfyrirtækja. Að hverfa frá arðgreiðslum og lækka gjaldskrár er pólitísk ákvörðun. Hún byggir á því sanngirnis sjónarmiði að skila rekstrar árangri Orkuveitunar aftur til borgarbúa. Hún byggir á þeirri hugmyndafræði að einu eðlilegu arðgreiðslurnar af rekstri Orkuveitunar skulu verið í formi gjaldskrálækkana til borgarbúa. Bókun við lið 6. Heimavelli leiguverð í Reykjavík hefur hækkað mikið og er orðið ansi hátt. Þessu til stuðnings má nefna að 12% dýrara er að leigja eins herbergja íbúð í Reykjavík heldur en í Oslo. Borgaryfirvöld fara nú af stað með verkefni á borð við hagkvæmt húsnæði í samstarfi við Heimavelli. Ljóst er að ekki er mjög hagkvæmt að leigja 35 fermetra stúdíóíbúð á 130.000 krónur en engu að síður er verkefnið kynnt sem hagkvæmt leiguhúsnæði. Þetta myndi þýða að fyrir 100 fermetra greiddi leigutæki Heimavöllum í verkefninu hagkvæmt húsnæði 370.000 krónur á mánuði. Yfirheiti þessa þáttarverkefnisins verður því að teljast ansi villandi. Takk. Hafa fleiri óska eftir að lesa upp bókanir? Þögn í, það stendur ekki af umræðu í salnum. Hafa fleiri óska eftir að lesa upp bókanir? Er hún tilbúin, borgarfulltrúi? Í hvaða máli? Já. Það svara sjálfstæðismönnum? Ég er að svara með meirihlutanum með stóra blokkir. Áttu eftir að sinna. Ok, augnablik þá gefa borgarfulltrúanum. Já. Það verður lagað. Ertu tilbúin, borgarfulltrúi? Gjörðu svo vel. Kom hvergi fram að hún gengi út að byggja stórar blokkir þar sem allar íbúðir eru félagslegar íbúðir. Veitum við. Ég bara ég afritaði úr bókun meirihlutans en það virðist eitthvað hafa farið í eitthvað rugl þegar ég afritaði í símanum. Ég er að vísa í stórar blokkir þar sem allar íbúðir eru félagslegar íbúðir. Einhver með þetta fyrir fram sig? Já, takk. Ok, Helga, þetta er bókun sem stendur út af, sem ég seti á því, klukkan 4:12, ég átti þetta að lesa þetta. Já, þetta er út af tillögu sósíalista byggingafélag. Húsnæðiskreppa hefur orðið í Reykjavík á vakt núverandi meirihluta. Loforð 1000 íbúða fyrir venjulegt fólk hafa ekki verið efnd. Réttir er rifið upp að núverandi borgarstjóri vildi láta borgina byggja leiguíbúðir fyrir alltaf 22 milljarða árið 2013. Lítið var úr því. Þá er ljóst að borgin er ekki treystandi fyrir því að fara út í stórfellda bygging á íbúðum, ekki síst í ljósi þess að byggingaverkefni stór og smá hafi ítrekað farið stórkostlega fram úr áætlun. Má ég nefna viðhaldsverkefni Gröndalshús og Mathöll á Hlemmi sem voru 300% fram úr áætlun. Bragginn í Nauthólsvík. Höfuðstöðvar Orkuveitunar kostuðu yfir 10 milljarða að núvirði en eru nú taldar ónýtar.
ákvað borgin að láta byggja íbúðir við Grensásveg 12 en þær hefur ekki enn skilað sér þrátt fyrir mikla þrautagöngu. Þá er ljóst að byggingaverkefni félagsbústaða hafa gengið illa eins og nýlegt verkefni við Írabakka sýnir en það fór 330 milljónum fram úr endurskoðaðri áætlun. Allt ber þetta saman brunni, borgin er ekki treystandi fyrir byggingaverkefnum eins og henni stúdnaði dag. Að þessum sökum einum er ekki hægt að styðja tillöguna. Hér má svo lesa fyrri áform sem ekki urðu að veruleika. Það er slóð. Lið 4. Þetta held ég síðasta bókun okkar sem við lesin. Það er liður 4, það eru dapurleg vinnubrögð að meirihlutin skuli ekki hafa kjark til að greiða atkvæði með þessa ágætu tillögu. Það er skrítin pólitík að tala samráð og setja orð það í meirihluta sáttmála en hafa svo ekki kjark til að samþykja í borgarstjórn að samráð verði viðhaft eins og gert er ráð fyrir í þessari tillögu. Takk. Takk fyrir. Í tillögunni kom hvergi fram að hún gengi út á að byggja stórar blokkir þar sem allar íbúðir eru félagslegar íbúðir, gengur gegn stefnu borgarinnar félagslega blandaða byggðir líkt og framkemur í bókun meirihlutans við tillögunni. Fulltrúi Sósíalistaflokksins styður að sjálfsögðu félagslega blöndun líkt og framkom í ræðu tillöguna. Bestu þakkir fyrir þetta. Þá skilist forseti að allir hafi lesið upp sína bókanir og ætlar forseti að fylgja eftir góðri hefð að lesa hér kvæði í lok fundar og hafa hávamál orðið fyrir valinu. Og hefst nú lesturinn: ósfinnur maður vakir allar nætur og hyggur að hvívetna, það var móður að morgni kemur, allt er víl sem var. Fundi er slitið. Vel á sig vikið. Já. Já, borgarstjórn, þar ég lesa allir sem mættir. Þurfum við að lesa upp átt? Já. Sko þið ákveðir það. Já. Pavel Bartasek, Ellen, Líf Magnúsdóttir, Þórdís Lóa, Sigurborg Ós, Guðrún Ögmundsdóttir, Sabíne, Hjálmar, Kristín Sofía, Skúli, Alexandra Eyþór, Hildur, Vigdís Hauks, Kolbrún Baldur, Sanna Magdalena, Björn Gíslason, Örn Þórðar, Katrín Atla, Marta Guðjónsdóttir, Egill Þór Jónsson og Valgerður Sigurðardóttir, fundarritari Helga Björk Laxdal. 1 lögð fram svohljóðandi tillaga, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins, borgarstjórn samþykkir og endar á útfærsla gjaldskrána, greinargerð fylgir tillögu. Klukkan 20:04 tekur Ellen sæti, klukkan 21:06 víkur Valgerður af fundi og Jórunn Póla. Það kemur ekki heim og saman. Það kemur ekki heim og saman að Ellen hafi bæði. Nei, ég er búin að taka út úr hausnum. Ok. Já. Ok. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna gegn 9 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks og Miðflokksins, borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands og Flokks fólksins sitja hjá, borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna leggja svohljóðandi
byrjar á stað Orkuveita Reykjavíkur og endar á lækka skuldir. Borgarfulltrúi Flokk fólksins leggur fram svohljóðandi bókun. Flokkur fólksins vill bæta hag og endar á getur þannig verið kjarajöfnun. Já, vantar þetta sé... Hvað er þetta? Það vantar hérna þetta sé frá... Þetta Helga. Hvað blaðsíður þið? Við erum með... Í kjölfar hrunsins að byrja þar, hver var með þetta? Þetta er meirihlutin eða ekki? Er þetta meirihlutin? Fyrsti liður. Mál 1. Fyrsta lið. Mál 1. Já, síðasta bókunin við mál 1 að það stendur ekki hver er að bóka. Og hefst á í kjölfar hrunsins? Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks Miðflokksins, stendur það meira á það? Já, ok. Já, það vantar bara þarna. Það stendur ekki. Er þetta Sjálfstæðisflokk? Ha? Getur það verið? Já. Bara... Segðu það bara og það breytast út aftur. En getum við skrifað bara inn í það eða hvernig er þetta? Nei, þetta verður eitthvað sem prent út aftur. Já, ég er bara núna að hún prentist út. Já, hefst á í kjölfar hrunsins og endar á í formi gjaldskrárlækkana til borgarbúa. Númer 2 fer fram umræðum Laugaveginn og stöðu miðborgarinnar. 21:50 Víkur Þórdíslóa fundi og Gunnlaugur Bragi tekur sæti. 22:50 Kristín Sofía Víkur fundi og Aron Leifi tekur sæti. Borgarfulltrúi Miðflokksins leggur fram svohljóðandi bókun. Hefst á borgarfulltrúi Miðflokksins og endar á svo ekki verði meira sagt. Borgarfulltrúi Samfylkingar Viðreisnar Pírata Vinstri grænna leggja fram svohljóðandi bókun. Hefst á þeim 8 árum og endar á séu fyrir gangandi vegfarandi. Borgarfulltrúi Flokk fólksins leggur fram svohljóðandi bókun. Borgarfulltrúi Flokk fólksins og endar á fyrir akandi fólki. Númer 3. Lögðu fram svohljóðandi tillagas borgarfulltrúa Sósíalistaflokki Íslands. Borgarstjórn samþykkir að fela og endar á íbúðarnir í óhagnaðardrifnum rekstri. Greinargerð fylgir tillögunni til hann er felld með 21 atkvæði borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata, Miðflokksins og Vinstri grænna gegn 1 atkvæði borgarfulltrúa Sósíalistaflokki Íslands. Borgarfulltrúi Flokk fólksins situr hjá við afgreiðslu málsins. Borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks leggja fram svohljóðandi bókun. Húsnæðiskreppa og endar á má enda á link. Ok, og endar á þessum link. Borgarfulltrúar Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata, Vinstri grænna leggja fram svohljóðandi bókun til hann gerir ráð fyrir og endar á notaðar eru nú þegar. Borgarfulltrúi Sósíalistaflokks Íslands leggur fram svohljóðandi bókun. Í tillögunni kom hvergi fram að hún gengur út á að byggja stóra blokkir. Já, þetta er þarna sem kom í lokin. Já, líkt og kom fram í ræðu tillöguna. Lið númer 4. Lögðu fram svohljóðandi tillaga borgarfulltrúa Flokk fólksins lagt til að Reykjavíkurborg hafi notendasamráð og endar á framkvæmd þjónustu við fatlað fólk. Greinargerð fylgir tillögunni vísar frá með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata, Vinstri grænna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks Íslands, Miðflokks og Flokk fólksins. Borgarfulltrúar Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata, Vinstri grænna leggja fram svohljóðandi bókun.